Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Maumoananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. E fitu i Sini, Ausetalia. Malo lava ia i latou faatoa mafuta mai po o Harvey Hay, aemaise foi ia Feagai Malii Valelei Muliaga Suafoa, ia aemaise le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, faafetai i le Atua. Ia te oe tina, ia lea foi ua vaai atu i lenei taeao ua e sagisagi mai, faafeiloai mai, ia faafetai tele. Toa Mataio aemaise foi Kele Auvaa, Auvele Ausage. Ia e sao lelei lava ia faitioga a Toa Mataio faapea foi ia fai mai Toa, a ave sata paso i Samoa, e maua ifo ua le tuatusi ua ave i ai ua na o le pusa a ua leai se mea i totonu. E ala, ia e faapea mai ia Harvey Hay, Laki, pe a oo lea kini pusa uma uma ai le mea o lo o totogu toe ai le kini pusa. O le mea la lea e leaga ai le mamao i Savaii. Toe mamao foi i tua le mea e nofo ai le toalua lea o Harvey Hay ma Toa Mataio. A o le mea la lena e outou faamomoli pe a ave kini pusa. Ia, ae malo lava le mafuta mai i si o tatou au aiga i lenei taeao. Ia, o le lona lua o le faafetai, faafetai ma momoli le faamalo i le i le i si vaega lea i Amerika Samoa, le Afioga i le Taitaifono faapea foi ia le latou foi laulauafono ma le maualuga o le mafutaga toagaogao a Amerika Samoa. Ia, o lea o le vaiaso lenei e faatino ai foi ia le latou faamoemoe i le hall lena Sui Ula ea po o le a ea le igoa o le hall lea se i uma toe faasao mai e e faasao mai e Vaiolealofa. Ia, i le aso 5 la ma le aso 6, o lona uiga o le weekend, fai ai o latou aso na e lua e fesootai ai foi ma le HRPP uma lava. Pe e te lagolago pe e te le lagolago, a e fai o oe o le HRPP, ia e manaomia le tou mafutaga ma si vaega sia, ia aua le faaleleia foi, fai ou mea, faaleleia o le tatou mafutaga, tatou agai i luma o le HRPP. Ia e faapena foi ia le momoli le faamalo ma le faafetai i le mafutaga malosi i Aukilani ma Niu Sila i le Afioga i le Taitaifono, faapea foi le tou Laulau-a-Fono ma le maualuga o le mafutaga a Aukilani Niu Sila Ia o lea sa maua mai le faamatalaga i talanoa ai Toleafoa ma le Taitaifono, ia faapea ua uma ona totogi le le faleaiga lea, le best faleaiga lava lea, best hotel lea e fai ai le faamoemoe a Aukilani i le po lea, le aso lea, le aso 26. Lea la ua uma ona tapenaina, ua uma lelei ona totogi le 100 100+ afe o le faleaiga lea, ia, mataulia foi o le 100+ afe na, ia o le mea lena mo oe lava ia ma au. Ke sao ai le isi toeaina e ke entertain ai i lena po i lau i le tolu aiga, tolu aiga e amata mai lava i le entree seia oo lava ina matua le toe le toe i ai se avanoa i lou lou laualo ua matua faatumulia. Ia o lau lava lena taumafataga ma e fiafia ai i lena po, lena ua uma ona totogi uma e le e le Afioga i le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono ma le maualuga o le mafutaga Aukilani, ia tatou na o le susu atu lava ma ma ou laei aulelei mo lea afiafi, tatou fiafia ai ma tatou faafetaia ai le Atua ona o se feiloaiga matagofie tatou te manaomia ai i lea po. Ia, o le faamatalaga foi, ia o le best hotel lava lea i Aukilani i Niu Sila. E tele lava ina fai ai mafutaga a le Malo o Niu Sila. Ia, lea o le a o atu ai le tamai Malo lava o Samoa, ia, e filofilo atu ai i totonu o lea foi hotel. Momoli atu ai la le faamalo i tapenaga a ia foi group e toalua mai Amerika Samoa, ia, mai, mai Niu Sila, Aukilani Niu Sila ma Niu Sila atoa. Malo le faamaopoopo, faamanuia le Atua ia te outou uma. Matou ia na o, na o sina fesoasoani, ae pei o outou lea e pau i ai le mamafa o le tatou faamoemoe. Tele foi o lima e mama ai i avega, ia ae faafetai le faamaopoopo, malo foi le mafutaga i Ueligitone, ia aemaise foi le mafutaga i Kalaisitete, faafetai i tou lagolago ifo i Aukilani, ia mo lea faamoemoe. Ia ae big faamalo mo le mafutaga i Ausetalia nei mai Melepone seia pai mai i luga i nei Sini ma ma Brisbane ma luga atu i Western Australia. Ia faafetai ia te outou, tou faamaopoopo mai foi, ia lea foi ua tapena, ua uma atu ia tatou ticket, ia lea ua tapena le tatou faigamalaga. Ia tau ia ina ia tatou maua se faigamalaga fiafia ma le manuia pe a pule alofa le Atua tatou te aulia. Talu ai la lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa aua le tatou malu taeao. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Faauluuluga o le aiga malosi se i vaai ane foi lau fetalaiga i le laulu o le taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie le maleifua mai o tama ma tina matutua. E mua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga, aemaise foi le loaloa o uso ma tufaafine ia Keriso. Malo lava le soifua, malo foi le lagi e mama, malo le soifua Ainuu. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa o le Atua i lenei taeao Toleafoa. Ia, e te tau mai nei ua uma ona faatulima i le mamalu o le atunuu, faafeiloai foi maleifua mai tupu ma ee, aemaise lava le aosinasina o si o tatou atunuu. Ia ua uma foi ona ou faamalo i le tatalo, na ou ata ma faamatala le faamanuiaga a le Afioga ia Taitai Sili, faamalolosi leaga o taua lea ua kui. Te iloa ai nu. Ia ae manuia le malu taeao Toleafoa. Ia leaga lea ua e taua le upu tui. Na mo mea fafagua foi le mo faga pomu malolosi foi lea faaaoga le upu lena le tui. Ma lo foi mea foi pe a papa ma mo fafagua foi lea lea e faga fafagua foi lea fai pe a sisi le fua o le Malo o Samoa. A le pa mai tua foi lea. Ia o le uiga o le upu tui. Au kui whangaia. E le sika mai kui le kui ai le Maota Samoa viiga le Atua. Le isi mea foi lea ua maua foi se manatu foi ia aua o mea nei e maua ai lagona, a, faatupuina ai foi le malosi. O o le uiga a faapea o le upu lena o ku'i, a, lona uiga e tau mai ai, a, o lo o faapena ona luiina le tatou, Ioe. Luiina le tatou faatuatua, luiina le tatou savaliga, o lo o luiina tatou, lona uiga la e kui lava tatou. O le a le uiga o le upu lui, pe kui mai tatou, lona uiga, tele mo mea o finagalo luitau o lo o aumaia i lenei mea o finauga. Ia tatou vaavaai la i finale i le au faasalau a le FSA, ua faitio le Palemia i le le kuia atu o latou. Ua faitio le Palemia i le le tuiaga lelei latou e le papa mea ia. Ia ae vaai la i le Afioga i le Taitai Sili, o lo o faamanatu mai ia te i tatou, aemaise lava lau Susuga i nuu ma le auauna vaivai, o lo o faapena ona vaavaai pea latou i le tuiga mai, a, e faapena, ia ae manaia lava le, e lua tui, a, o le tui i le itu lelei, a, ma le tui o le faaosofiaga o le Agaga o le Atua ia malolosi, a, o le uiga la e tui mai tatou ia malolosi, a, a o le vaega la, a, e tui mai ma salalau tasi aua o lea tatou te avatua le agaga lea e pei ona tatou talanoa ai Ainuu. Ia e pei o le faauigaga lena o le mea lea e te tau fai mai ua maua ai foi se manatu e le i fai le tatou malu faaleagaga. Malo, ia, momoli atu foi le faamalo ia Pati Augustino, lea o lo o mafuta mai Safa'i i Savaii. Ia, malo, ia, o tafaoga lava o le O le Eseta, ia manuia le aumau ai Samoa i lenei vaitau. A Pati Augustino, sa tusi mai foi Pati, ia ae ua, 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 i le Aso Sa, ia ua fai lava si pisi o le Aso Sa ua le faaleoina ai se faamanuiaga mo, mo Pati Augustino. Ia faamanuia le Atua i le aumau ai Samoa, puipui mai mai ma'i ia ma se i aua ne i o i le la. Aua i mea na e maua ai le gasegase, ia o le faala, aua foi e ese foi le tau a Samoa ma lona la, ua ese foi le mea e tatou nonofo ai tatou ia. Ia malo lava ia Andra Lee lea Lii le mafuta mai faapea foi Tauti, Muliagatele, Sina Sua, Pio Timu, ia aemaise foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa, Tapuai Kuka, faapea foi ia Lina Peseta Wisa, ia faafetai le mafuta mai ia te outou lea fatuā o Sonia Tuilagi, ia faapea foi ia Reupena, faafetai tele, ma Telesia, ia viia le Atua mo outou uma, ma Mere, ia faafetai, ae Moana Ekeloma, ia faafetai ia te oe le tina matua Moana, mafuta mai foi i Alaska, ae Toleafoa, ia manuia lava le malu taeao. Faafetai lava Inu mo le avanoa tuuina mai foi e faatino ai foi se tasi foi o vaega e sili ona taua i le tatou mafutaga i taeao taitasi. Ia aua foi se upu ma le Afioga Paia le Atua, ia e taumatauina ai foi le tatou savaliga aemaise foi lenei vaiaso. Lea foi faatoa maea atu foi le faamanatuina o le toe tu o le tatou Alii Faaola, ia faapena ona faatupulaina ai pea Lona viiga a o tatou mafuta i le olaga nei. Ia o le aso la nei, o le aso lua, le aso lua o le masina e fa, 2024, lea ua tatou savalivali atu i le masina o Aperila, ia ua latalata mai foi le faaogatotonu o lenei tausaga, ia o i lava o lo o faaalia ai le alofa ma le agalelei a le Atua ia i tatou, maua lenei mafutaga fiafia. E ese lata fiafia e mafaufau faapena i tele o taimi, e ta te mafaufau ai pea ma maua le ola ma le malosi. Ia, o le tatou malu faaleagaga la lenei taeao, ae le i faitua le tatou malu faaleagaga, e mua pea ona ou toe faafeiloai atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso, i le soifua maua ma le lagimaina ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la mo lenei taeao, maua mai lea i le Isaia e 38, faitauina mai le fuaiupu muamua fagata mai i le fuaiupu e 3. Faamolemole Ainuu. Fuaiupu muamua. Ia, amata le faitauina mai le Isaia 38, faitauina mai le fuaiupu muamua, 2 ma le 3, faamolemole. O ona pō ia na maʻi ai Esekia, ua talioti, ona sau ai lea ia te ia o le perofeta o Isaia le atalii o Amota, ua fai mai ia te ia, O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, Sauni ia sau mavaega i lou aiga, auā o le a e maliu, e te lē, e te lē, e te lē soifua. Ona liliu atu ai lea, o Esekia ona fofoga i le pa o le fale, ua tatalo atu o ia i le Alii, ua faapea atu, Le Alii e, ou te aioi atu, ia e manatu mai i lou savali i ou luma ma le faamaoni ma le loto atoa, ua ou faia foi mea ua e finagalo i ai. Ona tagi lotulotu ai lea o Esekia. Faamolemole Nuusi e toe faitau mai le fuaiupu muamua fai ma tatou autu. O ona pō ia na maʻi ai Esekia, ua talioti, ona sau ai lea ia te ia o le perofeta o Isaia le atalii o Amota, ua faapea mai ia te ia, O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, Sauni ia sau mavaega i lou aiga, auā o le a e maliu, e te lē, e te lē soifua. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana upu i lenei taeao. O le upu lea a le Alii mo i tatou. O le tala lena mai le Afioga Paia a le Atua e faatatau mo se tapenaga mo le oti. A oo loa na maua ni mafaufauga faapenei pe a faasoa foi, ia pei e le, e le logo lelei ia i tatou. Pei tatou te mumusu e mafaufau ai. Pei la o le perofeta lea ia Esekia, pei o le tala foi lea ia Isaia, na avatu le poloaiga a le Alii ia Esekia. O i, pe a faapea atu se isi ia te oe, e aemaise foi totonu o le falemai, pe faapea atu le fomai ia te oe, ia, tapena loa, masalo pe toe 2 aso lea e te ola ai, pe 3 foi nai aso lea o le a e ola ai ona e oti laia lea. Matua leai lava ma se isi o tatou e fia inkalesi pe fia faalogo ia tulaga faapena pe a oo mai ni poloaiga faapena. A lea la ua oo mai ia Esekia le tala lea, ua aumai e le perofeta, tapena, tapena au mavaega, o le a e oti. Ia, pei e malie i se isi itu foi nale, ae mafaufau loloto ai lava, matua leai lava ma sou inkalesi i ai. Pei e te le manatu i ai e, ma e leai se isi o tatou e fia oti. E fia feola uma i tatou. O mafaufauga ia e tatou te aafia ai pe a uma se maliu o se isi, se falelausiga, po o le a se mea foi lale, pei o maliu foi si ou tuaa, si ou tamā, po o si ou tinā, po o nai matua, e maua ai lagona faapena, tapenaga. Pei la o le poloaiga lea ua aumai ia Esekia, le tapenaga, fai sau mavaega, o le a e oti. Tuu mai lea ia tatou nai matua, aemaise lava nai matua e maua le tamaoaiga, fai pisinisi, maua mea, leai se mea e popole ai. A lea la ua tuumalo po ua maliu, ia, ae leai se mavaega na faia. A lea na poloaiga mai lava e le Atua ia Esekia, fai sau mavaega, o le a e oti. Ae lea ua uma atu nai matua, ia ae leai se tapenaga faapena mo tatou. A la e i ai le tamaoaiga. La e i ai uma mea uma e faafaigofie ai le soifuaga. Ua aumai lenei mafaufauga ia i tatou i lenei taeao ma le Afioga Paia a le Atua, tatou te tapena ai mo le oti. O lea foi faatoa uma atu foi le faamanatuina o le maliu ma le toe tu mai o Iesu Keriso. O lo o tau mai foi lena ia i tatou le tapenaga foi na tapena ai foi Iesu Keriso. Ia pei o le poloaiga lea na ave e Esekia, fai sau mavaega. Na mavae foi Iesu ia i tatou. Ia outou fealofani. Mavae foi Iesu ia i tatou o le a tuu atu le Agaga Paia, fai ma outou fesoasoani. O mavaega ia lea tatou te talanoa ai, ae a la tatou? Tatou faatepa tatou i le mavaega na fai e Iesu i le feagaiga fou, ia ma le mavaega lea na poloaiga ai e le Atua lana perofeta tau atu ia Esekia. Fai sau mavaega, o le a e oti. Oka se manaia o le Atua la e fetalai mai ai ia Esekia e ala mai lana perofeta. Ae ai tatou? Ua fai ni tatou tapenaga, aua e leai se isi o tatou e ola pea, tatou uma lava e feoti. Tulou o le upu e to ia Toleafoa. E oo ifo i lou mafaufau, o le a e tago loa e faatulaga, faatulaga mea totino nai ou matua, mea ia ua tatou sapi ai, o le a faatulaga ia aua ne i toe oo ai nai fanau. Ni faanoanoaga ia matua lelei na tapena lelei mea na e ua i le mafaufau. Aemaise lava tatou, tatou ia malolosi. Ia aua ne i oo tatou fanau i taimi faigata. Pei o mea ia lea ua i ai tatou ua maliliu tatou matua e leai ni latou mavaega. A o le faalavelave, tatou te le iloa pe faapefea ona faatulaga. Ona aumai ai lea o le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, e fesoasoani ia i tatou pe faafea ona faatulaga ma faatino le poloaiga a le Atua lea na fai ia Esekia, Fai sau mavaega o le a e oti. Sa fesili se tasi o tama talavou i si ona toalua, talavou lava le ugaalii. Faapea lea o tala a lenei tama talavou, E faapefea, fai lana toalua, e faapefea pe a ou oti faafuasei? Le tala lena na tama na fai i si ona toalua, e talavou uma lava le ugaalii. O le a lau mea o le a fai e le taumateina? O le fesili foi lena o lo o fesili ai le tele o tatou, tama laiti ia tinā, ia po o tinā foi e fesili ia tama. Faapena lava le soifuaga tatou i ai. Pau lava le mea ia mautinoa, e le o fesili le tama talavou i lona toalua pe faapefea ona taulimaina le soifuaga nei pe a maliu. Na o le pau lava le fesili lea e atu, faafefea pe a ou oti faafuasei? Le a lou mea o le a fai? Ae le o talanoa foi nale pe faafefea ona taulimaina e le tinā pe a maliu na ia, pe a maliu le tamā. Lona uiga, o ai e te valaau ai mo se fesoasoani, aemaise foi o ta mea totino. Ia, a o a foi mea e ao ona e faia ma mea faapena. Ae lau fesili sao lava le tama ia i lona manatu, ae tele mea la i tua e tatau ona tapena ai tinā. E faapena foi tinā. A fesili foi e oti faafuasei tinā, tele foi le mea la i tua e tatau ona tapena ai tama. Atonu e le logo lelei i le tinā po o le tama ia ituaiga faataitaiga faapea. Ioe, atonu e e fesili atu i lou toalua, ia, te iloa lava e, ia, e loga e pei e, pei e talie foi nale, ia, ae pei e la e taatia ai se feau taua lava. Lea ua faamanatu mai e tatou i lenei taeao, lou tapenaga o le a e oti, ia, po o le poloaiga na aumai e le Atua i Lana auauna, fai au mavaega o le a e oti. E maua ai foi le e matala ai lou mafaufau, e mapuna mai ai se mea lelei tatou te tapena ai. E fesootai ai mafaufauga lelei, o le a le mea e tatau ona fai? E faapena ona e talanoa atu i lou aiga, mea ia e te tapena ai. Ae faatoa tupu le mea lena pe a faapea pe a ma le 30 tausaga talu na Maliliu tatou matua, faatoa tupu lea i tatou, faapena foi tatou, faatoa tupu mai lea ni vesiga faapenei ma ni le mautonu faapenei, ona e mafua mai e le i fai se tatou mavaega po o se tatou tapenaga. E mafai e matua ona puipuia le loto tiga mo a latou aiga e ala i le fuafua mamao ma le tausia lelei o pisinisi o lenei olaga. Ae o le mea e sili ona taua, o lo o taua i le Tusi Paia fuafuaga i le olaga nei ma le olaga a sau. Le fuafua tatou, ae aumai manino lava i le Tusi Paia ia i tatou, fuafuaga o le olaga nei ma le fuafuaga o le olaga la e mulimuli mai. Lea na tatou faalogologo ai na tuuina atu le perofeta o le faigaga tuai, se savali faigata mai le Atua i le tupu o Esekia. Fai lava sina faigata o le poloaiga lea lea na sau ai le perofeta Iosaia e tau atu le tupu o Esekia, Ia e teuteu lou aiga, ma fai o mavaega, auā o le a e oti. O lena e poloaiga manino ua amata ai ona tu mai le mafaufau o tatou i lenei taimi, lau tapenaga. Ua maoti mai lava le vala lea e sili ona taua i le olaga, lau tapenaga ma ou mavaega. Sauniuni mo le olaga pe a mavae le oti. O le mea lena o lo o tau mai ai tatou i lenei taeao. Tatou tapena mo le olaga pe a mavae le oti e faavavau. O mea na e lua, o le a oti le tagata uma le aso, ae i ai le ola e faavavau. E fai lava sina faigata ona manino ia i tatou, ae a tatou mafaufau loloto ai, o lo o tau mai ai tatou le tatou tapenaga e tuu atu i nai o tatou aiga. E i ai faifeau, ou te masalo foi, ou te matauina pea i le tele o taimi, o ana mavaega sa fai i si ona toalua ma si ana fanau, toe foi i le Atua. Faapena foi se tasi foi o faifeau, na ou matamata ai foi i lona molimau, o le tala foi lena sa fai i si ona toalua ma si ana fanau. Foi i le Atua. Lona uiga, o le tapenaga o le oti i le olaga nei, a lea ua tatou o atu i le isi olaga. I le fegaiga tuai lena na aumai ai le poloaiga lea ua tatou talanoa ai. Na aumai le poloaiga a le Atua e ala mai lana perofeta o Isaia i le tupu o Hesekia. Ae a le feagaiga fou? O Iesu Keriso, o Ia o le Matai moni. O Ia lea na te uunaina tagata e sauni mo le oti. O lea e mautinoa lava e oo mai le oti. Aua ne i faapea tatou e leai se isi o tatou e ola pea. E i ai le taimi e oo mai le oti, ae taua lou tapenaga. Aua e te popole, ua fetalai mai le Alii e uiga i le oti o le tino, a ia e popole lava i le oti o le agaga e faavavau. Taua, taua le tatou mafaufau pea i tulaga nei, aua ne i o tatou fefefe i le oti. Ae ao ona fai ni ou mavaega i si ou aiga, aua le manuia o lo o faatalitali mai. Ioe, o manuia o le olaga nei e pala, a o le manuia o le olaga talī, lo mai ai le feau mo tatou, o lena e fai ai tatou mavaega. Nai o tatou aiga, nai a tatou fanau, tele lava o taimi tatou te faalogo tautua, tautuana le lotu. Tala foi e masani tatou faalogo ai, e o atu loa nai fanau e o i aoaoga, pe o atu i fafo e faigaluega i galuega faavaitaimi, o upu lava na a nai matua. Tautuana le, le lotu, vaai se lotu te lotu ai. O, foi i le Alii, o i le Alii. Ia le faamanatu mai lena o le feagaiga tuai, ma le tupu Hesekia, aemaise foi le poloaiga a le Atua na avatu ia Isaia e logo atu le tupu, fai ni au mavaega o le a e oti. Mai le faigaga fou, faamanatu mai Iesu Keriso ia i tatou le olaga atalii pe a mavae le oti nei. Ia, na ia te oe le faaututaga loto, ia ma le tofamamao faatamalii, te mafaufau ifo oe, fai ni au mavaega, aua e le iloa le taimi e oo mai ai le oti. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Faapena ona faatino ai foi lenei vaega aua foi tama ma tina le latou foi tapenaga i le malaga sa, aemaise lava i tatou uso ma tuafafine, maua mai le tatou malo faaleagaga i lenei taeao. Faamanuia lava le Atua mo lenei aso. Faafetai lava. Malo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao. Ia, manaia foi le malu taeao, tapenapenaga o le tagata, ia, pe a oo ina oo mai foi lona ia aso mulimuli i lenei lalolagi. Ia, ua ou manatua ai la Toleafoa tapenaga a le isi toeaina ma le isi loomatua. A oo loa la ina ika le toeaina po o le loomatua i se isi ona alo foi lea pei e le o sagatonu mai lona olaga, fai mai loa lea o le toeaina po o le loomatua, Fai la i le alii lea ua sa ia ona tu mai pe a ou oti. Ia pau lava la lena o le tapenaga a lena toeaina. E le se tapenaga anu, e le i oo i le taimi e faamatala ai le fetuu, o lea e faamatala le tapenaga i tama ma tina, ioe, mo le tapenaga i le malaga sa. A o le fetuu le tauga o le mea. Ia faamanuia le Atua i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Maua pea lou malosi aua foi le faataunuuina o lea polokalame. Fai mai le isi vaega, feiloai le oti. E sao lelei lava Moana, e sao foi lau tala lea na fai atu. Ia ona pau foi lava o tapenapenaga a isi foi tagata. Ituaiga tapena la ia, o la e tapena ma le ita. O le tina matua ia Moana e te loma mai o i Alaska. Fai la ia Moana, a, o le poloaiga le mea. O lea tatou te talanoa, a, mataulia foi a, i Mulinuu, a, a tusi atu le lesitala ia te oe, a, pei la e tau feoloolo, a, e mafai lava ona e keke'e mai aua o le lesitala, a, ae a tusi atu loa le Peresetene, e tau loa le poloaiga, a, lona uiga, lau mai le poloaiga. Moana. A ua poloai mai ia le, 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 le agaga o le Atua i tatou e ala i le Afioga Paia e fai loa tatou mavaega. A, ia lona uiga a feiloai le oti, a, lona uiga tutusa lava ma le tagata foi lale, lena e saunoa ai Lu, a, tusa loa fetuu, a. E kei tutusa ma le tala foi lale a Niu. E faapea mai, vaai oe ke ua ke i kapu le ua tu atu. A. Malo Moana, faamanuia le Atua ia te oe tinā mo lenei aso. Faafetai mo le faasoa. Ia, a o faatalia foi se fesootai mai a le ataatanoa a le Tesa, Toleafoa, na ou matamata i le aso ananafi. Ua toe tuu ae foi i luga e nisi foi ia le ia le i le kilipi lea na faaali mai ai foi le fetagisi o tuafafine o Samuelu i le i le faamasinoga. A. Ia ua faapea mai le isi, O le faamasino le la e aulotu faatasi ma ma, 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 ma limogi. Ia, ae o le mea la e fai ai lau tala Toleafoa, ou te alofa i si fai matou faipule ia Fepuleai. Ua ou alofa lava ia Fepuleai Toleafoa. Ia, ua uma foi le mea lea o le o uma o le au, o le vaega ia a le, a le FAST foi ia e lagolago faamasinoga o tagata, a. Pei o faamasinoga ia sa fai i le i le taimi foi o faiga palota e o uma e lagolago ia, ia aua foi la e naunau, la e mananao e ia itumalo, fao le Malo, a, o uma e lagolago ia palota, ia na faamasinoga. Ia, a o le aso lea, toe tuu ifo nei i luga le, le, le kilipi lea, ua ou alofa ia i si a matou faipule, sa E le faapea foi lea ou te ita foi lea i le faipule ona e leai. Mafua foi na ita ia ona fai au tala, ou te le manao e tuumamaina foi si o matou ia itumalo Salega muamua Toleafoa. Salega muamua, pei lava ona ou fai atu o au o lou grandma o le Salega, Salega muamua mai i i Samata. Ia, e tumu ai i ina le matou au aiga i Samata, le au Togagae. O le mea la lea e ala ai ona ou itaita, ou te le manao foi e fai mai foi ni tala a nisi i le matou itumalo. Ia, ae o le aso ananafi, ia ua ou lagonaina lava le faanoanoa ma ou alofa i si matou sui usufono i lana tutu mai i le aso ananafi ua toe vifo nei i luga le kilipi ma faapea mai lana tala, O lo o soifua le Atua, a. La e lava e sao lelei lava ana ia faamatalaga i lona loto. La e aumai i totonu o lona loto lona faamatalaga, aua foi e le i, e le o ia na, na, na ia fuafuaina le galuega lea, a. Pau lava le mea ua lavea ai fua ia, o le alu fua e faatino le galuega lea. Alu fua e faatino le galuega lea na fuafua e le isi tagata, a. Pei la o le tulaga lea o lea ua i ai. Ia, ma lana tutu toatasi mai Toleafoa. Ia, e faafetai foi lava mo le tulaga pei ua e faamatalaina. Ia, o ia mea uma lava mo mea o tapenaga pena le ainuu. Lea foi ua mafaufau le susuga ia Fepuleai ia i lona foi tapenaga o le a tau i luma o le Faamasinoga. Malie la. Lea foi la na e na mamulu mai a upu ia, ua isi taimi e faagagana ai oe i le agaga o le Alii. Malie la. O upu lava ia o lo o tau ai le suafa o le Atua. Ia, pei la e tau mai ai pei o Fepuleai foi fai ni ona tofi i le Ekalesia, a. Ioe. O le tagata e gagana mai o la e malamalama lelei ia tulaga foi i le faatofalaiga o le Afioga Paia a le Atua, ia la e mamulu mai upu na i totonu po o lo o ui mai upu na. A o lea tatou te faalogologo atu, e fai lava sina matuia o le mea lea e whina le masalomia ai, ma lea e aafia ai latou, ia lea faatoa maua se tali mai le Faamasinoga i le aso 20 o Me. Ae talu ai le agaga lea ua aumai o lou alofa i le, a, i le, le Afioga i le, le alii faipule o le tou itumalo, ia o mea ia ainuu, mea ia e tau o Mister Lilo, a, e te le iloaina, a, aua e, i le tatou vaavaai pei ona e saunoa, e na maea loa le faamasinoga foi lea o, o palota laiti ia na fai, a, e ona mai foi lea o Laauli ma le latou vaega, pepese i fafo, a. Ioe. E pepese i fafo foi le, pei se mea foi lea ua uma ona polokalame lelei, a. Ia lea ua tatou iloa lelei lava le mea na tupu, aua o faamasinoga nei, e leai ni apili e toe faia. A, a sese mai lava le iuga o le faamasinoga, e tatou te o sese ai lava. A, lea lava tatou vaavaai ai i le mafatia o le atunuu, a, i le mea ua tulai mai, ona o lea ua talanoa mautinoa lava le susuga ia Laauli, a, matou te le tapenaina se mea faiaina. Ia lea lava tatou vaavaai i le faatinoina o upu a Laauli, latou te le tapenaina, na na maea le faamasinoga ua leva ona o atu i fafo e usu le pese. Usu le pese, aisea? O mea ua uma ona tapena. La e gagana mai lava na ia ia i mea ua uma ona tapena. Samoa, matou te le tapenaina ni mea faiaina. Lea la ua sau nei, e uma mai le faamasinoga, usu le pese i fafo, malo le latou sui mo mea o palota laiti. Uma ona omai usu le latou pese i fafo, malo, pe faafitu, faavalu, o fai lava le latou sauniga lea, o le usu o pese. Aisea? La e fai mai o mea latou te le tapenaina mea faiaina. Lona uiga, o tapenaga uma ia na fai e le vaega lea, lea ua toe tau tatala mai lava latou. Le a la le mea lea ua tupu i le Faamasinoga Fepuleai? Ua i ai se tapenaga ua fai ai? Leai se tapenaga. Aisea? A lea ua aumai faamasino palagi e fai mo mea o iuga o faamasinoga. Lea la ua vaavaai le vaega, e le toe fai mai e pepese i fafo aua e le manumalo. Le ala lena lea e tali atu ai lau fesili, o le mea lena ua le toe vaai i se isi laufasa, ua aumai e toe, a, ia ona toe aumai lava lea o nai toeaiina ma ekalesia e ono le sui, toe tatalo mo le latou sui. A o fea i ai ia, a, fea i ai le vaega lea e atu e... Lea na pepese i fafo. Lea na pepese i fafo. A, aua foi ua le sao le latou tapenaga lea na fai. A, ua tapena tapena, ia ua oo mai le taimi ua oo mai le iuga o le tapenaga lena, ia la ua le mafai ona fai. A, so se taimi lava lea e te vaai i faamasinoga i le vaega lea, a, ia kiko mai le Fofoga Fetalai ia le latou faamasinoga ma le Afioga i le Taitai Ua leai se pese i fafo. Ua leai se pese. A, a o le mea foi, pe faiaina, pe manumalo, e sii lava le viiga i le Atua. A o le a le mea la ua i ai? A, ia ua uma nei faamasinoga. Faafetai! Ia lea ua toe faafetai lava latou ia i le faatuatua ia latou lava latou, a. Pei la o le tali atu lena o lou, o lou, lou, lou lagona lea ua faasoa mai, a. Pe aisea la ua leai ai le vaega lena? Aisea? Leaga e mulimulitai lava i mea na latou folafola i le atunuu. A. O lea la ua latou folafola latou te le tapenaina ni mea faiaina. La la le mea ua le omai e usu le pese. A. Ua, o lou ua lou faiaina, la na mafua ona fai, ua le toe sao latou mea ia. Aua o mea tonu lava ia o safa ai tatou, ona o le tapenaga a le vaega lea, sau ai ma le faamasinoga, e tutusa lelei lava, e tusa ma folafolaga a Laauli na fai ae le i aumaia faaiuga o faamasinoga, a, e tutusa lelei lava. O le tapenaga la na a le vaega lea, lea la ua tatou vaai atu, ua poloka, a, ua le iloa po o le a le isi mea o le a fai. A na faapea lava tuu a le mea sao, ni tapenaga sao, faapenei pe malo pe faiga mai e pepese, a, e, o le, o le, o le faaiuga o le faaiuga o le faamasinoga o le amiotonu a le Atua. Lea la ua tatou vaai nei, na o le feai lava le mea la ua i ai, a. Lona uiga e tatau lava ona e taumamao ai nuu a o ni plan, a, taumamao, o matua feai lava o le tiapolo o le taimi lenei. Aemaise lava lou faasagasega mai gifo o le Tulafono. La ua toe faasaga i ai gifo, a. E leai, o lea ua li ai gifo faapea. E tele mea e li koe lamulamu. Mai loa fai mai mea o pulu faiga le luga o le manuao, a. A faapea loa la manao e attack le pito lea, liliu faapea, a. A o le mea lea i ai, ua li, a. Ua li ai nifo, ai ma le maai lea, a. E te tofo i ai mau tapenaga pepelo na te sau ma oe. Ia le tulaga lena e tali atu ai. A o lou alofa la i le afioga foi i le le foi le alii faipule ia ia Fepuleai. Ia, e tatou te talanoa lava i uiga o mea nei, ona o le tatou talanoa lava i le finauina o le amiotonu. Ae e vaai lava, na solo le tiapolo ae tuu le tagata. I tonu lava le faaaoga ai e le Atua ia i tatou, aua te te ita i le uso o le tagata. Aisea? Ua i ai le taimi e solo ai le tiapolo, i la lau tala e fai, a, lea la ua tatou vaai atu i le suiga e Fepuleai, a, ua tele ia fesili, a, tele fesili i lona mafaufau, ae leai ni tali, a. Tasi lava le mea e maua ai le tali e Fepuleai, na o le Atua, a. Lea la ua gagana mai ia te ia ia, a, tuu i luma o le Atua, ma faamanuia mai foi i le Tamaitai Palemia, ma faamanuia mai le Faigamalo. Lona uiga, o le mea o le mea lea i totonu o le mafaufau Fepuleai, a. Ae afai ae manumalo le agaga o le Atua ia Fepuleai, a, faigofie le mataupu, a. O le a mea la amo e fua e ia, e le o ia na faua le, a, o ia na alu e faatino, a. E le o ia na faua, a, o ia na faatino, a. E tasi o le tagata mastermind mea lea po o le itua atoa ai le atoaga o mea nei, a. Tasi lava le tagata lea e faatali ai le atunuu, a. I le mea lea i le taimi nei, la e tele lava le avanoa i le Susuga ia Fepuleai e faatino ai le amiotonu a le Atua. E le se amiotonu o le FAST po o se amiotonu o se isi lava vaega, o le amiotonu o le Atua. A, na le pau foi lena o le amiotonu o le Atua o lo o faatali mai ia te oe le ola e faavavau ma le afi e faavavau. A, lona uiga, o lo o ia te oe lava ia lou saogalemu, o le ia te oe foi lava le tulaga lelei mo oe, aemaise foi tapenaga mo oe ma si au fanau. A, afai la e fai lou filifiliga ae sese, ua mautinoa lava e si au fanau ma lou toalua le mea lea e agai ai pe a uma le ola e faavavau, a, pe a uma le oti e faavavau. Pei la o le tali atu lena i nuu e tusa ai foi, ia ae e maua pea oe le, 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 aua e te mafaufau tele i lou tuagage e Fepuleai, mafaufau i le amiotonu o le Atua. Ioe, ae manao e sao e Fepuleai, a, manaia lava le avatu pea i ai le tuualalo i ai, a, ae a manao la e oti faavavau, o le toe fai se tala. A, ua mautinoa lava tagata faapenei, e mai lava i le faamasinoga le iuga, a. Ioe. Ia, pei o le tali atu lena, aua o au ia, po o le a lou alofa i so'u uso, po o le a lou alofa i se, po o le a lava le alofa, a, ou te tausisi lava au, fai le mea sa'o, a. Pei la lea ua fai mai nei taeao, ia mai le perofeta a le Atua ia Isaia, fai sa'o atu lava e Esikia, a, mai le Atua o lana poloaiga, fai ni au mavaega, a. Ia, la e oti, a. Lona uiga, o lo o faapea mai foi le Atua i tagata faapenei, faapena foi ia, ia le, le, le si, si faipule, fai sou mavaega, a. Mavaega la lena lea na ou taua ai nisi o faifeau, foi i le Atua. Lona uiga, na faifeau sa, sa kalalia ai foi le, a, sa kalalia ai foi Satani, a. Na oo mai loa lana taimi mulimuli, o ana toe upu lena na fai, foi i le Atua. Aisea? Aua na iloa, pau lava lena o le mavaega, a. Ia pei o tagata kerisiano e malamalama ai ainuu. Tatou uma lava, fai lou mavaega. Ia e tele lava mavaega. Mavaega i mea faalelalolagi nei, manaia, a. Ae i ai le mavaega e taua atu, a. Ia, ia e alu, a la ua maua e latou le faamanuiaga a le Atua. Tapena ai foi latou ma le latou foi taimi e feiloai mai le Alii pe a ala i le oti. Pei o le tali atu lena ainuu ma le faaaloalo lava. Malo faafetai Toleafoa, ia ona pau foi lava o au ia e oso foi le uita, ia e oso foi ma le alofa. Pei foi ua ta vaavaai atu i le tutu mai o si o matou sui usufono ua tutu mai lava na o ia. Ua leai lava ma se mua, ma se faimua foi lele i autafa o se sui usufono e tapuaia lana, ia ae ui i lea, ia, e leai lava se mea e lilo e faaalia uma lava mea uma. Ae mo lenei aso le faafofoga mai a le mamalu o le tatou atunuu, ia, po o le itula e afa o le 11 ea po o le afa o le 10 i Samoa, tusa o le afa lena o le 8 ia tatou i inei, ia e fai ai le faatofalaiga foi a si o tatou molimau lea ia Tauofe, ia ma le ma si o latou afioaga lea e lea e alaala ai ma papaaao le pe o lea foi e faiava agai i ai Tauofe i o i le afioaga lea. Ia o nei la lea e fai ai le latou faatofalaiga ona ua faatea e le afioaga, e nisi o le afioaga, e le o atoa i ai le afioaga, a o nisi o le afioaga ua latou faateaina Tauofe mai le i le mea o lo o nofo ai Tauofe ma le nuu, ia ona faapea ua tele tagata ua loka ia ona o le molimau a Tauofe. Ia, Samoa, ia faafofoga mai outou ia i le mea ua tulai mai ia Tauofe. Manaomia lava le tou tatalo ma tou tapuai atu ma mo Tauofe ia a o faatalia ai foi le faatofalaiga lea e faia nei i le itula e afa o le 8 i Sini i Ausetalia, a o ta na o le afa o le 11 na i Samoa pe a. Ia manatua ai ia Tauofe, ia o lo o malosi lava le finagalo o Tauofe ia e le suia ai lana ia molimau. Po o le a lava le mea e oo i ai e le suia ai le molimau a Tauofe, ona ua uma ona faapepa le molimau a Tauofe i luma o le Faamasinoga ma leoleo, ae pau le mea o le tatou tatalo mo ia, ia ma si ona toalua ia Meli, ia faapea foi ia si ona alo. E talitonu lava foi ia e le po pea se finagalo ita o se isi, ia a o nei foi mea, ia e iu lava i le faamasinoga pe afai e le maua se tala. Ia a ua tele foi faamasinoga faapea, e toe aumai lava e toe foi lava le tagata ia i lona nuu, i lona fanua ma lona aiga Toleafoa. Malo, o le faamalamalamaga sao o le mataupu lea Ainu, i le va lava o le aiga, va lava o aiga, ia manino foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le va lava o aiga lava o le o le susuga ia Tauofe, ia, aemaise foi si ona foi tausi, ia, ma le tulaga foi ua tulai mai ai pei o le faafofogaaga a le atunuu i le molimau a Tauofe lea na, lea na ave, lea ua amata ai le mataupu lea ia Samuelu. O le molimau la a Tauofe, e talitonu foi le, le aiga, ia, e le o, e pei foi na le, ia, tulaga foi na le pei ua Ua tauvalea le aiga, a, ua tauvalea le aiga, ia ae, ia ona faapea o le tulaga lena e i ai, o lea la ua mafua ai ona avatu i luma o le afioaga, a, ia lea la ua avatu i luma o le afioaga, lea la ua fai ai le, le, le tulaga lena a le afioaga, a, faasetoagaluese ia Tauofe ma le, ma le faiganuu. Ia, o le mea lena e tatau ona malamalama ai fina lea a NU. Ia, i le va la o le mataupu a le aiga ia, ua avatu i totonu o le nuu, Ia mataulia foi. Ua talia e le nuu. Ia mataulia foi la, e lua ia, ia, ia tulaga e tatau ona i ai. Pei la ua aafia fua le, le afioaga i se mea e le, a, i se, i se, i se, i se mataupu faalotoifale lava ia le aiga, a. Ae pei ua faapolokiki na fai, a. Pei la lea ua aafia ai loa le nuu, ona o se mataupu lava tau le aiga ia. Ia lea la ua aafia nei le nuu, ia, O le a la le faamatalaga a le afioaga le a fai luma o le faatofalaiga? A. Le a la le latou, aua o mea faapenei, e malamalama ia i tatou, e leai se isi o tatou e le loia i le taimi lenei, leai foi se isi o tatou e le, e le iloa faamasino i le taimi lenei. Ua malamalama le atunuu. E tasi lava le fesili muamua lava e oo mai ai nuu, o le a le aafiaga o outou i le mataupu lea? A. O le mataupu lea o le mataupu faalotoifale lava a le aiga. Ae pei la ua oo atu ia te outou, o le a le tou galuega e tatau ona fai? E faigofie lava, a, o e tua e fofo lelei ai le tou, a, le tou mataupu, a, ia a leai, leai le Tulafono tou te o i ai, a. Ae mafua mai nei mea uma ona o le molimau, a. E lona uiga e tau mai i, o te molimau amiotonu, O lea ua amata ai le mataupu lea. Ae faasalaina ai. A, le, e le o, e le o, e taatia i leaga o lea ou te manao e faamalamalama lelei le vailiu lea Ainuu, aua ne i gegefu. A, o le tanuvai ona ua, ua fai le faaiuga, ia, a le nuu ia Tauofe, Ae le o se mataupu na fai e Tauofe i totonu o le nuu, o le totonu lava o le latou lotoifale. O lea la ia manino lelei, pei foliga mai ua aafia le faiga faapolokiki, ia, e le o, e le o, e le o i ai lava ma se mea ua finagalo ua afaina le, le afioaga i le molimau a Tauofe. Malie lava. Leai lava ma se mea. Ae leaga la ua ifo le aiga, ua tau liliu finale, Ua avea ai ma mea pei foliga ua aafia ai le afioaga. Ae mamā lava le afioaga. Na o le igoa lava o Tauofe lea lava e. Ioe, lea la e tatau ai ona malamalama tatou. O lea la ua liliu mai nei le mataupu, ia, lona uiga po o ai lava e fai le faatofalaiga po o le faamasinoga, e tasi lava le fesili, o le a le aafiaga o outou i le mataupu lea e uiga i le mea lea? Afai e leai se aafiaga o outou, o le a la le mea lea ua tupu? Lea ua outou nofo ma faaafia fua, a. E tasi lava le mea, e le o aafia le tatou nuu. O le lotoifale lava a le aiga ia, e i ai le faamasinoga, a. Ia a faapea e fai mai le faamasinoga i le nuu, o e fofo lelei, a. Seiavagana ua pisa, a, seiavagana ua i ai se mea finale, a o lea lava e saogalemu, lona uiga, ua sao mai totonu o le faapolokiki. Ioe. Pei o le tulaga tonu lava lena e nu, ia aua ne i lavea fua fuaga e le i fai misa. A, lea la pei e foliga mai ua sau le faapolokiki lea, ia se i tatou vaavaai po o le a le le mea e oo ai le faatofalaiga. A, pei o le tulaga lena e tatau ai. A o le mea sili foi ma le taua Toleafoa, faafetai lava i le Tulafono. Faafetai i le Tulafono e sulu uma i ai tagata uma i le Tulafono Toleafoa. Aua o le aso la lenei, ia o le aso o lea e fai ai le faatofalaiga a le aiga, a le Tauofe, ia ma le nuu. Tusa la o lea ua malolo le aiga, a o lea ua fai agai i le nuu aua leaga o le nuu lea ua faateaina Tauofe. Ia o nei la, ia e iloa ai le oo o le mataupu i le faamasinoga ma le le oo i le faamasinoga o le mataupu. Ae ou te talitonu, ia ailoga a oo i le faamasinoga, ai lava foi pe i ai foi ni nai matai foi, talitonu foi o la foi e i ai foi lauli i tua o nei mea uma, e le te i te i foi fefete mai ia lea. A o le molimau a Tauofe na tou te silafia ma tou iloa, sa le i taua e Tauofe se afioaga, na o le faamatalaga lava o le mea sa i ai Sam ma le igoa o Tauofe, pau lava lea, pau lava lea. Ia ae peitai, ia e le malolo lava le fili. Ia tau lava ona o le o le naunau o Tauofe i mea la sa i ai, o lo o i ai foi nai ana manupapalagi, ia ma ua mautu foi lona ia aiga. Ia, kai, a Toleafoa. Ioe, e pei o le mea whina lea inu e o te faaeteete te tautala i le tulaga lea, ona o tulaga ia, ia ua lavea fua fuaga e le i fai misa. A, lona uiga, ua lavea fua Tauofe, e leai se mea e, a, whina lea e afaina, aua o lea ou te tau manatu foi lea i tulaga o Tulafono ma mea faapenei, e, e, ia malamalama foi le faafofogaaga a le atunuu, leaga ne i milo sese foi e nisi. A, o lea la i le va lava o le aiga, lea ua ave fua i totonu o le nuu. A, ia, pei la ua avatu i totonu o le nuu, a, o le a la le mea e tatau ona fai e matai o le nuu ia latou, latou e tausia le filemu. A, Ioe. Ia, o le a le mea ua tupu? Ia, o i la, afai la la ua, ua aafia le nuu, ia lona uiga, o le a suesue po o le a le latou aafiaga. A, ia, se mea mataga, a, Ioe. Se mea mataga tele, se afioaga ae avatu i totonu, a, ae faatonu mai totonu o le faatofalaiga. Ia, ona le aoga lea. Mafua mai ai? Mafua mai tagata ia faapolokiki. A, o le mataupu lava Ma tauvalea ai fua le nuu O le atoa. mataupu lava ia faleaiga, a, e uma ona fofo e latou, a le maua se, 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 se mea fa, la e i ai le faamasinoga. O sao i ai le faamasinoga, a. A o le mea lea pei ua faaaoga le nuu, a, o i la e aliali mai le faapolokiki. E matana la se afioaga, ae poloaiga e le faamasinoga, a. Ae faatonu e le faamasinoga. Ia, aua e poloai, e poloai, a. Manatua la le taimi nei la, o la e fai le faatofalaiga, a. Lona uiga, o le a faamalamalama lelei tulaga nei. Afai la e finale e oo le mataupu i le faamasinoga, a, aua e mea mautinoa lava finale i ai, ua aafia foi le nuu, ae le tatau ona aafia. Malie lava. A tulai foi se loia i tulaga nei, e leai lava ma se molia, se loia e manao e tu mo ituaiga mea faapenei, e tauvalea ia, a. Aisea? E o ai lava i tatou e le ni loia, e malamalama lava i uiga o mea. E le tatau ona aafia fua, leaga e leai se aafiaga. Ia lea la ua fai le afina le le aafiaga ona o nai tagata, ia lea tatou faatali loa. Au ki ofo foi i lea aiga Koleafoa, u ki ofo i lea aiga, pe a mafaufau ia Tauofe, a faafea Meli? A faafea le latou tagata? O au ke kaukai o ou ofo Toleafoa e le maua ni aiga faapea ou ke sau ai. Leai, So o se leai, aiga e tu mea pe sese pe sao le latou tagata e tutū uma le aiga atoa e puipui tagata mea na ka o aiga e fai leai, loko. Nu, leai, leaga lea la aafia fua le, o le faapolokiki lea ua aafia i i. A foi la lena. Ae le o tagata uma. Ia e mai le polokiki e fai ai le aiga. Ia ae le mea lena leaga lea la. Leaga lea ou te fai atu ai e le faapea le makou aiga. Le makou aiga pe moni pe sao pe a, e ku malosi e ke'e le fili, ke'e le polokiki, ke'e mea pepelo ma mea mataga o le a tulai mai le aiga. Ia, mea la lena te musu e fina le, e manaia le faamatalaga lea, ia maua ai le to'a o le mamalu o le faafofogaaga, leaga e le nofonofo foi ia le toatele o le atunuu latou te lagolagoina tauofe. A, ae pei o le mea lea ua sui nei, pei ua alu atu le mataupu e le make sense i luma o le faamatalaga i luma o le faamasinoga. Aua e tasi lava le tala e fai ai, o le a le aafiaga tauofe na ia outou? A, e i ai se mea? A, o le mataupu lea, o le mataupu o le va o Tauofe ma si ona faletua ma le aiga o le faletua o Tauofe. Pau na, a, lona uiga, ua, ua omai foi outou ia interfere i le mataupu lea. A, lea la ua outou omai loa la, ia, o le a la le mea o le a fai? Ia mataga se afioaga ae ae mai se poloaiga a. Ia aemaise lava pe a faapea mai e totogi se a faatauvaleaina o le susuga ia Tauofe. Tauofe. Ia pei o le tulaga lena e tatau ona E le se Tauofe faataatia foi. Leai, e mataulia ua tauvalea Tauofe a. Lona uiga o ai e tatau ona totogia a. E totogi e tagata nei a. Aua e le faapea e tatau ona o le aiga e ave Tauofe i le faamasinoga, ae le o le nuu. Lea la ua atagia i i le faapolokiki. Le ala tonu lava lena e mafua ai ona ou fai atu ua faapolokiki le faiga o le mataupu. Ia, tatou tuu ai aua e le faapea e fai tuumamaina i le faatofalaiga mea faapenei. Ia, tatou te vaai i le aafia foi o si nuu i ni mataupu faaleaiga faapenei. Ua tauvalea ai le nuu ona o tagata nei ua o ave i le nuu. Ae leai ma se mea leaga tauofe o le a tauvalea ai le nuu. E leai foi se mea leaga tauofe o le a tauvalea ai le aiga. Leai, e tau, le tauvalea le, se i faamanatu mai anu sese le fina. E tauvalea le nuu ona o tagata i ua o ave. A, tagata nei lea ua fai latou faaiuga, a, ae le, e le tatau ona aafia latou. O latou la na e toe u i ai le au a le nuu. O ai matai e na faia le mea lea, a? E le faalogologo ifo lava outou e avatu fautuaga mai se loia e fo sao le tou mea lea ua fai. Lea la ua tauvalea le nuu ia outou ia, a. Pei o le mea lena ia tatau ona malamalama tatou, e toe foi lava le au i matai ia na, a, lea na, lea na faia le faaiuga. Ia, a tafa le latou faaiuga, toe faalelei, a, ia ona uma laia, toe foi pea le mea i tua i le mataupu pei ona i ai. Ia, talosia ia le faatofalaiga la e fai nei. Aua o le mea lena e manaia ai foi le mea lea, o le mea fou le mea lea, o le fai muamua o le faatofalaiga, a o le i avea le mataupu i totonu o le faamasinoga. Ia talosia ia ia omai ma ni tofa loloto ma ni tofa faale-Atua e mafai ai ona solo ona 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 fofo le faafitauli. Aua o le faafitauli, ia na tou faafofoga uma lava Samoa i le i le i le molimau a Tauofe lea foi e i ai i luga o le tatou alaata e le o aveesea. E le i taua lava e Tauofe se afioaga po o se isi lava, na o Tauofe lava tetee atu le molimau a Samuelu O latou sa tu la sa tumasina Samuelu i o i o i le nuu, ae le i taua foi lava e Tauofe le suafa o le nuu. Se i avatu la se tala faataitai ai nuu a tatou vaai la ia Samuelu. O tautalagia Samuelu i le afioaga? A, leai. A, na lava e tuu lava i luma o le faamasinoga. A, e leai lava ma se faalogo atu ua aafia le afioaga, tiga lava na tau e Samuelu le mea e sau ai. A, i le aafiaga. Leaga la e malamalama lelei tagata o le afioaga ma tupu ma ee o le, o le afioaga a le, a le, a le susuga ia Samuelu. E le o se mea e fina lea, lea ua faamasinoga. Ae pei la o le afioaga la lea, lea ua taua nei le afioaga lea i Nuu, pei o na e tau mai ai le tofa o lo o tausi ai mea nei o afioaga. Ioe. Te nonofia afioaga o lo o i ai le tofa loloto. Ioe, E ma le le tofa tutupu. faale-Atua. Ia lea, toatele tagata ia aafia, e le lelei ia faalogo atu ua aafia mai afioaga. Aisea? Leaga la e tausi i luga i le tofa loloto ma le tofa manino. Ae logofia la afioaga e tupu ai le mea faapenei, ia lona uiga ua masalomia foi le tofa la e tausi ai. Ioe. Pei la o le tulaga lena e faaiu ai le mataupu lea aua e le faigofie ia te au. Ioe. E aafia loa afioaga, ia lea ua aafia le afioaga. A o le fesili tele lava, o le a le aafiaga? O le a, o le a le aafiaga? Pei foi la i le susuga ia Samuelu, faapea ua o atu nisi o le aiga o Samuelu ave i luma le nuu, a, faapea atu le nuu, a, ua faatea ese leaga ua, a, e leai, o la e iloa e le nuu le mea e tatau ona fai, na ona faiaina lava, a, fai loa le faaiuga a le nuu, a. A o le taimi nei la, faapena foi mea faapenei, e le mafai ona e apoa le isi pito o le aiga, ae tuu le isi pito o le aiga, a. E le mafai ona e nofo ma fai lau faamasinoga, a, i le isi itu o le aiga, ae tuu le isi itu o le aiga. E fai le mea sao. Lona uiga, e le o aafia, tuu i le faamasinoga. A uma le faamasinoga e sese oe, o le a faasala outou, a. Faasala loa lea i le nuu, a. Leaga ua tauvalea le nuu. Lea la na fai, tatau ona tuu le mataupu lea, le faamasinoga i le va lava o le aiga ia. Ia ona fai mai lea po o ai sese. O le tagata sese, o le tagata lena e tatau ona faatea ma le nuu. A. Ia a o lea la ua fai le faaiuga a le nuu, a o le mea e sili ona taua, e vailuaina le nuu, a, e le o latou uma, a. Lona uiga o le toatele lava o matai e le o, e le o, mea la lena e taua ai tele le mea lea o faamasinoga e nuu, a. Lea foi la tatou te iloa le aiatatau a le tagata ma le aiatatau a le nuu, a, lea e faataua uma. A faapea la e manao e o i totonu, ae afai ae manumalo tau ofe, o le afaina, e tele, a. Lona uiga a faapea e lima povi, a, lona uiga a tagi tau ofe e 100 povi e totogi ai, a, e matua fai lava mea na aua o le poloaiga lava le poloaiga. O le mea la lea, e fai e le tagata foi lena e le lava le a foi lena le silafia i le Tulafono, ona emo ifo lea o le ata, e tatau ona fautuaina, e tatau ona fautuaina ai nuu. Pei o le tali atu lena e toe faamanino atili ai va o nuu ma va o aiga ma le faamasinoga. Ia, ma o le faamatalaga lena i le tatou molimau ia Tauofe, lea na ou tautala ai i le aso, le aso, le Aso Sa, ia, ua maliu atu le isi tatou molimau. Ia, o le maliu la lea, lea e maliu ai se tatou molimau. Ae ui lava ina tele faaosoosoga e feagai ma le tatou molimau lea, ia, a o lo o malosi lava le tatou molimau e tu i le amiotonu, e le toe suia lana mau, e finau pea ia e tu i le amiotonu, leaga o le mea moni ma le faamaoni lea sa tautala i ai. Tou manatua ai ia lea foi tama ma si ona aiga i si ona. E le o faatea la Meli ma si ana tama, ae na o Tauofe lava lea ua faatea. Se mea pito sili ona faigata po o le a faapefea ona fai ia mea. Ia, Le isi mea lea ina uma nua le uma lau saunoaga, e le o fai se faamasinoga i le molimau a Tauofe. O le va lava, ia manino lelei, e le i faia le faamasinoga, faatoa fai i le aso 20. A o le mea lea, tusa o le, o le le fiafia o le isi itu o le aiga, faapea ua tauvalea, a, tauvalea latou. Ma ua tele tagata ua loka, o upu lava ia na aumai ai. Ia, taatia mea na, aua o mea na ia faatoa fai i luma o le faamasinoga. O le, ua le fiafia ua tauvalea i latou, a, lea la ua ave loa i luma o le nuu, a. E avatu la i luma o le nuu, ae faasala ai loa le nuu ma, ma aveese ia, a. Lea la lea mafua ai loa ona ave le faatofalaiga, a. A o le mea ia, a ua tauvalea le aiga, Ia, o la e i ai auala e fai ai. Ia, e talanoa, a le maua se tasi, o i le faamasinoga. Leaga la lea ua aafia le faapolokiki. Ua aafia le faapolokiki, aafia ia, ia, ia tulaga faa, ua tatou iloa mai lena mea ni. Lea la e fautuaina ai ia, ia toeaiina ia po o ai latou ia, toe liuliu le tofa. Valuvalusia aa o le fau. Vaai le afioaga nei. Ia ma vaai le afioaga ne i tauvalea. Aua a faiaina le afioaga i le mea lea, aua e mautinoa lava e faiaina. A faiaina, lona uiga, a sue e finale e loia a tauofi ia, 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 ma e taga se afioaga ae sue e se isi. Pei e mafua mai ona ua faapolokiki na fai. Lea la ia manatua Ainuu, o le molimau a Tauofe, ua taofi ai le aiga lea, ua tauvalea latou. Ia, e le ala ae le i faia se faamasinoga, o la e fai le faamasinoga i le aso 20. E manaia pe a faapea se i uma le faamasinoga, ona sau ai lea o le upu lena. A, lona uiga, e tele lava le afaina o le aiga lea. A, e emo ifo le ata. Ia, e ta te le fia tautala Ainuu la ua iloa e le mamalu o le atunuu le mafuaaga o nei mea. Pei o le tali atu lena ia aua ne i gumi le tatou, a, e le faapea o le E le faapea o fina le faamasinoga o le molimau tauofe, leai. O le faamasinoga, le mea lea e fai nei, ua fanau le malie le aiga, a, le aiga o le toalua tauofe, faapea ua tauvalea i latou, a, ona o le molimau a tauofe, a, ia, ma isi la mau mea e saunoa ai faapea ua taloka tagata, a. Ia, a o le mea lena, o mea o le faamasinoga. O le tauvalea, pe a uma le faaiuga, a, leaga lea e taofi, e taofi eseese latou. Ae leaga la, o lea ua fai le faaiuga a le nuu. E le tatau, a, e le tatau ona aafia latou. E le tatau ona aafia fua le nuu ia. Ioe, seivagana ina ua i ai se mea foi lele ua aafia ai latou, ona faatoa mafai lea. A o lea ua fai le faaiuga, mea lena lea ou te taua, faapolokiki na fai le mea. Ia, tatou vaavaai lea aua o le faamasinoga lava ia le faamasinoga. Ia, se i tatou vaai. Ou te le talotalo leaga e mataga pe a faasala se nuu. Ou te le talotalo ai la i se tulaga faapena. Ae manaia le upu foi lale, e le aumaia le tutu'a e fai ai le tutupa, e le aumaia le toatele e fai ai le mataga. Ia e pei o le tali atu lena ma le faaaloalo Ainuu. Ia o le mea lena e eseese lava afioaga. Isi afioaga ia o le mea lea e maua, ia o isi afioaga ia aga la e le o le tofa loloto ma le e le o i ni mea ni tala faa tala pepelo ma ni tala e faasalalau i luga o ni ea ma tala e ave i ni tagata e leai ni foliga. Mea la na e leai na fiu tagata e leai ni foliga ma tagata lotoleaga e faalotoleaga isi nuu, ia e leaga o nuu la e e E tausi i le tofa faale-Atua, tofa loloto, tofa alofa. O le aiga tauofe e le faapea o tauofe ma se isi aiga e ese mai, ona tau fai lea se fuafuaga a le nuu. O le aiga lava e tasi, tusa o le aiga lava o latou. Pei o le mea lena, o le auga o le faamoemoe, e leai se mea aia e fua le nuu. Ioe. O le auga lena faafaigofie, e leai se mea aia e fua le nuu. Pau lava latou, o le tapuai. Ioe. A fai ni faamasinoga i Mulinuu Ainuu, e o atu le nuu tapuai. Ioe. Ia ona faatalitali lea o le nuu, e i ai Po o ai e sao o ai e sese o le aiga. Uma lea ona fai lea se latou lafo. O le mea lena e tatau ona fai. A o le mea lenei, ua fai e le faaiuga, e fai e le nuu le faaiuga, ae le i fai le faamasinoga. Pei la o le tulaga lena ia o te, atonu foi lava e i i e iloa ai le eseesega o finale o tofa o lo o tausi ai le afioaga ma lea afioaga ma lea afioaga. O le mea foi la lea e tatau ai foi la i finale i le afioaga lea, ona toe liuliu le tofa. Ua tauvalea latou o latou. Pau lava le mea e toe faamanatu, e tutusa lelei lava le aia a le tagata toatasi ma le aia a tagata toatele. Ona ave loa lea i le faamasinoga, pau lava le mea, ia e sao. Afai e te sao, te mautinoa e te malo i le aia a tagata toatele. Ae afai e sao tagata toatele, ia, lona uiga, o le a e malolo i le, ona ua e le faia le mea sao. Leai se paga o le tatou savavali i le mea sao, Toleafoa. La e sao lau faamamaga na, a o le mea lea ou te manao i le case lea Tauofe, a, po o le a le aia a le nuu ia Tauofe i le mataupu lea, a, e le faapea la ua vevesi se mea, a o le mea lea o le aiavalea, a, o le, o le, lea la e, instead o le tatou talanoa i i ma o leaga e felefele le mataupu, tatou o lava i le aano o le mataupu. O le aano o le mataupu e silafia e le mamalu o le atunuu a Ainuu, leaga o le a tele ai tala i i ma o ma o. Ua le fiafia le aiga o le toalua Tauofe i le molimau a Tauofe faapea ua tauvalea ai le aiga. O le a la le mea lea e tau mai ai? O le mataupu a faleaiga. Afai la ua tauvalea le aiga, la e i ai le faamasinoga e o i ai. A o le faalavelave, ua ave i o le nuu. O le a la le tali a le nuu e tatau ona fai? E le o matou ni faamasino. Ae matou fautuaga, e o e ave i le faamasinoga. Ona matou atu lea e tapuai. O ai lava e sao o ai sese, o le a fai le faaiuga a le nuu. A sese outou, o le a tu tootoo o le nuu. A sese outou, a, leaga o lea ua avatu le fautuaga le, tou te le mafai ona fofo le tou mataupu. Lea la ua fai nei le faaiuga a le nuu, ua faapito tasi le faaiuga a le nuu. E le o malamalama le nuu la e i ai le mataupu lea, la ua i le Tulafono. Na muamua ave le mataupu i le Tulafono, ae lea e le i, a. Lona uiga la, alu pea i luga o le Tulafono. O lea la ua fai le faaiuga a le nuu, le ala tonu lava na mafua ai na ou talanoa ai nuu, a, i e fautuaina, a, e le o, e le o talafeagai le tou mea lea e fai, a, e tatau ona outou aloalo ese, o le gasegase a aiga le mea lea e tupu, a. Ia, ae leaga la ua fai le latou faaiuga, i tonu lava la ai nuu, lea la o le a suesue ai, pe ai lava latou le mataupu, pe leai. Afai la e manatu latou e ai lava le mataupu, ia, loma loa le aso o le faamasino ae fai le faamasinoga. Malo, ia ae o le faamatalaga lena, tatou manatua Tauofe ma si ona aiga ma si ona alo, ia ua tu lava i i nei faafitauli, ia ona o le taumafai lava o le tiapolo e talepe ia le saogalemu ma talepe le molimau lea na molimau ai Tauofe. Ae ui i lea, Ia, aua tatou te popole, se a le tuai foi ia na se i oo mai o le masina se i faatino ai, se i lima i tua atu ai nei po gaua. Ia, ua faapea foi ona tuulafoaiina ia latou ia afioaga, ia ona o le tautala lava i le mea amiotonu ma le ma le molimauina o mea moni ma le faamaoni. Ui i lea, ia, tele lava le fia fesoasoani o le tatou aiga ia Tauofe ma so latou au aiga, ia, ae o le taimi nei, ia, e le mafai ona tatou faia se mea. Ia faapea mai foi, ia, ua tatou totogi tupea ia se vaega, ia, ae leai, taatia atu pea o la lava e tamaoaiga ia lima o Tauofe ma Meli e fesoasoani i le la faafitauli. Atonu foi e i ai se taimi, ia, ona tatou fesoasoani lea mo si aiga, ae mo le taimi nei, ia, tatou lototetele ma tuu atu laua i le Atua. Toleafoa, ia, talu ai e le o maua pea le ataatanoa o le tiasa, o lo o faaletonu mai lana telefoni. Ia, ae i ai le ta mataupu e tasi la lea e totoe e faauma ai foi ta polokalame i lenei aso, o lo o, ona o le mataupu lava lea i le, i le CEO lea sa tulai mai, a po o, po o le fetalaiga foi lea, a po o le afioga lea ia Pali, le susuga ia Pali'i Panoa Toleafoa, ia, ma tulaga sa ia faia i totonu o le, lea ua tele ai foi tala. Tasi foi lena mea o lea e laualuga ai foi tala i le tatou Malo o Samoa, ona o le tetele o nei tupe, ia ua tuuina atu e lea foi tamalii, ia mo nisi foi o e na talosaga i ai. Ia, ae o tupe nei, ia o tupe tagata taitoatasi. A o le mea la e fai ai lau faamatalaga, e a ia ia e sese, ae nofo fua ma tuuaia ai fua le Afioga i le, i le, i le, i le Taitai Sili po o le Taitai a le Itu Agai, ia, a o le afaina ai fua foi o si tamalii foi lea sa fai o ia ma, lea sa, sa vaaia le, le Ofisa o le NPF i lea foi vaitau, Toleafoa. Pauli. Ia, le susuga ia Pauli. Faafetai lava, ae ou te le i tali atu i le tulaga pei ua saunoa ai Ainuu, e manaia tele le manatu o le matou vasega lea e aumai i luga, susuga ia RJS, fai mai na o aiga valelea e faapena ua tauvalea i le molimau. E tasi lava le tali o mea uma nei Toleafoa, o mea o polokiki palapala. O le manatu lena lea e aumai i luga. Lea foi e tele lava o manatu lea e aumai i luga o le le tusitusiga lea e aumai nei, ia pei o le Avasa, Vao Sefa, Scott e faatasi le Atua ma lau fetalaiga Tauofe ma le aiga, loto tele le Atua mo oe, tatalo pea ma si ou aiga. Ia faapena foi le susuga ia Toalima Pope, a, o le agaga atoa lea e aumai i tusitusiga ia e aumai, ia, me ia whina le faalotoleina pea ia Tauofe ona o polokiki palapala ia lea ua, ua oo mai. A mea foi na lea e malamalama lelei le atunuu, ia ai foi na ave foi i tulaga faapena, e faapea taitai ua uma lenei mataupu. Le a le mea lea ua i ai nei whina le, o le taua lava I know se i, se i tali atu lava le fasi mea lea le i oo atu. O le taua lava ia Toleafoa, ia malamalama le atunuu. Ia malamalama foi le atunuu, e leai se mea o afaina ai Tauofe ma le nuu. O Tauofe lava ia ma le aiga o si ona toalua, lea ua fai le latou, latou le fiafia, ua le o la e ave i le faamasinoga, a ua o ave i luma o le nuu. Lea la e tau e tatou mea na tau polokiki palapala. E, e le o se nuu o se faamasinoga, o le faamasinoga e ave i ai. O le nuu, afai e finau ni aiga ae aiga lava e tasi, ae ae faifai le mataupu o ai e faiaina, o na la e tatau ona tu i ai le tootoo o le nuu, tauvalea le nuu ia outou. A o le mea lea ua i ai nei, ua alu le faapolokiki, lea la lea e faatalitali tatou po o le a le iuga o le faatofalaiga. E aumai loa le iuga o le faatofalaiga o le finale ua talitonu le nuu e sese le latou mea lea na fai, a, ia ua uma loa i ina. Ae a aumai ae manatu le nuu o la e sao, ia lea ua avatu e tatou faamasinoga loa. A aumai la le iuga o le faamasinoga, ia ta te alofa ai la i nuu faapenei i le tofa o lo o tausi i ai. A, aua o lea e malamalama uma tatou i le Tulafono. Manaia foi le finagalo mai nuu mai Nuoti. Ua tele tiapolo i nuu ma afioaga ona o le polokiki palapala mea leaga faatiapolo. Ia ae le sao le faamasinoga I know. Ioe, e leai foi se loia valea e tu mo ni nuu faapenei. Ia pei o le tulaga lena. O le tulaga lea ua e fesili mai ai e Susuga ia Panoa, ou te iloa lea ua malamalama, ua leva ona faamalamalama. Ae talu ai, e le o uma lava le, Ioe. le aumai pea e le auvaega lea ma faavalea ai le atunuu, ia ma tau mai ai o ai ma la fai ma la fai. Ua uma ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, a, na ou fesili ai foi i le mataupu lea, o le tali lea na aumai, lea ua uma ona, ona foi lea na, na pasia ia Tala o le Tupe a le NPF, a, lea lava e oo mai i le taimi nei ua uma. E oo foi lea na faamatala foi le Afioga i le Hero Lealailepule, ia, ia le faagasologa, ua uma ona sue tusi ma e le tasi se suetusi, a, se i oo lava i le suetusi a le Sili a le Malo. A lea lava e aumai e tagata pepelo nei e faavalea ai tatou, a. Lea la ua e toe fesili mai ia te au, lea la avatu se isi faamalamalama faafaigofie lava, a, ia malamalama ai le, le, le atunuu. O lea ua faamalolo le susuga ia Panoa, ae se i suesue e le Komiti lea na taua e finale e Lautimuia. Lautimuia. Se i suesue muamua le mataupu, a o le faalavelave, ua sau Panoa i luga fai ana faamatalaga taufaaleaga. Pei la e foliga mai e le o alu i le Faamasinoga e ave ai ana faamatalaga, ae omai lea i i e faa, faasese mai ai tagata. A iloa la e sao ona ia, le a mea ua le alu e ave i le faamasinoga? A, a la e sau ai fafo, a, mea tonu lava ka o le tagi vale, a, tagi mataga o lea e maimoa atu le atunuu, a, le mataga, a, ua le toe kea le tagata i le mataga, a. O lea ua faamalolo na ia, a, tuu i luma le faamasinoga se i fai suesuega, a, a o lou sau lea e te manao e faamatala mai lea mea ma lea mea ma lea mea, ae te le avea i le faamasinoga, maimau le taimi, a. Pei o le tulaga lena e tali atu ai a Ainuu, ia o le faiga lea o le tagata, ua le mafai ona fai se mea, a. Ia o le a le mea lea tau tau popo ai i lalo le ma ma le maasiasi, a, i le tulaga lenei. Ia o le a la lana mea e fai? E le avea i le faamasinoga ae sau e tagi mai le atunuu, a, ma faavevesi ai fua mafaufau o nai tagata. O le mea moomia e fai, o le faamasinoga lava le tali o mea uma. Ia na tele le fatu, tagata e sao ma le faamaoni, le a le mea e fefe ai e ave i le faamasinoga? Ave i le faamasinoga, ave mai mau ia e faamatala mai. A o lou sau e faamatala mai, leaga e le faigofie leaga e le tutusa tagata. O la e faalogologo nai tagata foi nei te i ua sese atu ai. Tatou la ia, a i ai se tagata faapena, fai ai, ave i le faamasinoga. A uma le faamasinoga, ia uma ona fai atu le Afioga i le Taitai Sili, aumai se mea se tasi, po o se fasi mea. E leai lava ma se mea ua oo. Lea ua tatou vaai, ua tau le eaea mai foi le susuga ia Laauli. Ua malamalama le atunuu i le pepelo o lea tagata. O lea foi la soo mai le aualii ia. O le mea lena e tasi ai nuu, o le a o ma le laina lea o le pepelo. Ia pei o le tali atu lena ma le faaaloalo e faamanino ai, aua toe talitonu ai se isi. Malo, ia, o lo o manaia foi le finagalo o Malo Pelesauma, togi tupe uma e King Besto nga, nga matai ma isi tagata o le aiga ae tu mai i tua. Ia, o te le, o te le, o te faaeteete i le tulaga lena Ainuu, a. Ae tu mai tua ma le faipule, ia, na. Ou te faaeteete ai ona o tulaga na e le iloa e tatou, ia a o manatu lava o le mamalu o le atunuu o lo o faasoa mai. Ioe, finagalo lava o le mamalu. Ua iloa foi e asa le masalo ae e asa le faiva ae le asa le masalo. Ioe. Ia o masalosaloga lava o le mamalu o le atunuu, ia ia te au ia, ou te fiafia lava i a latou masalosaloga, aua e le mafai lava. E le mafai lava ona le sese outou masalosaloga. Ae mataulia ia manino, a, ia o le mamalu lena o le atunuu, a, ae leaga o lea e tautala atu i luga o le ea, a, ina ne i faapea lea o tagata ai o tatou, a, fai atu se tala, ae leai, o masalosaloga lena o le mamalu o le atunuu. A, o lea lava ia ia i luga, o foi le mea lea e lelei ai le tatou polokalame, e uma la ona tuu lava lea i luga e faa, e silasila i ai le mamalu o le atunuu. A i ai la le tagata e fiafia e sau e e foi lele faaleaga faamatalaga ma okioki mai faamatalaga ma tuu i ai isi ma isi, ia e molimau lava le tatou video atoa, ia e o mea a ia e tautala i ai mea na. Pei la le tulaga lea manu le lava le taimi a pei le tala lea tulaga lea i le i le afina i le lui lea na aumai e le le susuga foi ia ia Asiata Piova o Liko ia Molioo, ia e la te o i Samoa. Ia lea la ua tali e Molioo le, le lui. A, ia lea ua tali mai e le fetalaiga ia Molioo le lui ma, ma fai uma tulaga la te o i Samoa. A la ua fiu Molioo e faatali e le se, e le toe, a, le toe tali mai ai. Ia o le, o le fesili la, pei na le i ai, mea tonu le tau o le tau faavalea. A, e le gata i le tau faavaleaina o Molioo, ae tau faavalea mai le atunuu. A, Ia, o le a la le mea ua au lea te faatali ua au lea se tua i le va le, a. Ia, ua uma lenei mataupu, ia, talitonu e iloa pe toe, e toe maliu mai loa Molioo, ia ona ou fautuaina lea Molioo, a, ia, alu ia oe ma lou manumalo, a, ua e manumalo ua e le mafaia e, e feina le e susuga ia Siatapio Vaoliko, a, ia le tulaga ua tele mea e ofa mai, ia ona faamasino loa lea o le atunuu ai nuu. O le tasi lena mea finale ia malamalama lelei ai foi tatou, ia le tulaga o le finauga foi o le faipisinisi ia ma le susuga foi ia Asiata. Ia la e faalogologo mai Asiata e, ou te talitonu ia, fai loa le mea e tatau ona fai, faamalulu i le atunuu, e agai i luma le galuega. E aua te faamalulu mai i se isi, faamalulu loa i le atunuu, ia ma faamalulu foi i si uso ua na fai ai ia folafolaga. Ia ona ta agai lea i luma o le foi ia te au lava ia, ui lava auala faatamalii, e le faapea e sao pea se isi, e i ai foi taimi e sasi ai ma sese. O le fautuaga lava ia faatagata ia o lo o i ai le agaga o le Alii, e le o nisi, tatou uma lava o le aiga e tasi, agai loa i luma, a, ia e faamalulu, aua ne i toe taua na mea ma le, le agai i luma, lesona lava mea uma a NU, ia pei o le tala atu lena e tali atu foi lea tulaga, aua ou te manao lava e faalelei mea faapenei, faauma, a, talanoa i tulaga o le finau o le, o le, o lo o i ai tatou e ala i mea o faasalalauga a NU ma le faalavelave. E leai lava se paga o le tautala i le mea moni ma le faamaoni. E le mafai na galo aua o mea moni ma le faamaoni. Ae afai e tautala e taumafai foi lele e liliu ni faamatalaga ma fai le pepelo, e le mafai na manumalo, leaga e le manumalo se pepelo. Ma le isi mea, e galo au pepelo. Mea foi la lea tatou te manumalo, e vei tiga na toatele la koleitio ae ta te manumalo a. Aisea? Leaga lea ta te tautatala i le mea moni. E oo ina tupu mai, tali mai le mea moni, tali mai le mea moni. Leaga o mea faamaoni e. A o latou, pepelo, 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 tali mai, malo le mea moni, malo le faamaoni. O le mea lea, fautua atu ai foi, ia, tatou o ia e talai le tala sao. A ua leai ni tala sao e mafai ona outou faia, tapese. O lau au lava lena fautuaga faa-tagata faigaluega i ituaiga galuega nei, tapese. Fai tala malie e faatupu ai le ata i le mamalu o le atunuu. Tapese e faatupu ai lagona fiafia o tagata. Ae a pe afai ua leai ni mataupu e talanoaina, ae aua le pepeloa le mamalu, mafaufau i lou tama ma lou tina. O lou pepelo lava i le mamalu o le atunuu, na foi e te pepeloa lou tama ma lou tina. Afai la o mea na e te fafana ai oe lou tama ma lou tina o le pepelo, a ou te le manao la tou te fafana ai le mamalu o le atunuu, seivagana la le tagata ia e fiafia lava ia e ai le pepelo, na o lea i ai i ofisa faasalalau la e faalogologo i pepelo. Ae manaia ia le finagalo o Susana Misa Seiuli Tavili, polokiki palapala, auā na ua iloa e le toatele lava latou aafia i le mataupu pepelo a Sam. Ia, sao lelei lava ia le saunoaga lea a Susana, ae o lou, o lou au ia iloa, e leai se mea e toe popole ai fua ia Tauofe. Ua uma ona faamatala e Tauofe i totonu o le Ofisa o Leoleo, faatasi ma le tatou, ma le tatou, ma le tatou Ofisa nei, mea na tutupu i le tuanai. Pau la le mea o lea e faatali, o le tuai o le faamasinoga i taimi e fai ai faamasinoga o tagata nei, pe tauofe pe le tauofe, a ua uma ona mau faamatalaga a Tauofe. Mea lea e faailoa atu ai i le mamalu o si au aiga sia e feita ia Tauofe, ia, toe liuliu le tofa, se aua le tilotilo i le seleni ae tilotilo i le Atua ma Lana faasalaga mo tatou uma. Ia, ae ou te iloa Samoa o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame i lenei aso. Aso a taeao pe a aulia le ola ma le malosi, ia o le a avatu ai foi se isi faamatalaga e uiga i le i le faatofalaiga o lo o faia i lenei aso a Tauofe ma le afioaga. Faamalulu foi ua tau le afioaga, leaga o Tauofe ma le afioaga lea e fai le le faatofalaiga nei, e le o Tauofe ma le aiga o toalua Tauofe. Ia malamalama pea le mataupu. E tatou te le o taua ana le upu lea e tau, o le afioaga. Pau lena. Ioe, le tatou te puipui i le tulaga foi lena e osofai mai le fili. A pei o le tulaga foi lena le, e le faapea o le, e tatou uma ia tatou malamalama, o lea ua tatina, pau lava le mea tatou te tatalo ai, ia umi le ola ma le soifua tauofe. A o tulaga uma lava ua tatia ai, o lea e faatalitali tatou i le faamasinoga. Pei o le tulaga lena e tatau ona malamalama ai tatou, aua ne i faapopoleina i tatou. Ia e manaia foi finagalo aumai luga o le matou foi vasega, le susuga ia Tualima Tuala Tamalelagi Pope, ia o upu masani lava, tulou lava, o le tulaga lava e masani ai manu faapena, aitalo o le faalalo. Ia o tagata uma gaoi e masani ai latou i le gaoi. na e aveese mai ai e le HRPP ae le toe aumaia e le Malo, aua o latou uiga ia na aveese ai mai le Faigamalo talu ai. O lo finagalo lena le Susuga ia Toolima ona ua e tiga taliga a le atunuu i nei tagata faasoesa i luga o omai pea ae la ua uma ona faamalolo e isi Faigamalo talu ai. Pei o le tulaga lena i nuu ia malamalama ai foi le vaega mulimuli, a malamalama se mataupu, e alu fiafia foi lenei aso. Ia tatou tatalo ia mo le afioga i le Susuga ia Tauofe, ia faapena ona taulu taulu, ia faapena ona toe suiga malie si o latou mataupu ma le faaaloalo lava. Galuega totofi a le Atua ma faletua, ia, ma le loaloa lava o Samoa i ona tulaga faalupe, ia, i outou sa ma faigata, ia, o sa e le avea, o paia e tumau e oo lava i le faavavau. Ia, e tatou aumaia ia lenei aso taua, ia, o le tatou faaola, ia, tatou te fiafia faatasi ai ma tatou faafetai ae ai i le Atua i Lona faamaoni ma Lona agalelei ia i tatou uma. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Malo, ou te talitonu Ainuu, ia, patipati mai le tatou aofia, aemaise foi ia tatou vasega, patipati mai lea ua afio mai le super hero i luga o le tatou polokalame. O le manaia le seesee mai o lou sa ina pei sou lauga lea na tau fai mai, au toe me'i lou lauga, manaia le lauga toe. Lauga faafaipule aku malo. Lea ua uma ona lauga le afioga i le Taitai Sili foi na le, a pei o tu kau a, pe le mo koe me'i ai lou. Ou te musu, ou te musu lava ne i te i ua ou fāoa le lua mataupu ma le toeaina, leaga o le toeaina e fiafia i tele mataupu silisili. Ioe. E ta te musu lava la leaga e e i ai foi isi vaega foi ou te le, ou te le, ou te le auai foi lea, e ese foi lau mataupu silisili, ia atu ia. Ta te musu ai i nei mea. Ioe, ia na o maua ma le toeaina ia e faamatala lelei le taimi o Martin Lutelu, ia se i oo mai lava ina ina faamalamalama le mamalu o le atunuu, o tatou uma lava o Katoliko. Ioe, e pei o le tulaga lena e taua ai tele le mea lea ma te talanoa ai ma le Afioga i le Taitai Sili. Ae ua manaia lava le sau, ua Inkanesi le manaia o lou faaamataga mai. Pei ua toe tau faana mai lou tofi, e ese ou tofi o le Ekalesia ua tau sau ai le. Lea ou te, ou te le o, o lea ou te talanoa atu i lou fiafia i le manaia. I. Oi, ko le afoa mai nuu le tala foi lele a tamaiti e masani ai matou. Ni tatou aoga Aso Sa uma lava. Ia, o lea e momoli atu e alofaaga. O le mea lea e, e sa fai lau molimau i le maliu o lou si ou tama. Aso ia au alu i le aoga e le gata o le aoga lea a le Malo a o aoga a faifeau. Ou te sili ai a, ou te sau lava la ma le Tusi Paia lapoa. Ia, ua oo loa i le isi suega, le aoga Aso Sa, fai mai loa lou tama ia te au, aua ne i toe sau ma se Tusi Paia lapoa, aumai se pese ua ou fia pese. O le a tumu lau faga Tusi Paia lapoa ae le aumai se pese, ia ua alu i le aso na ua sau loa ou tulua. Ae tulua e maua le pese. Ioe. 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 E aoga lava. Ia o tatou uma e na tatou ola mai totonu o aiga ma afioaga ma nuu. E ese le, o le mea lea ua misi i nei vaitau nei, aemaise ai matou ia ua nonofo i nei Vaitele i fanua faatau. Aua ua tele lava ua fai le pa aiga ma nofo le tagata i lona fale ua tai tutusa ma outou i fafo. A o aso ia e ese le matagofie o nuu i tua ma tatou ola ae ai, ia ma nei foi taimi foi matou mai le taulaga faatoa amata. I taimi o le afiafi, e a foi, e po fea po au mea fai, po o fea e te taalo ai, e te iloa le taimi o lotu i le afiafi ua tatau ona e alu i le fale. Moi. Aua a e le lotu i le afiafi, ia, e mautinoa e sasa oe e lou tama po o lou tina. Malie la. Na, tulaga lea lea na tatou ola ae ai ua tele na misi. Moi. Ae i nei tupulaga. La sa maopoopo ia le fatu lea, le toto e tatou matua i aso uma, aso uma. A, i le tatou ola ae ai, ia e tatau lava ona tulituli le lotu. O le taimi foi la lea e faasoa mai ai nai matua i le upu apoapoai foi lea mo le isi aso e sosoo ai, ia ma talanoa mai pe ona aumai le aoga, a, a o feau foi i lenei aso sa fai i lea aso, i lea aso. Moi. E ese le matagofie o afiafi nei. Ia ma o ina lea tatou te faitau ai pea i le Tusi Paia. Ia, aemaise ai tatou aoga Aso Sa, aoga faifeau, ua sau le olaga le tamaiti Samoa, le mea na matou ola ai matou ia ma tatou uma. E tatau lava ona e alu ai e faasitepu ia. E te muamua aoga Aso Sa, ia, e i ai ma le aoga faifeau, ia, o le au sailiili foi lea ua e, alu faamagutuga, ia, au talavou, au faipese. Au leoleo. O mea uma ia, au leoleo, o mea uma ia sa ou i ai i taimi o laitiiti ma aoga, faatoa ou le toe alu ai i mea ia na ou alu atu foi i scholarship i Ausetalia. Ioe, misi mai ai, a ta alu atu foi la i fafo, ta te alu atu ta te manao e sue se falesa ta te lotu ai i le Aso Sa. E mea e masani ai. Aua e le i o atu i fafo, ia o le fautuaga lea a nai matua, ia sue se falesa e te lotu ai. Toaga le lotu. Ia mea la lea i nei mea tutupu mai i lenei taimi, e sao lava le, ma le fatu lona toto e matua, i le lototele ma le faatuatua. E fiu lava la tagata e fesouaina o tatou olaga, aua le o tatou foi tagata atoatoa, ma mea tulai mai, e malosi lava le fatu lea na totoe o tatou tagata, tatou loto. O le ala foi la lea a tatou faia se mea sese, e tatou te lagona ai o tatou tino, e le sao le tatou mea la e fai. Moi lelei. E le sao. Seiloga ua e tago e toe faasao se mea sese, ona faatoa lelei foi lea o lau faalogo. O le mea la lena, aemaise ai i totonu o taitai o le Malo, pe a oo i luga i taitai lou aiga, taitai le nuu, taitai le malu, avea oe ma taitai o le Malo, e atagia ai i ina le fatu lea na totoe o ou matua. Malie lava. I lou olaga tuputupu ae. Pe faafefea le ituaiga tagata e i ai oe. Leaga o i inei i Samoa, e le o faapalagi foi lele. It's not who you are, but who you represent. O Samoa e ke alu e muamua fesili le tagata ia te oe. O ai se tama? O ai se tinā? O fea le nuu e sau ai? O fesili muamua lena e fai le tagata i Samoa, e le isi Samoa. Aua e i inei i le tatou atunuu ma le mea masani ai. Ioe, o le mea, e te po o fea e te fealuai ai, o la e te avea nai ou matua, o lou nuu, a, ia e oo foi la i fafo, ma lou atunuu. A, mea la na e faaeteete tele ai tatou. Mea foi la faafetai au i ou matua, i le aoaoga ma le fatu na toto, a, i tuputupu ae o le olaga. A, e ui lava ina le atoatoa ona o le olaga o lo o ole faatasi lava le lelei ma le leaga. Malie Ia ae tatalo pea ia uma i le leoleoga ma le puipuiga a le Atua ma lana faasinomaga i mea uma tatou te faia. Moi lelei. Aua o lea tatou te iloa, o a foi tatou mea leaga e fai, e toe foi mai lava. Moi lelei. Toe foi mai lava ia i tatou. Malie lava. Ia, pei o nai, ma, o nai feau na e, i lenei aso foi tatou te aoga e, le, e aoga ai o tatou talatalanoa i mataupu nei Toleafoa mai nuu. Faafetai E lava. oo foi i le savaliga lea tatou te o ai nei i lenei vaitau. E tatau lava ona tatou fai ma toe foi i tua i le mafuaaga o nei mea. Pe Malie lava. aisea tatou feagai ai ma nei faigata ma nei maluitau i lenei vaitau. Malie lava. Tatou atunuu o Samoa e le masani ai. Malie lava. O le mea la lea aoga ai. Ia, ma le faaaloalo lava e pei o nai manatu tatou te talatalanoa e amata ai le tatou, leaga o le aso o le toetu, o le aso o le amataga fou. Ioe. Ioe. Ia, o lea la ua tau lelei le manao o le matou Lea e momoli atu ia le alofaaga o le susuga i le faafeagaiga ia Tuaopepe Misa ma le faletua ia Siliana Misa. Momoli atu alofaaga mo lau Afioga i le Hero. Ia o laua o lo o faapena ona faanonomanu i Magele, ia se tasi foi Ekalesia. Ia ua aumai foi lana faaaliga e matou te mafuta i le aso lea o le faamoemoe. Ia faafetai i le susuga i le faafeagaiga, ia o lo o auai mai e lagolago ia lau lau Afioga i le Hero, aemaise foi le Taitai Sili, ia aemaise foi le amiotonu o le Atua. Ia o le toatele lea o faifeau e momoli mai o latou alofaaga i tua ia te au. Momoli atu alofaaga mo lau Afioga, ne i te i ua alu alu foi galo ia te au na logo atu lau Afioga i le Hero. Ia o le tulaga lena. Faafetai. Manaia foi lau tufa mai. Ia, saunoa mai. Ia, faatalofa foi i susuga i faafeagaiga ma faletua i le latou foi galuega e taua tele. E gata foi, aemaise ai totonu foi o so tatou atunuu. A fua i ai i leoleo ia i Samoa, e le mafai ona gafatia ai le atunuu. Moi lelei. Ia, ae o le pule mamalu a alii ma faipule ma le galuega faifaipea a faafeagaiga i lea afioaga ma lea afioaga, lea tatou te maua ai pea le toa ma le filemu. E oo foi la tatou matau i le vevesi o le tatou atunuu, o le matau mai o outou mai fafo toeitiiti lava tau Samoa. A o le mea lena e oo i ai pe ana leai le finagalo alofa o le Atua. Malie lava. Lea ua oo mai lenei vaitau, o lo o filemu lava le tatou atunuu ma saili i lalo, a, Malo. O le mea foi la lea ou te ofo ai Toleafoa mai Nuu, pe a ta faitau atu nei ma tamata i faaupuga ma faamatalaga a tagata ia mai fafo. O le toatele ia e lagolagoa le FAST. E o le uiga o lau faamatalaga, tiga na vaai mai e sese. E sese le mea le fai ma solitulafono. Ae e lagolago lava. Moi. A le mea matautia lea, aua o le mea moni ia matou le HRPP, e le mafai ona tupu se mea lea. O ai se tagata o le HRPP e solia se Tulafono pe faia ni gaoioiga faapea, e matou te le taliaina. Moi. E le mafai ona matou lagolagoa. Moi lelei. E tatau ona fai le mea tonu ma le mea sao, mea masani ai. A o le mea lea e tulai mai i tagata nei, ua le popole lava latou e fai le mea sao po o le mea tonu mo le faamaoni. Pau o le mea o le lilivau e, ina ia faatoilalo Tuilaepa ma matou, ua lava auala. O le mea lea e lagona ai tele le agaga faanoanoa, ae pei lava ona ou fai atu pea i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, o le toatele o tagata nei, e matua pelau lelei fusiua piko i luma o le aufaipese. Moi lelei. I le Aso Sa. Faalogo. Ae lona uiga, ia, e sau lava le upu alu i le isi kaliga oso i le isi pukaliga. E leai ma se agaga, ia sau foi lea alu i le telefoni, ia o upu leaga uma, ma mea pepelo uma, ma mea sese uma. E aumai i totonu, ua matua maumau le taimi ma le lauga matagofie a le faifeau. E lona uiga e sao ai le tala foi lele, o tatou o ni tagata lolotu, ae le o tatou ni tagata kerisiano. Moi lelei. Le toatele, toatele lenei nei. Aua e te le sau ma tau mai ia te au e te kerisiano, pe te faatuatua. Le o au amio ma upu e te tautala ai ma au mea fai. E lava lea tatou te iloa ai, o oe o le tagata o le Alii. Aua o le mea moni lava Toleafoa, e tele au o papalagi ma tagata i fafo matou te mafuta e le lotu. Ae o lau tautinoga, e sili atu le amio lelei ma le faamaoni i lo le tele o tagata lolotu ia ou te vaai ai nei. Moi lelei. Mea lea e lagona ai lava le faanoanoa. Ia ae a malulu atu ua pau le telefoni. Ia, ae Malo, pei ua ou taua le tulaga lea i le susuga i le faafeagaiga ia Tuaopepe, momoli mai alofaaga i lau Afioga i le hero o le tatou polokalame ia ma le faletua ia Siliana. Ia ae sili ona ou fiafia o lea e auai mai ma te mafuta i le aso lea o le faamoemoe a tatou i le aso 26 o le masina, masina fou a ia Aperila. A o le mea na avatu ai lau fesili ua taua ai, ona o lea na fesiligia e Susuga ia NU ia au i le amataga o le polokalame, e tasi foi o lauga foi se tasi foi o faifeau. Na o le taua ona o tulaga e whina le le i maua se faatanaga o te taua ai, ae o le faifeau la, le fesili mai NU, na lauga faapea, ma manaia lana lauga, ae fai mai la le fesili faapea, ia, o le finale o le ua toe refer le maliu o Iesu ma le toe tu Iesu i le taimi lea na valaau atu ai le motu o tagata e faasautuala ia te ia. Aumai ia Panapa ae faasautuala Iesu, a o Iesu e le sasala. Pei la faapea, refer atu loa ia tatou i Samoa, ia o lea ua faasala le tagata e leai se, leai se sala, ae saoloto le pagota e finale tagata leaga. Ia na ou tali loa lea i ai, ua na ou tali lea i luga ina ua taua ia tulaga ia, ia na ou tali loa lea i ai. O la ou te malamalama lava au ia i le mea lea ou te iloa ai lau Afioga i le Hero. O lalo o le faleie, lea na i ai le soli faavae, soli tulafono, ia o tagata ia, o pagota. Ia, a o lea la e saoloto pagota nei, ae la e vaai atu i Tuliaupu ia lo oulua ma le Afioga i le Taitai Sili, ia ona aumai loa lea o le tali, e leai se sala. O lau la lena ia fina le faaliliuga o le lauga a le faifeau. Ae peitai ane, na tusi mai le isi tagata i luga, ese foi lona faaliliuga ona ou faapea loa lea, a faapea la e ese le faaliliuga lea lea e fai mai, lona uiga la, o le mea la lena e tatau ona ave i le Faamasinoga leaga o lea e le i faia le Faamasinoga i le tulaga lea lea e i ai nei. Ia lea la ua taatia lafo na tetele e lua, se o faatalitali la, lea ua amata ona ou tauloa, ese foi le ekia lea na omai ai. Ia ae pei o le faapulaga foi na aua le faafofogaaga a le atunuu lau Afioga i le Hero, le a sou finagalo i ituaiga lauga faapenei? I. Ia, e faafetai lava pei ona tatou talitonu i ai i lenei finauga e fai nei. O le tele lava o talitonuga foi o le aufailotu ma i latou o tatou tutu faatasi, o le taua faaleagaga le mea lenei e fai. Taua faaleagaga i le va o le Alii o le Faaola ia ma le Alii o le lalolagi. Lea foi ua tatou vaai ai, e tele foi ia nai faafeagaiga ma faifeau o lo o tutu mai i le la itu, ma faaaoga le pule laa e fai ai nei mea. Malie lava. Fai ai, aumai ai lenei feau se, ia, ma le le faama, ma le le alofa i le atunuu. Malie lava. E ese lau faanoanoa i lea mea. Pei lava ona tatou talanoa, o lenei mea e tulai mai a Samoa i le taimi nei, o ni mea fou ma o se mea faatoa tupu lea muamua. Mo'i lelei. Ia, ma e oo lava i le aufailotu, e le faapea aofia uma tagi faamatalaga. Ia, o la e silafia le toatele, ia, le aufailotu ua, ua, ua aafia tele i lenei finauga, ia ma faaaoga ai le pule laa e fai ai ia, ia, ia nei mea ma ua taunuu ai le upu a le tusi, pei ona tatou iloa mea uma, mea uma ma le Tusi Paia e sao. Mo'i lelei. Mo'i lelei Hero. Latou e opo mai fulufulu mamoe, ia, a o luko, luko feai mea. Mo'i lelei. Ia, e sao ai la le tala a le isi toeaina lea o le matou ekalesia ina ua otegia e le faifeau. Otegia, otegia e le faifeau, tu foi lona toeaina fai lana tala, vaai oe. Ua ova foi lou le mafaufau, lou le anoano mai e le o ni tamaiti mea ia, o tiakono. A o aso ia, aso ia a faamalaia e le faifeau le, le tagata, e malaia. Ioe, a fai foi le faifeau le ulosa e sau e ai le tagata, e sau ai le ulosa ai. A o le taimi lenei, a toe valaau le faifeau i le ulosa e sau e ai le tagata, e sau muamua le ulosa ai le faifeau, ae le aia le tagata. Ioe, ma e le toe malaia foi nisi po faamalaia. Ioe. E le se tala, o tala, o lea ou te faatalanoa atu i le tala i misaga ia na fai au faalogologo ai. Ioe, e le mea sao lea. Ae, o le faifeau lava ia, o la e tu i lona tulaga o ia o le faifeau. Ia, o lena. Manaia le matou talanoaga ma le susuga i le Peresetene o le Metotisi. Ou te alu atu ua ova i le 3 itula o talanoa ma le Taitai. Ia, oo atu foi ou alu ou feiloai ai ma ou faafetai i ai matou te talanoa. Manaia ia o le tuualalo a le Peresetene, susuga i le Peresetene ia i maua ma le toeaina le Tama Taitai. Malie lava. Faapea mai, o lau lava talanoa i le Ekalesia Metotisi, tasi lava le tatou valaauina, o le upu o le ola. Malie lava. Agaga, i agaga o tagata. Ma ia tatou tu i le mea e tu ai le Ekalesia ma lana galuega. Aua tatou te aafia fua i faiga faapolokiki o i ai nei. Manaia ia, lea la tatou te molimauina, lea tatou te molimauina. Manaia ia o le matou faasoa ma le talanoaga foi ia, i le susuga i le. Manatua foi, ia na toe faamatala lea e le Peresetene lana lauga lea i le talaina o le 13 aso lea matou i inei i Vaitele sa fai lana lauga. Ia e faapena lana lauga na fai. Ia, aua ne i aafia fua le galuega a le Atua i nei mea e fai. Ia ma fautua mai foi ua faaaoga la leo ma e fai ai fekauaiga ma fai ai feupuaiga a polokiki, a o lea e faalogologo le atunuu. Malie lava. Ia mea faapena. Manaia ia. E faafetai lava lea i ai. Tele aua o le o le o le o le galuega lava lea a le au faigaluega a le Atua, o latou lava ia o le feau o le filemu. Malie lava. Feau lelei ma le feau o le filemu. Ioe. Ia, e ai nei te i ua faapea ane le aufaigaluega totofi a le Atua ua ou sopo tuaoi ma lau talanoa. Leai. O lea lava e faaali sao lou manatu i mea o lea tatou te vaai i ai ma tatou faalogo ai. Mo'i lelei. Ia, e, e le o ni tala avane ai. Mo'i lelei. Ia, e faafetai i le, le susuga i le faafeagaiga i Tuapepe, leaga o lou uso a suafa. I. Afioga i le Tama Aiga, le faleupega lea Tuapepe i si o matou nuu i Gagaifo. Ioe. Ia ma le faletua, faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga. Malo faafetai mo le tapuaiga ma le tatalo mai. Tatou te fiafia o lea la tatou mafuta foi pe a momoli atu i ai lo outou soifua ma lo tatou ola i lea aso taupoina. Malo. Malo lava, faafetai tele lava lea ua e afina i le, ia o le lagona lena sa amata ai le polokalame, sa le mafai ona taofiofi le tamaitai o le Maota. Ia lea sa ou tali faapena, ia ona o le talitonuga lava ia, ia o le talaiga lava o le toetu ma le maliu o Iesu, ia o la lava ua uma ona faatulaga galuega a le, a le, a le, a le faaleagaga. Ia ae apalai atu loa ia tatou i Samoa, ia pei loa le tulaga lena lea ua fesiligia ai, ma ou te le malolo lava i le mataupu lea, ona ou te iloa ua avea le faamatalaga lea ma mea ua sasao ai mai luga le tiapolo. Ia lea la ua tali atu ai ia Fina, le ala foi lena na faamuamua atu ai le fesili lea lau Afioga i le Hero. A o le agaga lava ia e, ou te toe manatu foi, sa ou talanoa foi faapea muamua i le ta faasoa. E le uma lau le alu o lou ulu lou faafetai ia te oe. Faafetai muamua i le Atua ona ou faafetai. E tele lava le suiga o i ai talu ona tatou talanoa ma lau Afioga i le Hero. E moni lava ou te talanoa i le tamai, le tama taitai, le Afioga foi i le Taitai Sili, ae ou te faaeteete lava e, ioe, ae pei a ou talanoa lava e ua tatala atu lou mafaufau. Pei la lea ua vaai le tele o le suiga lea ua i ai, aemaise lava le toatele o faifeau o lo o faapena ona talanoa mai ia te au uiga o mataupu uma nei lea e vevesi ai le Malo. Ia ae leai ia se latou komeni o faia mai, po o se latou gagana o faia mai, na ona talanoa mai ma faamanuia mai ma faalototele mai. Ia, o le, o le taua lea e fai nei, i lea ua e saunoa lau Afioga i le Hero, Sole, o le matua ese ia ituaiga taua, a, o le taua o pepelo, a, e tiga na, ke ke fai atu, tiga na uma le tatou fono ae sau lava le susuga ia Laauli, o le matua pepelo o pepelo. Ioe. Ia, pei la o le a faamuamua atu, se i fai lava sau faamatalaga i le mea lea o le NPF. Lea na ou talanoa i le Afioga i le Taitai Sili, manaia lana faasoa. Ae o le matua kila matoi o tagata lau Afioga i le Hero. Te ofo! 67 miliona, a o lea ua foliga mai ua tau agai pei fai mai o tagata sa i luma atu. Lea la pei ua sau ai i luga le faasese lea, e mafai lava ona e toe oo i ai faamolemole ua uma foi ta talanoa i ai, e aoga pea na faamolemole lau Afioga i le Hero. I. Faafetai. Ae tatou te le oo i le mataupu lea, aua e tasi lenei mataupu o lo o vavao ai nei Samoa. I. Ae o le lauga lea a le faifeau foi lea na tatou talanoa ai nei i le Aso Sa o le Toetu. I. Ia, e sao ai le tala a le a le toeaina lea na o i Ierusalema e asiasi i le aiga o lona toalua. I. A o la ma le tama o lona toalua mai Amerika. Ia, maliu ai loa le toeaina, a, I. i nai Isaraelu. A. Ia, fai mai loa lea o lona toalua, ia teu loa le toeaina i inei, teu le toeaina i inei. I. A o le, o le, o le Malo o Amerika ua fiafia ua maliu si toeaina. A. I. Ae le manao e teu i Isaraelu. Ia, fai atu loa lea o le, o le, o lona toalua, o le a le mea e te musu ai e teu lou toalua i inei? I. A, teu lou tama i inei i Isaraelu. Fai mai le toeaina, leai. Ka o, ka o ma toe ave le toeaina e teu i Amerika. E, o lea ua faalogo i tala i inei i Isaraelu. E i ai le toeaina, a, e le o iloa la le toeaina, o le tatou faaola. Sa teu i inei, 3 aso, ae toe toe tu mai. O ke musu ai ke uko e tu mai le toeaina lea. A, ka o ma toe ave i Amerika e teu ai. Malo Hero. Ioe. Ioe, ia. Ia. Ka, ka ko, Ae, i. e tulaga lena e i ai le, i le mataupu lea. Ia, e, o, le, o, o le mea lelei ai. I. O te talitonu o le vaiaso nei, e tatau po o le vaiaso nei, e uma ai le suesuega lea e fai tumaoti. Ia, lelei. Lea e fai mo ina ia mautu ai se tali mautu i le mataupu lenei. O le mea lea ua tupu i tagata nei, a, a tatou toe tomanatu i le mea i le amataga o lenei mea ua tatou ui ai, o se mea na amata mai i ni tala pepelo ma ni tala fatu. Malie lava. Le mea atoa lava lea ua tupu. I. Ma le tagata foi la lea ua i ai nei, lea la ua tatou vaai nei i le mea lea, a maua loa, a ua nofo toe aumai i luga, fai mai o mea sa tutupu muamua, ma mea sa fai muamua. A o le mea malie la, a Toleafoa ma Inu, e leai se eseesega ma le mea lea i le Malo. I, i. Ua leva ona tuai, tuai Tuilaepa ma matou i mea piopio, mea leaga na fai. A lea la ua matou fai atu. I. Le a la la mea ua outou le o ai ave matou i le faamasinoga? I. A. Ave matou i le faamasinoga pe afai o ga ua outou suesue e i ai ni mea piopio na matou faia. E leai ni mea. Na o le tau faaleaga lava ma le tala pepelo. E faapena uma lava la le mea lea e tupu i le NPF, le tamaloa lea e i ai nei, lea ua tuli ese. Lea e suspend, ma o le mea e tatau ona fai e tuli ese. Ma ou te talitonu lava ma le atoatoa, e tuli ese. A, e lea e lafo mai tagata la faatalanoaga ma le isi media lea i latu i nei. Ia o le matua le alofa lena kusikala, o talitonu o le mea lea e fai i le kusikala lena, tusa la e faatele atili le mae, a, e faatautau ai se pulou, a, lana mea lea e fai. O au atili ai, ona tele le afaina i ana polokalame ia e sau pepelo ia e sau. A, lea la ua atu nei manatua, o le mafuaaga atoa o le mea nei, ina ua ave le tusi a le pulega i latou ua leva ona puleaina le NPF i le Minisita. O le igoa o le tusi, it's a letter of concern, a faa-Samoa, o se, o se atugaluga, a, o ni atugaluga, faaali ni atugaluga o le pulega i le vaavaai atu ua see ese ma faiga faavae ia le Taitaifono i ai nei. Malie lava. A, o le autu lava lena o le tusi. A, lea la ina ua vaai atu, manatua, o le pulega lea i ai nei, lea na ave le tusi lea i latou ia e toafitu, aua o le pule e faatoa tasi le tausaga pe le i atoa foi se tausaga. A, a o le pulega lea i ai nei, e mai lava i le sui pule ma i latou uma nei e na ave le tusi, o le toatele ua ova i le tai 20 tausaga o faigaluega i le NPF. Malie lava. Tai 10, tai 20 tausaga. E leai ma se isi i lalo ifo o le 10 tausaga. Se ova uma i luga i le tai 10 ma le tai 20 tausaga. Ae fua la i ai, e le teitei, e le o ave a pogisa le tusi lea e ave. A, atugaluga ia ua ave. Ae ave ma le latou malamalama atoa i le latou mea lea e fai. O le fesili, aisea na le faia e isi Taitaifono muamua ma isi pule muamua? Leaga foi o le aso solo lava i le Tulafono. Malie lava. Lea la ua avatu ina ua maua, ua maua le faimea piopio. A, lea na lipoti tamaiti. O solo fai mai, la mea na tou le fai ai ia tusi faapena i le isi pule sa i ai. A lea ua fai atu la le pulega. La mea la matou fai ai, o la na alu i le faiga faavae, ma alu i Tulafono. Afai la e te iloa, afai la e te iloa na, na fai mea piopio le pule talu ai, po o se isi tagata i ai i totonu o le NPF, alu la e ave i le faamasinoga. Alu e ave i le faamasinoga. Ia, e le mafai. Ua fai leai se mea. Ua e latou uma o kika uma mea ma suetusi. Mo le tou silafia, e oo mai le taimi nei, o le lipoti lea na talanoa i nei i le Palemene, o le lipoti e 2021/22. La foi ua avatu ma le lipoti e le 22/23. Lona uiga, e matua update lava a, ia, ia, ia lipoti a le NPF faaletausaga. O lipoti nei, tolu tagata e audit ina, e suega tusi, aua e i ai lava le suetusi a le NPF i totonu o le NPF. A uma ona sue le suetusi lea, ona ave lea toe sue le suetusi external, suetusi foi i fafo atu, e totogi tupe, i tupe mai toe sue tusi, a, sue ia. A uma lea, toe aumai foi lea toe sue le tilotilo i ai le suetusi sili a le Malo. A, vaai lea i ai i le mea lea e i ai. E leai ma se fa, e le mafai la ana silasila atu le au suetusi ia ma tagata nei o ni mea piopio ia e fai. E le mafai ona latou faamisia. E le mafai. Lea la ua vaai nei le toafitu lea, o lea i ai i totonu ma le suetusi. Internal a le NPF. Lea i totonu i ma le au accounting, accountants ma na te suea tusi ma tagata e faasoa tupe a le NPF. O lea i totonu uma i le toafitu lea. O i latou la ia lea na avea le tusi. A, e le o ni ni aufaigaluega foi i lalo e Faatauvaa o tagata gata ai. Office level. A, i lalo, o tagata lava e, a, ua leva na, na, na puleaina, a, o i latou ia na avea le tusi. Ave ma le malamalama. A o le a outou faalogo atu i ai i le mea lea e fai nei? Ia lena. A, o le mea la lea, pau lava la le mea lea e matou te faatali matou i ai, ia se i tali mai le, ia suesuega lea i inei tumaoti. A, aua ua faalogo le valaau mai ai le suesuega lea e alu atu, ia ae faalii. Ae faalii foi le fiapoto. A, ia, ae ese la le faalii, ia ese uma alu tagi i luma o le Minisita e alofa e toe tumau lona avanoa. A, e mea mataga lena. Ioe, e ula vale a tagi vale. A. Ioe. Ia, ae faafetai i le Minisita, e le, e le, e le auai ni mea piopio ma ni mea faapea. Fai le mea sao. Amiotonu. Ioe. Ia, o le faamatalaga atu lea, ae tatou onosai. Aua o lea e fai suesuega. A o mea ia le tuuaiga ia e fai nei, ia ua pau ai nei tagata. Ua pau ai nei tagata. Ia manatua e laku nei tonu tufa tupe nei, a, nei mau tupe ua ave i tua. A o le taimi muamua lea ua leai se ni moli foi lele o le Kerisimasi a le NPF lea tou te makamaka mai aso uma. Tausaga uma o se fiafiaga tele lea ia i matou ma nai a matou fanau ma tagata Samoa na latou asiasi mai, moli a le NPF. Ese le matagofie. Ae lea ua fai mai e tuu moli e fai lea. Ia o le a tuu fua moli na manaia ai. Sa fai moli ave ma tufe tagata, mea uma mea lelei faatino uma. Ia lea ua, o lona uiga ua sefe le tupe. Ua fai mai sefe le tupe ae avatu e, i le a foi lea i le, i le pasene lea e pay mai. Ia a lea la ua sefe le tupe, ae ave faalava ai loan tetele ua fai. Ia. Ia, tatou matautea ma, ma, ma faalogologo pea ma, ia po o afea le taimi lata mai, ia o le a, a oo mai ai le, le suesuega lea ua faatino nei. Ioe. Aua e, e le i tutupu nei mea muamua. Moi, moi, O le faigofie lena tatou te e le i tutupu nei mea muamua, ia lea ua taatupu mai ia i lenei i lenei vaitau. Moi. Ia ma le faaaloalo lava. Malo. O lea e fai mai ia matou au tusitusi, susuga ia RJS. Fai mai RJS, lea foi ua faapea mai ua faamavae se tasi o tamaitai na aafia i le tusi. Ia, a o lea ua tali le Afioga i le Hero, tatou onosai, e lea ua i luga le, ua i luga suesuega ia le vaega lea. Aua pau lava le mea sili ona taua ai, ona ia malamalama le atunuu, lau Afioga i le Hero, ia malamalama le atunuu. E ui lava la na i luga o upega, i luga i fina le, i le au suesueina ia mea nei, a o le faalavelave, e le malolo ai tagata nei. Ioe, ua pei e foliga mai ua lua faamasinoga ia e fai. Ae a pe a onosai se i uma lelei le suesuega lea e fai. Ae omai lava pepelo le atunuu. Le ala foi lena ou te le malolo ai i fesiligia lau Afioga i le Hero, e tatau lava ona e tali mai. Ia lea ua tali lau, lau mea lena ou te fiafia pe a oo mai lau polokalame. Manino lelei ia, ia fiu lava laualii e leitioa a inusia oe laualii ia a ma le fiafia ia oe. Ioe. O te masani lelei ma mafuta i tagata nei. I. Ua matua oe le amataga o le mea nei na ona ou avatu ai i luga o le nusipepa. Sa ou alu ai i luga o le nusipepa. I. E le tatau ona faataitaifono le tamaloa le i o. I. Na i ai muamua ona aveese ma le NPF, o ni ana mea foi na fai ma le fiafia ai le Malo talu ai ma aveese ai. I. Ah, ma le tele o mea o investments ia na gau. Ah. Ioe. Ia na aveese ai ia, ah, e le tatau ona toe faafoi i o, ia ae ave ai i ai. Ah, ave ai i ai. Ia, lea la ua vaai ai. Ah, I. Whakangisia e la se vaai a goko. Ia, lea ua tatou vaai uma i ai. Ia. Ia ngā, i nei mea matautia na tulai mai. I. Aua o le mea lea e tupu nei, te ua a ona faamalamalama foi i le isi matou mafutaga ma le isi vaega. O le taimi lenei faletupe lea i ni commercial banks, matua tele lava le tupe la e i ai. I. Tele tupe e avanoa, o le liquidity, a. Tele tupe e avanoa mo mo aitalafu gogo atu. Ma le taimi lenei la ua o banks e tauvanau tagata e loan. I. Aemaise a tatou pisinisi tetele foi ia e o e tauvanau e ave i ai ia pasene maualalo ma mea faapena ia faaaoga ai a latou tupe ia ua tele, aua e le tele se tupe e maua mai pe a ave foi lea e teu, pe taatia ai pea tupe nei. O le mea la lea ua tupu, o lea la ua vaai atu nei, e leaga le 10 masina, a lea ua toeitiiti lava 70 miliona lea ua aveese e tupe a le tagata o le NPF i le aufaipisinisi ia, le toalaiti ia. O le fesili la lea na fesili ai pea, aisea ua le o ai i commercial banks? I. E fai ai loan tetele faapea. E tasi lava la le mafuaaga ua ala ai ona le o i ai, i lou lea talitonuga. I. O lona uiga, ua ave i ai ni pasene maualalo. I. Mai ni tausaga se tele lava e pay ai. Ia, o le mea la lea ua ave i ai, o lona uiga, o la ua, o le latou galuega lea ua fai, ua le fai e penefiti ai le NPF ma tagata failafoga, ae fai e penefiti ai le au aitalafu, le au tupe. Mea la na o lea e fia oo foi i ai le matou suesuega i ai, matou le komiti o tupe, ia, i mea nei. Aua mea uma ia e tatau ona tilotilo i ai. E uma ia e tatau ona tilotilo i ai. Manaia la le finagalo o le Minisita, aua na faaali foi le finagalo o le Minisita i le mea lea. Ua sa tatau ona o e faaaoga commercial banks. Ioe. Bank ia o e fai latou loan tetele nei. A lea ua aumai avatu tupe a nai tagata a lautele. O le tele la o tagata ia e au i ai, i lau vaai, Ia o tagata na e nonofo i fafo e leai ni galuega e le o faigaluega i inei. A o le tagata ia i inei o lea e totogi lana NPF, e leai ma se tagata e toatasi o au i ai i lou talitonuga. Malie lava. Leai ma se isi. Ia o ai la a au i ai i nei mea matautia ma le ogaoga ua fai mai Ae i tupe a mautinoa tagata foi lautele. a o i o i le National Bank, e mautinoa latou te le maua ni ia tupe tetele faapea. E ua e faigata na aumai ni tupe e atili ai o lea e leaga le tamaoaiga i lenei vaitaimi lau Afioga i le Hero. Ua manatua ai lava lea i le o le oke a le matou tina, e tau tae loa sina ipu foi lele ia ita oso loa i luga ma le oke a le loomatua fai mai, E, tainoinoe, e le manumanu le tagata e leai sana mea i mea. O taimi na la ta te aoga e le i mafai ona ta faataua se ipu i mataetae. Ia o le oke na, a lea la ou te faalogologo i lau saunoaga, e tatau tonu lava i ai le ote lea i le faigamalo lea. E le manumanu i tupe aua e le ni latou tupe, na o le fue lava o le taga a le tagata ia lau Afioga i le Hero. I. Ia le mea lena lea sa faaali manino ai lava le finagalo o le Taitai ma au nei i totonu o le Palemene, pe afai na outou faafofoga mai, na ave ai le toe tatalo i o i le Minisita o Tupe, toe faafoi le Taitaifono i lalo o le pule, o le, le, foi le, le Pule Sili o Tupe, le Failautusi o Tupe po o le CEO o le Finance, pei ona sau ai le NPF talu lona faavae mai le 72, toe faafoi ai. Leaga o tupe nei, e le ni tupe a le Malo, o tupe a le aufaisaofaga. Le ala lea na tuu mai ai e le HRPP i totonu ia le Failautusi o Tupe e fai ma, ma Taitaifono, ina ia mautinoa e saogalemu tupe a tagata lautele. Le ala na ave ai tatalo i ai i totonu, lea lea ia talosia, ia ua tagai i ai le Afioga i le Minisita i le mea lea. La foi na te iloa. La na te silafia mai le i sana tala pa o lana tala taatia atu. O ina e tatau ona toe fai. Aua e talu ona faavae mai le NPF, ia, o le taimi muamua lea ua Taitaifono ai se tagata e le o le Failautusi o Tupe. A o le taimi muamua foi la lea, lea ua tatou vaai ai i se matua mea matautia ina ua ave se tusi a le Pulega. Manatua, e le o se tusi e ni tagata faigaluega foi lea i lalo, e po o ni tusi e ni tagata faisaofaga. O tupe, o tusi a le Pulega, i latou ua leva ona puleaina ma galulue i totonu o le NPF. Tasi lava lo latou atugaluga, o le atugaluga aupito sili lava ona taua ma mafua ai lenei tusi, ua vaai atu ua fai alofa i le atunuu e ou tupe, le aufaisaofaga. Aua a tupu mai ni pefea, sosola le Taitaifono ma i latou ia, ia a o ai e safa ai? Safa ai lava latou. Ma o latou foi o nisi tagata faisaofaga. A, ioe. Ia, o le tulaga lea. Ou te matua faafetai ai pea ma faamalo ia i latou nei, ia, i le latou loto tetele e fai lenei mea. Ma o le mea foi la lea, lea ua ave ai le matou tuualalo i le Malo, sa tau fai atu talu ai, a ua tele le mau Tulafono foi na fai e matou ma pau ai le vaega lea. Ae leaga e le i tele foi mea faapea na tutupu mai i ia aso. Na ala ai ona le faatino pe sea Tulafono. Ae ua tasi lea mea aoga o fanau mai le mea lenei, talu ai o lea ua tupu lenei taimi ma tatou vaavaai i ai. Ua tatau lava la ma alagatatau ona fai se Tulafono lea e puipui ai tagata faigaluega mai mea faapenei. Mea lea e tau o le whistleblower legislation, lea e fai i ina i Ausetalia ma Niu Sila ma le tele o atunuu temokalasi. E i ai le Tulafono e puipuia ai tagata faigaluega e taua mea nei, ina ia aua ne i fefe tagata e lipoti ia ma tau ni mea piopio e fai i tagata e pulea ia Matagaluega ma ia Matagaluega. O le se talitonu, o lea la ua tatau ona faatino nei ia lea Tulafono, ona o lea ua tatou vaai ua tulai mai i le taimi nei, ma ua tatau ona fai. Ia, ma le faaaloalo. Manaia le saunoaga a lau Afioga i le Hero. Ou te vaai atu foi i le tamaloa, e leai se gau foi lele Salamo, ae e ese le popo toe pepelo o nei tagata. Ia matua ia foi ia lau Afioga faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, ae leai se lua mea na faia o lea sa talosagaina e o lea e te lua saunoa lava oulua i le mea sa sa sau ai ma le le faamaoni o Panoa lau Afioga o Papalii lau Afioga i le Malo. Ia e tau au na le totogia ia peni ia penisiona a nai tagata matutua pe a pe a saga tumau umi ai i. O le mea taua Ia, o le mea lea i. Ai nuu uma Toleafoa. Ia, ta te alofa i ai. A, i le tele o tuuaiga ia Stoina ma au nei, ia, na le avatu a le faamasinoga, malo Leala ma Tuilaepa, avatu, malo Tuilaepa ma Leala, avatu, a. O le finauga foi la lea e fai nei, lea na pei o le talanoa ai le gata maloa. A, ua pei ua kagikalakala le mea na ua i ai. A, ua pei o se, ioe, ua sao ai le toeaina foi lea e feoloolo le faafesagai ma le laau mu. A, i faafesagai mai ituaiga tagata faapea. Ia, nga la ua vaai atu ai solo. A, ia ae se i tatou faatali. E le toe umi ia le iloa pe a faapelila ua pai. E tatau lava ona ave faafalepuipui. A, afai ua soli le Tulafono, tau molia. Pe afai ua faamautinoa aua e le te i ave le tusi a ke ma o lea lava ua pei ua toe tali mai ai pe i isi mea ia tuuaiga ai e le Pulega. O le nofo faatau mea e le tatau ona faatau, ana iPad ma telefoni taugata. A o le telefoni la e i ai lea na sau faatau e ova i le 4000 le tau, toeitiiti 5000 le tau. O le telefoni e le tusa ai ma mea ma tulaga masani na i ai. Ea, faatau ma nei iPad, e ese le laptop, ese le iPad. Oi sole. A e faatau, ua pei a tupe a lona aiga la e saoloto ai. La la ua, o le mea, le isi mea malie lea na fai e le tagata. O le tagata fai mea piopio. A e lea e faamaonia. A, e alu atu totonu, o la e i ai le sui pule. E manatua ina ua uma le konekarate a le fetalaiga ia Pauli Prince. Ia, ae na tofia loa lea le Komiti Faafoe ma le pule sa i ai, ia le tamaitai loia sa i ai i le NPF. O ia lea e tauavea le galuega, o le sao o le pule lea, le sui pule lea. Alu atu loa ia i totonu, alu atu lava fai le tonu, a, mai talu ai ona e mo le mea o le saogalemu o tupe ma e tatau ona fai e ia, a, e tatau ona sui pule ia. E o fea se mea ua alu atu lava piki o ia sui pule. E talu ona faigaluega i Samoa, mea faatoa faalogo lea i lea mea faapea. Ia, ua kape lava moli ae alu i ai. Uma loa laia lea ua maua le pule fou, a, ae nofo loa ave lana claim, ave lana pili i o i le NPF, le Komiti a le NPF, pe 18,000 ea le aofai o lana pili. E totogi atu ai le taimi lea na sui pule ai. Ia vaai ai i le le mafaufau o le tagata. Ia, avatu la tailo o le tala na oo mai faapea na talia e le board, e le komiti. Ae avatu loa e pay mai. A, e avatu e pay mai i le finance, e le i taliaina. E le i taliaina e le Minisita. Na oo lava i le Palemia, e tasi lava le tala a le Palemia, e le taliaina. A, ia ua faafiafia ai la lena, tasi la lena mea, o le talanoa mai a le tagata pei, a la ua alu atu soona fai pei a o ana tupe ia. Malie la. Ia mea ia fai. Ia mea, ae a talanoa mai i talanoa, talanoa atu ai, o pei a le tagata mama. A, o pei a le tagata fai mai ua ia mama, ma tautau le suafa o le Alii. Ia a mama faapefea? Tailo foi le matou kipoki la le fai matou ki aso uma aso uma pe. Ua fiu e lau ia le fua e fua fulu ai e le mama. O pau lava le mea sauni alu e fale, alu ese kai e kuku pe ka. E ka alusia ai e i ai ni mea e ono moli ai. Malie lava. O le toatele, ia, e tuuai pea Toeaina, tuuai pea, tuuai pea Tuilaepa. O le leaga o lea mea tuuai Tuilaepa, o iti pa se pao se pase se aiga e tuuai foi ia Tuilaepa. A, sigi toeaina. Ia ua sao lava le upu a le tusi amuia e tuuai foaina. Tuuai, tuuai toeaina. Ai amio piopio ma fai mea valea ae tuuai ai fua le toeaina. A matuai tau soo na mea o le i le toeaina tuuai lea mea kutele ua fiu le toeaina e faatali. A, tasi lea tagata na pesepese mai tua tou manatua. Pesepese mai tua mai o fanua na faaaoga e Tuilaepa e fai ana lulu e po o le a lona alu. Tagata lea. Lea la na matou fai atu, alu e ave i le Tulafono. A, o fea o i ai? E ai ma se mea tasi, tasi lava le mea na ala ai ona pesepese i mea ia, ia piki, ia tofi e le FAST, e maua sona tulaga i mea ia pei o le mea lea ua i ai nei. Malie la. Lea la na tofi loa i ai, le a la le mea ua fai ai? Le a la le mea ua maua ai? Ia, e matua maoae lava. O le isi mea pito sili ona le fiafia ai le pulega i lau faalogo, mo le mea o le palapalau vale, se i tulou, i nai tama fanau ma le aufaigaluega. Ia ou te fai atu ua laki lava, ai ona o le kerisiano ma le loto maualalo o nai tagata. Ae manaia pe ana lelele mai luga o le pito i luga o le NPF, ituaiga tagata lea. Ioe, ua le fai mai E le moi lava lau tala e le, e le se tala avane ai leaga e le tatau ona faia faapena o alo ma fanau a le atunuu. O alo ma fanau o le atunuu. O le aso gailoa pe a mafai o soga afine le faapea le faiga e nisi tagata. Po o soga atalii. Ia le mea lena. E le mafaufau se i tulou. Ia tatou talia. Ia, ia ua lata mai lava le taimi e faaali i ai e alu ai i le mea e tatau ona alu i ai. Ia, ma le faaaloalo lava. O lea ou te iloa le mea e alu ai, ae se i uma ona tau atu la ia lea. Fai mai le matou au tusitusi, i luga o le, luga o le matou au tusitusi, fai mai, e whina le kuaʻi e pāgoa le former CEO, fai mai kele ana mea piopio ona fai. Pe le talifeagai ona sau loa Prince e alu e tali ma i toaiga nei a Pāgoa. Ia lona uiga, o le Ia, manaia le fesili lena, manaia. Aua o le mea lena na tupu i le taimi na alu ese ai Prince, kusi loa i ai le kusi tele a Prince, a Pauli, a i le board, ma e oo i le faamasinoga le mataupu lenei. Ia, te i lava lea ua maua loa ua le toe tali mai, ua le toe tali mai. A lea la ua tatou toe faalogo atu nei, ua toe lagalaga mai i luga. O le o Pauli, le kalega ia Pauli o lo o i Niu Sila i le taimi nei. A, ma lona, ma lona tusi. O talitonu pe mai le vaiaso fou, pe a. O talitonu, ua tatau ia Pauli ona fai se fuafuaga e ave i le Tulafono tamaloa lea. Moi. A, ua tatau ona ave. Aua na o tala ia e fai. Manatua foi, o le a le mea e fai tala ua le alu e ave i le faamasinoga? Ave sana tagi, faaulu se tagi pe a fai o lena. A, a ua tatau, ou te fautuaina foi Pauli pe a taunuu mai, ua tatau loa ona molia. I, moi lelei. Tatau loa ona molia, a, ua tatau ona molia le, le tamaloa lea. Ma ou te talitonu o le mea lena lea la oo i ai. Leaga e le manaia ana mea ia e fai ma tau pea, aua o lea ua mai ua tau, ua pe ua o ave tusi ia ia. Ae le fai se tusi ia, ia Pau. I. A lea fai mai le aufaigaluega, o le a mea o le a tusi ai fua lea na sosolo lava Pauli i luga o faiga faavae. I. E faapea e le loan ia ni pule, ma pule foi sa i ai muamua ma isi tagata, e loan foi latou. Moi lelei. Ae alu ai i luga o faiga faavae. E alu ai i luga o faiga faavae. Moi lelei. O le manaia o le tatou felafolafoaiga lea ma le mamalu o le atunuu, o lo o aumai o latou afiga, lo latou foi tusitusiga ma o faitau atu i ai ma faasoasoa atu i lau Afioga i le Hero. O lea ua malamalama le toatele o tagata. Ia ua tutupu uma fesili, a, pei foi la le tulaga lea ua fesiligia atu foi, o le isi foi tulaga lea e fai mai foi luga o le matou ape tusitusi, ua fai lava ia le susuga foi ia RTS e fai ma latou sui, fai mai i le tulaga foi nale lea na se le, le pure water lea a le kamupani foi nale, a, lea la e fai mai ai le matou, pe na tatau ona fesiligia e Panoa po o le a, po o le a le worth o le pure water company, a. Pei la o le tulaga lena lea e fesili mai le mamalu o le atunuu lau Afioga i le Hero. Ua matuai, a, ua matua maua ai i i le susuga ia Papalii, po o le Afioga foi ia Panoa, ua matua maua ai i i, a. Ua le tasi lea sui na, na matuai tele i ai foi faamatalaga i lona foi vaitaimi sa i ai i le taimi o le HRPP, tele ia o tala ou te faalogo ai i tua i le sui lea, a, aemaise lava ia tulaga foi ia mea na gau. Ia lea la ua toe sau nei, e sao le upu, e mulimuli lava. E faapea lava mea ia na tutupu muamua, ai faapea la a sao i mea ia. Ia o fea loa le muamua lona lua, a hero. O lea la ua, ioe, ou te talitonu o le auga lena o fesili o le matuasega lea e aumai, i whina le tatou te fetufaai. O tatou lea e talatalanoa, aoga foi nai o latou manatu, Faapena ona sufi ai pea le mea amiotonu ia malamalama pea le atunuu. Leaga e le o malolo tagata lau Afioga i le Hero. E le o malolo. A, ki atu lea polokalame, oso mai luga. Ia, a pei o toe saunoa mai i le vaega lea, ae le i see atu tatou i se isi mataupu, Hero. O le mataupu lea pei ona fesili ai le tatou vaega, ia e le oo la i ai lou malamalama. Ia, lelei. E le mafai ona ou tali ne i te i ua sese se faamatalaga. Ia. Ona pei o mea ia pei ona ou talanoa atu, lea na ou talanoa faalautele atu i le amataga. A, e faalautele atu i le amataga o mea e tatau ona tilotilo i ai matou suesuega faafefea ona faatino ia nogatupe nei ia ma aiaiga na fai ai. Ona o lea matou te talitonu e tele tupe ia e banks a tatau ona o e faaaoga commercial banks. Ia. Ae ua ala ona omai i i, ona o lea e pei e favour atu, a, e lelei atu ia mea ia e ave ia, ia, ia terms and conditions, ia aiaiga ia e ave i ai i le NPF. Ae ou te le o malamalama la leaga ou te le o malamalama i le faiga o po o ai tonu, aemaise foi la o aseta ma tulaga faapena a i latou na nono mai tupe. Ae atonu o le a tatou maua uma tali o mataupu ia pe a maea le suesuega lea e fai nei. Ia, lelei. Ia, faaaloalo lava. Ia, se i faafoe le fesili mai ia Miti Edwards, Toleafoa, fai mai ia Likio le Fasa, ua kukuli tagata faigaluega e toafitu, fesili atu i le hero pe sao. E ai ngā o le lako aiga. Ai ngā o le pasa kukuli. Ioe, o le taimi e kukuli e le i oo atu ai. I. O le mea ana le tupu nei i le kio pepelo nga, a, ma le kau faavalea nga lakoa nga amio le alofa le fai tatou atunuu. O ke faaigoaina le mea le fai e tagata lenei, o le le alofa. Mo i lelei. A, o le le alofa ma le tau faasese ma le tau faavalea o nai o tatou tagata. A, e luelue ulu lava nai loomatutua ma nai toeaiina ma faalogologo i ai, ae galo ia i latou, na o mea sese ma mea pepelo ia e avatu ia i latou. Talofa e. Talofa e i nei tagata po o le a se faasalaga o le a maua e nei tagata. Mo i lelei. Ioe. O le a maua e nei tagata tala pepelo ma o le le fefe. Mo le le fefe ma le le poi. A pei ona talanoa atu le tama taitai, e le mafai e matou ma tatou ona faia lenei mea, e o le tatou polokalame. A ia la mea la tuli e fua ia tagata faigaluega, o le a fai le latou galuega. E, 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 e fai atu le, e faafefea na, na, na sao le tagata e toatasi. A, ae toafitu tagata ia tutu faatasi. Ke fiu e taamilo i le lalolagi nei, a, i mea tupu faapenei totonu o Matagaluega tutu faatasi ni tagata se toafitu i le tagata e toatasi. A, ae faapea la ona, a, aua o le mea e sao. Ia ua tua mea nei, fai mautinoa lava e le toafitu lea ma le latou talitonuga, a sese latou, ia o le mea lea e oo i ai. Tuli latou pe ave i le faamasinoga, molia i le faamasinoga e, e, e pagoa. Mea na e oo i ai taga e pe a faapea uma le suesuega lea e fai ae sao pagoa. Ae le o popole ai le vaega lea ma le fefe ai aisea, fai ma le mautinoa i latou La e malamalama. Ma e leai o le manatua o le suesuega lea na ave ai le tusi ia se i faamanino pea o faafofoga mai pei ona talanoa ai foi muamua. E ese lava le suesuega lea maoti, tumaoti lea e fai ia Pagoa. Lea e fai e le Ofisa o Tupe ia ma le Ofisa lea o le SOE, le MPE, o i latou ia e pulea ia Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. O Matagaluega la ia e lua lea e faia le suesuega tumaoti lea ia i le tusi lea na avatu e e e le Pulega. Ma e lea la le i maea le suesuega lea. A o le suesuega lea lea na fai ai totonu lava ia o le NPF, e fai e le Komiti Faafoe a ma le Pule. Lea la na uma le latou suesuega, ave loa tusi ia i o i le toafitu lea a le Pulega, ave i e tali mai, ave i ai latou moliaga. Ua molia nei outou i le tou le tausisia o faiga faavae a le NPF ma le tou o fai lena mea lelei o le tau o matou i matou mea sese ia e fai. Pei tau faapena. Ia, lea la na ave le tusi, a ua faalogo la, ua e ave e tali mai. Lea la ua uma ona tali ai le Pulega. Ia, a lea la ua tatou faitau atu uma i le vaiaso na tea nei i le tala a le Minisita, ua uma ona ou faatonua le NPF e taofi le latou suesuega na e fai, ae fai lava. Taofi se i uma le suesuega lea e fai i Tumaoti. Ia, ia la ua uma e faapena lena mea. Ia, e leai se mea o tupu i le Pulega, o la e faigaluega lava ia i latou, maua latou totogi, ma fai fiafia a latou galuega, e le o popole latou, la ua latou iloa le iuga o le mea lenei. Malie la. Mo i lelei. Ia, ae leai se isi e o, ia, kuli ka popo e faia le galuega, pei ona ou fai atu talu ai, 2022, ae oo i le piliona, net assets, net a le NPF, tagata uma ia, le aufaigaluega lea ma Prince ma Pauli. Lea la ua o atu loa tagata nei vaai i le tele o le tupe, o atu loa tufa faapinati le, i le afu ma le tautiga o le atunuu ma i latou na galueaiina nei mea. Ia, o lena la, e talanoa mai la tagata ia mai fafo ia e au ia Pagoa. Ia latou talanoa mai leai ni tou saofaga. Ou te le o malamalama i le mea lea e tupu. Ia, ae tatou te le o popole foi i ai. Mo i lelei. Faafetai. Ia, o pei o le isi foi lea manatu e mai luga i le au tusitusi i lenei taimi, pei foi lena o lea e talanoa mai polokalame ia e fai mai e, o le tele o loan ua uma ona fai, loan kai, a, ia a lea e, lea e fina e faamalamalama atu, i la e la te pepeloa ai le atunuu, faapea e tele loan ia, ia e alu, a o loan na tai 10, a, tai, tai 10 miliona tonu faapena, a o le mea lea, ua alu i luga o le, le aofiga le luga le 67 i le 70 miliona a, a se taimi puupuu, pei o le mea lena lea e inkalesi ai ia tatou i le taimi lenei. Ae manaia foi lagona e faaosofia ai lava, aua e, o la foi na malamalama atili le, le atunuu, o le omai faamatala mai luga o latou polokalame ma manatu o latou, ai e loga e toe tu mai le hero, e toe tu mai foi le hero i le Aso Sa lea o le a sau, o le isi foi Aso Sa e toe tu mai foi, a, pei o le tulaga lena, o le tulaga lelei lea na tatou faasoa. Pei o lea fai mai le matou vasega, ia fai mai ia Seioriana Sailele, mai ave e loka i le pa povi nei mau tagata kalapepelo, ioe, ave se i soli e povi. Ia, pei o lagona lea ua i nei, o le malamalama lava le mea ua i ai nei, toatele lava lea e tusitusi mai ua malamalama lelei i le mea ua tupu. Ae pei o le mea lena ou te faafetai ai ia pea i le taimi ta te faasoa ai, ua malamalama ai le tele o mea, a, tele o mataupu ogaoga, a, o le matua lelei lava o le pepelo o tagata ia e faasalalau mai i polokalame ia. Ia, o le a tatou see atu i le isi o tatou mataupu. Le isi mataupu lea lau Afioga i le Hero, o lea na matou faalogo, ia, e i ai la le tamaitiiti la lea na toalua ai le, le case foi lea ia, ia Tuau. Le tamaitiiti la lea lea na faapea lea sa le, o le uo o Tuau. Ia, lea la e maua atu tala, a, ou te le manao foi lea ona o le mataupu lea i luga o le, luga o le faamasinoga, a na o sina mea lava ia malamalama ai le nofo filemu o le atunuu. Ae sau foi le suafa o le tamaitiiti, fai mai e suafa ia Samuelu. Sam foi. Lona ua tolu, tolu nei Sam le case lea. A. Ia. Sa. Ioe. Na le fia malamalama le atunuu o lea tapuaia. I. Faafetai Toleafoa. I. O le manaia le, le pei ona e saunoa le faaiuga o le tatou o le mataupu lea a le NPF. E moni lelei au ia, ia lau saunoaga. O le ala foi lea o le a le mat, le pisi o maua ma le tamatai. I. E tatau lava ona tatou talanoa i le Aso Sa. I. Leaga e le tatau ona tatou toe faamisia ia mea o pepelo ia e avatu i vaiaso uma. Malie lava. Ia tatou faasaoa lava. Tatou faasaoa lava. Malie lava. Ah, aua o le mea lea ua lilivau ai tele tagata nei ia te oulua. Moi. Ah, ma tatou. Ia, leaga la e le mafai mo le sulu o le malamalama e alu faasolo atu, pau lava lea o le laina sao o le laina, le laina o le malamalama. E saogoa e le pio. Ma e tatou te le toe tuufaua aua o le mea lea lea na afaina ai le, le HRPP i nei mea fafau uma. Moi lelei. Pei la o le mea lea ua fai nei ia te au. Ia, ma mea o molia i nei tagata nei. Ia o le moliaga lea. O le molimau pepelo ma mea fafau. A, o ni molimau fafau ma ni mea pepelo fafau ina ia faasaga mai ai ia le tuuaiga i lou nei tagata. Ae faafetai i le fesili lea. Ia, aua e pei ona ou talanoa ua leva le mataupu lenei na ua amata. Sa saunoa mai lava leoleo o lo o faia le, le, ia lenei mataupu. O la e taumafai lava i se auala e vave maua ai le tama lea, lea na feoai ma, ma, ma Tuuau i le aso atoa lana uo lea. A, ona e lea maua tala ua faasola i Niu Sila. O lea la e o le naunautaiga ia maua, e maua mai. Atonu o i o le a maua tonu ai le tagata a le mafuaaga na maliu ai. Pe fai la na tatou tou faafofoga ma tatou faalogologo i le molimau lea a le tuafafine o Tuuau lea na fai. Lea na ou toe lafo mai i le tagata aua ou te le i matamata ai. I, lea ia au, Ae lea ia lafo au le mai o kopi. le tele. Ia, lea la tou faafofoga i ai, lea na talanoa sao mai lava le teine, na o atu ma lana uo, a, i le fale, i le po lea, a, e aumai se tupe e faatau ai le credit, a, ma lana uo lea, a. E le i umi la na o ese mai ae faalogo mai ua lavea, a. O le mea la lena o lea e ofo ai tatou uma, ona o lea sa i ai le uo, a, le uo lea lea na pisa ai ia e sue. Ia, manatua la le taimi lea le amataga o lenei mataupu, pei sa le mamafa tele i leoleo ona o lea na faifai lava ma toe maua atu le, le tuuaiga. Ae ina ua o toe sau malosi la le mea lea mulimuli mai ina ua, ua sau ia Samuelu lea Pepelo. A, tatou faaigoa ia Samuelu Pepelo. A, o leaga o lea ua tele Samuelu. A, leaga ua sau la Samuelu Pepelo lea, lea le pagota, toe fau atoa le pepelo lea. A, pei la o i la lea lea ua matua o motu ai loa lea ua tatau ona faatino, e toe tau saili mai le tama lea. A, e le uo lea a Tuuau i le po lea, lea o Samuelu foi la le igoa lea le faaigoa i nisi. Samuele e sao la lea. A, a, pei o Samuele sao la lea na o e sue mai. Ia, e iloa tonu ai le tali o le, o lenei mataupu. Ia, talosia ia. A, ia maua mai, aua o mea nei, ia o le a e taumafai lava leoleo foi e, e taumafai e nānā nei mea ma fai foi lele faa tusa ai ma le Tulafono, ona o le mea lea e i ai le aafiaga o nai molimau i le taimi lenei, i le gata i le tele o tagata e taumafai atu e faasese, ia o isi ua faafefe, ia ma taumafai mimilo ese ia nai molimau. A talosia la o lea ua faapea ua maua mai, ia talosia ia ia o la ua i aao o leoleo, ia atonu o le a vave maua ai se tali o lenei mataupu. Manaia lava. Pei ona tatou talanoa pea, ma toe faamalamalama. O le mataupu lava lea i le maliu ituau ia, o la e faasolo lava e le o tapunia. Moi. E ese lava leoleo ia latou te faia le suesuega lea, la e alu lava le hit and run lea. A o le suesue, a o le mea lea e molia ai nei Samuelu, Samuelu Pelo, ia ma le faipule lea o Fepuleai, ma leoleo lea o Lio ma i latou ia, o le mea o le fafauina o le molimau pepelo. O le molimau pepelo ma le fafauina, taupulepule. Fau le molimau lea agai mai ia te au. E ese foi la leoleo ia e faia le case lea. Ia, pei la o le tulaga lena o i ai, e tatou onosai ia, lea ua amata ona manaia, aua lea ua, pei o lea ua tau maua mai ma le loia. Lea tatou faalogologo uma i ai. Talosia ai ma nisi, aua o le tala ia lea e oo mai, ia, e maua foi ma nisi tagata. A o le mea foi la, e faaopoopo isi tagata e taloka. A o le mea la lea lea e avatu pea le tatou lui, lea foi e manaia le mea lena e lui mai e Molioo ma oulua. Ia, tagata ia le aufai news ia e fafo e talanoa mai. Po o le a mea ua le omai e aumai ni latou molimau e sefe ai le latou tama o Sam. Ioe. Ma i lenei. O le a mea ua le omai e matou molimau na tou talanoa mai nei pei ona tou i ai. Malie lava. Latou omai loa la, omai loa la, tou alolofa ia Samuelu ma tou manao e loka au. Pe afai o lena, omai loa la. Omai ia, ina omai ia. Omai. E le talia foi ni vai le latou o atu. Tala mai au, tou te omai e o i leoleo e ave ai nā mea ia te outou, e faaopoopo i la mea pepelo o i ai o. Ia, ia, ia. A o le mea na, na o le valo lava o na ma fai tala i o ma faavalea nai tagata. Ia, ae leai ma se omai i inei. Leai ma se alofa moi ia Sam, leai se alofa moi ia Tuau. O lau tala lea e fai atu nei, e le alolofa, e pepelo lea mea faapea se i ave e sue se maliu ai si tama, se i ave se malologa i se aiga ma sue le pepelo. Faapepelo lava. Tasi lava le mea lea e igoa e faufau lenei mea, ina ia taumafai lava e loka ai au. Mo i lenei, mo i lenei. Ioe. Pau lava lena. A o se upu le alofa i oe si tamaitiiti ma si aiga, ia, ia ngā mea. Mo i lenei. Mo i lenei. Ia, o le tulaga lena. Ae o nei mea, ka te, o le malie o nei mea. E pei a mea nei ua i ai taimi lelei. E le la koe amata koe o pepelo ai ona fai aso ia le i lava koe amata koe sau i luga. Aua ua leai ni pepelo o fua. E sao ai e kuali. A alu e kuali o malie lona loto ae tau atu se open air i o le taulaga. Ku lelei e kuali e sii i luga ona lima ma fai le ma join le open air. Ae a alu atu e kuali la e ika. Ia na ona faasau lava le lauga fai mai e kuali, pepelo! Pepelo uma! Kele le au pepelo. Ia, pei o... Pese foi lea, ta le faatumu lau ipu. E usu lava le faatumu le ipu, ae sau ai i luma faatumu le ipu, faatumu. Ia, ave aku le faifeau, sole. Na kou moi foi leva ia se faatumu kou ipu, na fu kou omai, fai mai. E malie lau susuga o le faafeagaiga, a ua matua loto o la kou sulu i fafo koe pau ai le ipu, i le voko koe sau. E, o le mea na i ai, o le ipu lava lea e tasi, ia na le avatu asu, koe aso mai foi a o le ipu lava e tasi. Ioe. Ia, o le tasi lena vaega taua ua oo i ai, ia, mo le malamalamaaga foi i le mamalu o le atunuu, se tala fiafia tele ina ua faalogo, ia, o la ua maua mai le Samuelu sao, a, po o le Samuelu lea lea. Lea sa i ai i lea po. Aua lea na ma fai foi ma faasoa mai i nuu i polokalame foi a tagata matutua. Ia, Samuelu muamua lea na valaau i fai atu ai ia, ia, ia whina lea e toe alu, a, koe faalua loa faatolu loa, ia lea la na fai mai loa lea o whina loa Eli. Le a foi le saunoaga a Fetalai mai o lo o lo o faalogologo atu lau auauna. Matuai e fesili soo tele. Leai, o le ala o fesili leaga pe te onomea le faamatalaga, pe te onomea pe a e faia le saunoaga a Eli. O fea foi se mea e fai ana, e fai ana tala a o au e tali ana fesili. Ia, pei o le tulaga lena. Ia, lea la ua i ai, ia, mo le mamalu o le atunuu, ia lea ua i luma i le Faamasinoga le mataupu lea na ou fia manao atu e afea finale, ia, leaga o lea tatou te talanoa i finale i le Afioga i le Hero, le o lo o fai ai uma tuaiga a tagata nei, e mafua ai na ona ou fiafia e fesili pea i le fetalaiga ia Leala, ia po o le Afioga foi i le Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai. Lena ua aumai le tali, ia tatou tuu malo, atonu lava e tatou toe faalogo foi lea vaiaso. Pau lava le mea foi lea na fai ai lau faamatalaga, ona o le susu mai o le Susuga ia Laauli faamatala mai luga ia matou i luga o ana polokalame fai mai, ia, ua ofa i ai, ua ofa i le o lo o aafia. O lo o masalomia. O lo o masalomia le 10,000, ofa i ai ma le taavale, ofa i ai ma le fale i si faletua, si faletua lea ua maliu ia, a. Faapea, a lea la ua sau nei le malamalama, ia o lea e aumai le tala ia matou, fai mai, o mea ia na folafola ia Samuelu lea e. Tusa, na maua loa le ova a Mary sau loa folafola i le isi Samuelu, leai faamolemole, e tolu Samuelu faamalamalama mai le atunuu po o ai tonu a Samuelu lea e te folafola ai. A o folafolaga ia lau Afioga i le Hero, pe afai ae manuia, pe afai ae manuia. E foi le matautia o le mea lea, a, manatua foi o ia foi lea sau folafola, ua ofa le 9,000, a, le 9,000 oe. Ae sue atu nai leoleo le 9,000, ae fai po o le 9,000 ai mai, ala faapea, o faalogo uma koe tau. Se le, e le o le 9,000 le ala, o le 9,000 le vaega ma totogi ai o potu ou te nofo ai. Maua mai foga. E le o le se 9,000 le ala na avatu, o le 9,000 na avatu e le vaega la ia ia. E totogi ai nai potu ma aai ai i le mea lea na nofo ai, aua ou faalogo, ua totogi nai potu. Ae le avea se tupe e aai ai. Ia. Ua loa te ua loa te iloa le tagata na alu ai ave meaai. A, lau, ua leva na i luga o le polokalame le tagata na ave ai meaai. A, e ese la le totogiga o le hotel, ae ese foi la le a foi e tagata na ave ai meaai. La, lea ua uma ona faamaumau i lalo se i uma le faamasinoga e fai ai lau tamai, a, lea pe fai ai sina tamai aka tifaga i i, faamalamalama le tulaga lea. Ae pei o lea ua malamalama le atunuu, I le masau o le saualauli ma le leo, a, ofa, ofa le 10,000, ma le taavale, ma le fale, ia, ioe, a, a e, e kuaʻi, a e kuaʻi i si, a, i si, i le, i le, i le maliu, a. Ia, a lea ua maua mai nei faamatalaga, leai, o lea maua mai faamatalaga, o lea e ese le Samuelu lea e talanoa mai ai, a o le Samuelu lea e ola, Samuelu lena lea, lea e faatalitali ai le atunuu. Ia fefe, a, ka fefe, a. A o ia e ana le ofa. Ia, e le i ai se isi e leai se isi ua iloaina na ofa ni mea faapena, ina ua sau lava ia faamatala le ofa. Ioe. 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 Talofa e. Ioe. Koe tau ai ia ia. O le isi, le isi mataupu lea lau Afioga i le Hero lea mo le ta avanoa, faamalamalama mai le tulaga lea aua atonu foi ou te le fesili atu ai i le vaiaso lea. Le mea lea lea fai mai Laauli e le iloa ana ia, a, lea foi la ua uma faamalamalama e le Afioga i le Professor Doctor Afualo i le aso ananafi. Leai, i le mea foi lea e tau e tatou, e sau loa se isi i totonu o le, se nuu foi lea, ia, ae aumai loa leoleo, ia e tasi lava le tala a tatou, ia lea ua loka atu e leoleo, a. Lea faamatala e le Professor Afualo ananafi, leai, lea ua amata le process ina o mea na, a, lea ua faagasolo foi lale, ia, a oo ina faamaonia ua loka. Ia, pei la o le loka la lena lea e taaalo mai le susuga ia Laauli, a. Ia, e... E le pueina ai le faipule. Ioe, ia, ou te le manao e, ou te le manao e te tali, ua lava au te tali i ai lau Afioga i le Hero. Ia, i. Ia nga, e la kau ke iloa uma agi mea. Ioe. La kau ke vaavaai ma kakou iloa, la foi nga ke iloa. Ioe. Ia, ni mea kule mai. Ioe. O le mea kuisia ia. Ua nofo ai ma tuuaiina ai ia le Sui Taitai o le tou o le Vaega Faaupufai i le fetalaiga ia Lauofo, ia aemaise foi le Afioga ia Fuimaono, faapea o laua lea na liki mai ai i tua mea ia. Ae manaia lava la le tali a le Afioga ia le Afioga i le sui usufono ia Lauofo. O ia e augata e tali mea nei. E tali ia tuuaiga ia ua fai e le Minisita lea, leaga pei e foliga mai o le a fai ni suega tala. Ua matou koe, koe, koe i le aso lea i tai foi ua faamatou koe ma faasoa, ou te le iloa. Ae te ua faatoai faasoa ki mai lea le polokalame lea matou ki ua alu le matou falekoe a i le tuuaiga o se toeaina o Lauofo ma ma se tama o Fuimaono a he o le tuuai e le tagata fai mai o laua lea na liki ai le mea na na oka alai le iloa o ia ua matou koe fai atu ke iloa le mea lea e tupu nei. Nofo fo fai atu lau fai fai polokalame fai atu o ai le ua oo i le faasologa taatia le ala ma pule fa Faasolo mai isi vaega, faasolo mai Lauofo ia ma Fuimaono ke o mai se tau laua igoa. Tau talitonu mai te au a ka tau foi le ala ma. A tau foi le ala ma Puilaepa e le talitonu lava, ae sili tau gata fou. Ma ko ko e ala i au a ko igoa Lauofo, e leai se Facebook a. E leai sana fe a ke le iloa ia mea o anga le talanoa foi i ai ia, ai po o lana fanau po o nisi foi masani. E le iloa ia lea mea o tupu. Na, e ngā lau māngai a le tali a Lauofo ona fai ai. Ia mo suega kala, mo suega kala a loo mātua la sa taele i le vaitafe. I, se i tā oo atu lava Ia lena. o tau fai ma si toeaina, gafatasi latou si toeaina o Fui. Ia fai mai, oi sole, ai ou te fealuai e fai au faalavelave ma au fai au kakau, ae tau atu ai fua lou igoa i ngā mea. Ioe. Ae pei o le, o le mea lea na, na avatu finale, la e fai mai e le lokaga ia, a lea ua sau lava tau mai le atunuu, lea ua liki mai tua le lokaga o ia. Lea ua liki mai, lea ua liki mai ia Fuimaono ma, ma, ma Fonotoe. Ma Lauofo. Ia, o, o lea... Sa o le tala, na tala foi na fai atu le isi po i faamasinoga ia le fai nei. Ia. Aga uma aga lau mai o le tala o le faamasinoga a le aiga tu loa ma le sao fai atu ke iloa outou. Ko ai ana tatou faiga o le le amata o le tulaga o le faamasinoga. O le taimi e amata ai le faamasinoga o le tatou faiga. O le mea lena lea ua tupu. O lea ua fai e latou le latou faamasinoga. Ia pau lava la lena o le tala a le toeaina, ko ai ana tatou faiga o le le amata o le faamasinoga. Ua o le tasi lea faaupuga a le susuga ia Laauli e masani ona fai mai, Samoa, matou te le tapenaina se mea faiaina. Mataulia la, o lea ua malamalama le atunuu, talu lava na na le toe malolo lau vaega lea i latou faamasinoga ia na faasee ai le faamasinoga. Ia ua sui lava, ua, ua le lelei le latou vaai i le faamasinoga. Ua le toe usua foi latou pese foi na le a pei o se vaitafe a, pe a uma le faamasinoga. E omai gugu ai fafo. A na amata mai le faamasinoga si, si uso ia Fepuleai, a, Leai lava ma se mea na faapena toe tupu. Na toe tatalo lava si vaega fepuleai ia, a o le fasa, leai lava ma se isi. Aisea? O a la mea ua tapena? Ua alofa mai latou te le tapenaina ni mea faiaina. Ia leaga le faiaina, faiaina, faiaina. Ia ou te talitonu, talitonu, ia o lea ua toe, i. O le, o, o kamaga e sao ai le toeaina foi lele. A o le faiaina, faiaina, faiaina o si ou tali talugafusu, ae faafetai lava i lana paga ua le alu atu, ua malo ai. Ioe. O lea ua e taua le susuga ia, le, le faasalalau lea, aua e te faaaloalo lava i le susuga ia Asiata Fina lea, a Pio Vaoliko. Ia, o le susuga lea ia Asiata, se ua, ua le isi polokalame na, se ua sa'i lava i o i le Tamaitai Palemia. Ma ave ai nei faamatalaga faamaualuga ma sa'i lava i le Tamaitai Palemia. Ia, o ta faapea, sole, tailo i ai po o le a se, o le a, ou te le iloa pe na e matamata ai, a ua sa'i nai Tamaitai Palemia, ana leai matou, a o le polokalame lava lenei na outou tu mai ai. A. Pei e foliga mai ua toe fetagisi tagata nei ina ua tulai mai le Tamaitai Palemia i lona tulaga sao. A. Ia, Talofa e. I. Ia, le mea lea e, e lagona ai le faanoanoa. A. I. Ia, e tau foi lava ma oe, a, Toleafoa, se ou te le fiafia pe a saunoa mai e pei e te faaaloalo i le tagata lenei. Sao lelei lava Leaga e le te faaloalo foi ia te oulua ma tatou. A taatia le suafa Asiata, faaaoga pea le suafa lea Pio. A, faaaoga pea le igoa lea, leaga e le se tagata lelei. A, ia ua tatou tou vaavaai lea i le mea lea na matou avatu ai nei le mataupu i mea nei. Aua o le mea lea lea ua fefe i ai Laauli ma latou nei. O lea ua pulea mai tua, pulea mai fafo. I. I le latou mafaufau ma le tulaga lea e i ai. Ua tou faalogo la, e le na o le tagata lea na faia le tala lea. O le tala foi lena lea na fai mai ai e Amerika i le isi foi amio valea la e i ai, fai tala pepelo la e i ai o lea i Amerika. Faafetai. Lea foi o lana tala foi lea na fai. O latou na malo ai. Ai la i ai le mea lea e tu mai talofa i le FAST. E na o le tu mai lea pese mai o latou na malo ai. Malo ai fea? Mea lea lea ou te fai atu ai o le afoa mai nuu. E le taitai ou talitonu o faamaumauga la i ai i tai i le fale palota. O faamaumauga la i tai ina ua maea le palota lea tele le atunuu. 60% na palota le HRPP, na o le 30% na palota le FAST. Faamaumauga na. A omai tonu, na tofi e le faamasinoga. Malie lava. A o le mea lea fai mai finagalo o le Atua o le talofa e, talofa e. O lea ou te faalogo na saunoa sao lava Fiame i ai i le isi latou fono pe a fai e sao le mea lea talu ona ou faalogo ia Laauli. E le i malo se FAST ia oe. A ua pei o tuai mai faapea o ia na tuua ia Fiame, o ia na tuua le tofia le Fofoga Fetalai, o ia na faia le Malo. A. E lea la saunoa sao Fiame, ma e sao le tala lea saunoaga le Fiame, ana le Fiame, e le amanisi e o i ai i o. Mo'i lelei. Ua e le i malo. Lea la ua tatou vaai atu nei i ai tagata nei, pei ona ou fai atu, o Fiame ua manao i se mea mamalu. Ioe. Ua manao i se mea lelei ma tauleleia. Aua na o mea tauvalea lava le mea lea e i nei le Malo ia i latou nei. Mo'i lelei. O le a la le mea lea e fai mai tagata ia i fafo? O tagata nei lona uiga e le popole ia Fiame e ma le Malo o le FAST. Pau lava tagata la e manao e puipui o Laauli. Ioe. Pei o le latou tama lea. Ia talofa e. Lea la ua talofa i le tamaitai Palemia. I nei mea e fai ai. E fealuai fua ae fai mai o latou na tofia o latou. Mea la lea po o le a le Tulafono fai mai e fesili, e talu ona tulai mai le HRPP e le fesili. Fai le mea sao mo Samoa atoa. Malie Pei lava. ona ou fai atu i le mea lea, le feau lea ua matou vaavaai nei i ai. O le FAST mo le FAST. Ioe. A e le FAST, e u ese oe, kuli ese oe. Leai pisinisi e avatua. A o le mea na sau ai le HRPP, HRPP mo Samoa. Malie lava. Mea na masani na sau ai, ma le mea na i ai. Lea la ua tatou tilotilo atu nei i tagata nei. Ia, o fea se mea o latou na tuua i nei? O fai mai foi o le Atua, a o lea ua toe fai mai o latou. No tagata e, se mo le mea o le aga mo le tagata vaivai, laitiiti le mafaufau. E leai se mafaufau ola o i ai. Ia e feagai ma le Palemia e talanoa mai nei mea. O lau tala lea ia te oulua, ko le afoa mai nuu. O le taimi e savali ese ai Fiame ma o, ka ape loa. Ma le pe. Na le mea moni ia lena. Ma o le tala moi foi lea ua fai atu. Alu ese Fiame, o ese uma le toatele. Malie lava. Ioe. Ala nofo umi le toatele la i o e talitonu ia Fiame. Ioe. A ua savali ese Fiame, ua leva ona o ese, ua leva ona salalau ma o ese. Mo'i lelei. Ioe. Ioe. Ma le mea lava lea lea te fai atu ai. Lau tala lea lea fai atu ai pea. Mai lava i le amataga seia oo mai le aso. Leai, leai, leai se taimi. Saunoa mai Fiame, o Tuilaepa e kuluku. O Tuilaepa e fai mea piopio. Leai ma se tala e faapea na gagaga ai Fiame e oo mai le aso. Aisea? Leaga foi e le pepelo Fiame. Mo'i. E le se tagata fai, fai tala faatupu ma fai tagata tala pepelo. Mo'i. E le vifoa polokiki e ke pepelo ai fua ma fai fua au faamatalaga soona fai ma mea pepelo aua e toe foi ia oe. E le mafai la ona saunoa Fiame i se mea leaga e te talitonu e le faamaoni. Leaga la ke silafia lelei le faamaoni o Tuilaepa. Silafia lelei. A o lea foi la ua matou matau i le fono ama lea na uma atu nei, ua lelei lava la e fai ma talanoa i le faasoaga o mataupu ma le faiga o le fonotaga. O le a ua fai lava ma toe talatalanoa ma le toeaina i mea e tatau ona fai. O le tulaga lea e i ai. Faigamalo lelei. A o le mea lea e sau ai le vaega lea, taumafai e kilini ese, kuli se mai e pule toatasi i le mea. O le mea lea e tupu Toleafoa mai Nuu. Faafetai ua leva ona tapena mai e Tuilaepa ma le HRPP faiga faavae. O la e faapea latou, e o atu pule saoloto i mea. Aua o le fesili lea, lea na fesili ai le isi Minisita ou te le taua atua le igoa, a ua tau atu lava i se taimi pe a toe fesili mai, i le aufaigaluega a le Malo. Alu loa fai atu loa le latou oi, Faapea kai o le faiga lea na fai ai, a fai atu le Minisita, o le mea lea e fai, ave le mea, fai atu mai loa ia o le vaega le fai loa i ai le ofisa, vaai oe, e oo ai lava i Tuilaepa, e alu lava i faiga faavae. E alu lava i faiga ia faapea. Na tei, ua tei, a. Ua tei faapea ia e pule saoloto lava le Minisita ia i mea e fai. Ae o atu, ua uma ona faataatia faiga faavae o ai. O le mea la lea ua frustrate ai, o le mea lea ua ita ai, aemaise ia Laauli ma tagata nei, ua na o atu i o faapea alu ese loa Tuilaepa ua sao latou mea ia. Mea ua leva ona manao e fai. A o atu i o, a na fai lava soli le Tulafono. O lea la ua fai lea ua matua faulai ai mea sese ma mea solitulafono lea i inei, ma ou te talitonu o la ua tapena Fiame i le taimi e, ua leaga e tatau ona fai le faasalaga o mea nei, faasaoga o mea nei. A ua fai ua ova ma anoanoai solitulafono a Minisita, ma mea piopio ia e fai e le tele o Minisita nei. Tauvalea ai ia, tauvalea atu ai ma le atunuu ma le Malo. Malie lava. Malo lava. Faafetai lava lea ua oo lau saunoaga lau Afioga i le Hero i le tulaga lea. Lea foi ua malamalama le atunuu, aua e leai lava se mea e po pea. Ia, o le tele foi o faitioga sa sa fai foi i luga o matou, i luga o le upega tafailagi i luga o matou vasega, sa faitio lava i le Tamaitai Palemia. Peitai ane, lea ua vaai atu tele le suiga, tele lava le suiga lea ua i ai nei. Ia, lea la ua amata ona faitio lau vaega ia, I le Tamaitai Tamaitai Palemia. A o tatou sa muamua faitio i le Tamaitai Palemia ona o le le faia o se fuafuaga e le aualii ia, Susuga ia Laauli. Lea la ua uma nei la, ia lea la ua tulai mai le Tamaitai Palemia, amata mai le taimi lea na faatu ai le lafo faapea, lea na lua finau ai ma le, ma le, ma le Susuga ia Laauli i totonu, ae faatu mai loa le, le lafo e whina le, le Minisita o, le Minisita o whina o le Falemai. Amata mai le taimi na na maitaua e le atunuu, ua tulai mai le Tamaitai Palemia i lana tofiga. Lea foi e faalogologo le mamalu o le atunuu i saunoaga ia faapea i luga o le nusipepa o le Observer, lea e i ai saunoaga a Laauli faapea, i le Fofoga Fetalai, e te tilotilo mai, a, gego, gego atu, pe mea faapena. Ia ua le toe sao na mea lau Afioga i le Hero, a. Na o le nofonofo lava i totonu o le fono i le taimi nei, e nofo fua o ae, a, ia, ou te iloa lava ia, ua mamafa le vaega, le, le, le avega i le susuga ia Laauli. Ia, ou te iloa foi lava, ia, o lea ua, ua mau ai gifo o le Tulafono i le taimi lenei. A, ou te iloa ua faamaai, faamaai gifo o le Tulafono, ae ese le taua o le mea lea na e saunoa nei ai lava. Ua uma ona faataatia e le Afioga i le Taitai Sili Tulafono sa vavali ai, ia aua le mautu ma le lelei o le atunuu. Ia lea la ua kasoli nei e le vaega ma le manatu o latou e maua e latou le paoa e mafai ona latou faia se tulaga foi nai, ia peitai ane. Ia o le viiga e foi i le Atua. Faafetai tele Hero, faafetai tele le avatu le matou. Ia, se i laugomo atu ia le finagalo lea o Tai Luafalemana. Ia. Fai mai ua toatele lava supporter o le FAST e fai o latou komeni foi kusikusi i luga. E le o toe magagao ia Fiame e fai ma Palemia. Ia ma faapea mai, tuai na oo mai le isi, i le isi faiga palota, e le toe mananao e palota ia Fiame. Ae galo ai si vaega sia, Fiame lava na mafua ai ona, ona tulai mai i le tofi, na tulai mai le latou, ia ona o le faaiuga a le tausoga o Fiame foi lea e, e a foi, e lo, e, e, e faamasino sili. Ia, e galo ai la si vaega sia le mea lena. Nei, ia, ia, saunoa Hero aua o le mea moni lava ia, a, ia, e tatau ona latou fiafia, na tofi latou e le Faamasinoga, a, tatau ona latou fiafia. O latou manatu ia lea e faapea mai luga faapea mai ua tuai ona oo mai, o le manatu lena o le atunuu lea i le taimi lenei, ua tuai ona oo mai se i aveese outou, ua malosi, ua leaga le atunuu, tatau ona outou tulai mai. Ia. E i ai lau fesili ne i te i ua faauma le polokalame faamolemole lau Afioga i le Hero. Ia i le, i le, aua o lea ua iu ia le fono a outou i totonu o le Palemene lea sa matou faalogologo ai, e uiga lava lea i le resitala atu lea online a matou ia i fafo nei, faapea foi ma le, a, lea lava ua uma ona faamatala faamanino mai lava e le, e le Minisita o Faiga Palota, e afai e te fia manao e uia le auala lea e, o le fai, o le resitala online, ae e te faaiu atu lava i Samoa e, e, e faauma ai le resitala lea online, e fai ai ia ou, e pue ai ata ou tamatamai 50, ia faapena foi ma pue ata o lou ou foliga e faamau ai i totonu. Ia a o lea lava e, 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 e foi e, e folafola lava e Laauli, ia ma folafola foi e isi ia latou leitio, e le, e le, e, e le i uma mai le Tulafono, o lea e faasolosolo mai le Tulafono, ae palota atu lava matou i fafo nei. A lea foi na ou faalogo i le saunoaga a le Tamaitai Palemia, e te afio atu lava i Samoa e te palota ai. Faamolemole lau Afioga i le Hero ou te talitonu ua matou fesili soo, ae pei lava ona e silafia, ma te le fia malolo e tali le mea lea, leaga o le tau faavalea le mea lea e le fai soo. Malo, faafetai, faafetai Ainuu, e sao lelei lava, moni a au. O a le mea lea, e tatau ona mafai ona tatou toe foi e faamanatu, faasao mea nei. Aua e le tatau ona tatou malolo ai leaga e, o le mea moni lava, o lea e toe molia ai foi la tasi lea moliaga o Laauli lea matou te sauni atu e fai. Ne i faapea e pelo au tala ia. A, o le mea lea e tupu, lea la lea e pei ona fai mai le nusipepa lea i le Aso Sa na tatou talanoa ai nei, mea kogo lava lea e tau o le fuaao. A, le fuaao o le afioga i le Tamaitai Palemia. A, i ana o se matua le mafaufau, le popoi, leaga mea lea e fai i le Palemene, aemaise o le Palemia ma le Kapeneta. O le matua, lau moni lau tala nei ia te oulua. A, sao le tala a le isi Minisita ia te au. Na, lau tala moni nei ou te le taua atu le igoa o le Minisita, ae leaga e te iloa, lea e iloa e le Minisita lau tala, lana tala fai mai ia te au. E iloa oe Leala. O Tuilaepa e fefe ai. A, Tuilaepa e fefe ai ma faatonutonu ituaiga tagata nei faapenei. O le mea moni lava o le HRPP lea e fai mea nei e Laauli, ua leva ona tuli ese. Ua leva. O fea se mea i le lalolagi lenei, o lea o le Aso Faraile, a, na uma ai, toeitiiti lua vaiaso o matou talanoaina le Tulafono lea. Malie lava. Toeitiiti lua vaiaso i suiga ia o le Tulafono lea. E faafia e le na o, e le na o Faualo, e oo foi ia Leatinuu Wayne, ma isi Minisita ma le Palemia, na talanoa manino lava i le Tulafono lea. O le Tulafono lea e talanoa ai, e le ni Tulafono ni palota, o le Tulafono o le resitala. Malie lava. A, ma le resitala online. Ia lea la na faamatala ai loa e le manino lava e le Minisita ina ua ae le i pasiaina le Tulafono, a, o le tatou Tulafono lenei, o le Tulafono o resitala o palota. Lea o le a toe resitala uma lava tagata palota. O le lola fou lea o le a fai ona o mafuaaga ua tuai le system, po o mea ia faatino ai ia palota, ia resitala, ua out of date. Ia, o le ala la lea o le a toe resitala uma ai lava tagata uma, aofia ai ma tagata mai fafo. O le resitala online. O le resitala online na amata mai le 2019 i le taimi o le HRPP. E pau tagata sa faataga ona resitala mai ai i fafo i online, o tagata Samoa e le nofo mau i fafo, o lo o nofo mau i Samoa. Ae le o aumau i fafo ona o galuega, pisinisi, aoga, mea faapena. Aemaise le toatele o tama fanau ua o atu i mea foi o galuega faavaitaimi. Lea la na tatala ai loa le avanoa lea i le 2019, e resitala mai latou nei, ia na o mai lea nei palota i Samoa, aua e palota mai lava i Samoa ma omai palota ai. Pau lava la le suiga lea ua i nei i le Tulafono lea na fai nei ma pasia, ua tatala le avanoa, ua faalautele le avanoa e resitala mai ai ma tagata, so o se tagata Samoa, se Samoa lava e na o fia palota i nei. Pau lava lena. Ae e pei lava le Tulafono tuai, o lo o tumau pea le Tulafono tuai, le vaega lea o le Tulafono, e te foi mai i Samoa e faauma ai lau resitala, aua e le mafai ona pue atu lou ata i ina pe fai ai au fingerprints i ou tamatamailima. Foi mai la i Samoa, aua o le mea sa i muamua matou pe na o le tasi ea le fingerprint e fai, a o le mea system fou la lea ua fai nei, e 10, e fai uma lava tamatamailima e 10. Ia, e te foi mai la i inei e faauma ai lau resitala. A maea loa ona fai, faamalie mea ia ma fai au print, faatoa tuu lava lou igoa i le lola, pe a uma ona fai au fingerprints i inei i Samoa ma pue lou ata. Faatoa tuu loa lea lou igoa i totonu o le lola. A le faia mea ia, ke fiu ai e resitala mai i ina, e leai sou igoa i totonu o le lola. Malie lava. Lona uiga, seiloga e te sau i Samoa e fai mea ia, faatoa tuu lou igoa i le lola. A maea loa la mea nei, Manatua o le lola e tapuni ia Oketopa o le tausaga fou. Tapuni ai le lola. A uma loa la, ia, ona e toe foi loa lea i fafo, ma e faatalitali mai i le aso e faalauiloa ai le palota po o Aperila po o Mati o le tausaga 2026, ia ona e toe malaga mai foi lea e te palota i inei. Vaai i le faigofie o le Tulafono ma le straightforward, e faigofie ona faamalamalama. A, lea la na matua saunoa manino lava le Minisita, ia lea na tou faafofoga i le aso lea le tulai ane o le tele o faipule a le a le HRPP ma ave le faafetai i le Minisita ma saunoa atu, se faafetai lava Faualo. Ai aga e tali mai i le amataga ua leva ona uma lenei fono. A o le mea lea o le tu mai fua o isi Minisita aga e faasese, a, faasese le Tulafono. A, ia leitioa la sao lava le matou tala. Aua e uma lelei lava le saunoaga a Faualo ma pasi le Tulafono, pei ua matou vaai atu, faanoanoa a, pei ua faalii ia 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 Laauli. A, ia ua sao lava la le matou amaki. O fea se mea e pasi i le Aso Faraile ma saunoa le Minisita e ou le Tulafono, ae oo i le Aso Toonai i lana polokalame ae sau folafola mai faapea, Aua tou te popole tou te palota mai lava. Ae ua ae ma le Tulafono tou te palota mai i ina. O le tafefe sole lenei mea matautia. A, e faatoa uma ona pasi, o le a la le Tulafono la e talanoa mai ai? Tulafono ai? A. Matua matautia ia lona faasesega o tagata. Tulafono a Mose. Ia le popole Laauli. E le popole foi Laauli aua na o le fai atu lava ia ifoifo mai tagata. Oi, faafetai Laauli. Ua ola Samoa, o e toeitiiti atu ai. Ko ai fea? A. Ia le mea lena, e matautia lenei mea la mo le faafofogaaga mai la Samoa, a, le tatou polokalame lenei lea e alu atu ai le amiotonu ma le mea sao. Mea o la e tutupu ma Tulafono uma pasia. E tou te afifio mai lava i inei e faauma le tou lesitala. E fai ai tou fingerprints ma tou pue ai tou ata. A uma, ia, tou toe malaga ma tou toe foi mai foi, tou te palota i inei i Samoa. Pei lava o le Tulafono sau ai mai lava i le amataga, ia, seia oo mai i le aso. Ia, o le tala, o le tala, o le tulaga lena i tatou, ae o le mea lea e lagona ai le faanoanoa i mea ia a Laauli, Moi, moi le hero. E aga faasalalauga pepelo ia e avatu i fafo. Moi lelei. Faafetai. Ae te matua ofo. Matua ofo i mea. Ma e tatau ona molia leaga ua tauvalea ai le Palemene. Mea la ia o mea e tauvalea ai le Palemene. E le tauvalea ai ni Palemene i mea na fai. Upu ia na lafo ua upu sao. Moi. A, lea na avatu ai fai mai le Faamasinoga, ia, e moi a na lafo lua upu, ae le faasala oulua. Mo upu a na lafo i le taimi o na taimi e tatau ona lafo ai. Ae leai se mea koe foi oulua ia e. A o ituaiga mea la ia lea, mea tonu la lea ka o le soli tulafono i totonu o le Palemene, faiga faavae a le Palemene. Ia ma tauvalea ai, ma taumaualaloina ai le Fono Faitulafono. A o ia o le Minisita. Ia o le Minisita. Isa le lua vaiaso o fono matou, a le sau faaleaga ma fai le mea sese i le Aso Toonai. E le lelei. O ia tagata la ia le mananao ai tagata na i ina. A, pau o le mea e tali atu faamalie latou loto. A. Talofa e. Moi lelei. Mea na? Manaia le fesili lea se tasi foi matuau tusitusi a Aaron Sila. Fai mai faamolemole pe talia na o kou lea paloka nei i fafo koe paloka i ga i Samoa please. Pei o le pei o le pei o le le agaga o le fesili i lau faitau atu, pei e foliga mai e tagata i paloka i nei i Ausetalia po o Niu Sila, toe o toe paloka i Samoa. E faataga lena mea lau Afioga le Hero? Ia foi la le uiga lea o le faamatalaga. A o lena ua outou afifio i ina, a, paloka, paloka i ina i le mea o totogi ai tou lafoga, ia ma tausiaina outou aiga, o le atunuu na e aoga ia te outou. E le o faapea foi o taofia le tou omai paloka i inei, ae tatau ona alu pea i Tulafono ma le mea na sau ai. A afifio mai i inei e paloka, a, e fai lau palota. A, aua e, e le o faapea, aua o le isi lea tala lea e avatu nei, le isi lea tala leaga lea ma le pepelo lea e fai nei, e le o amanaia e Tuilaepa ma le HRPP le tou tautua. E le amanaia faapefea? E le amanaia faapefea? E le isi mea, o le tautua a le tagata ia, la e tautua i lona aiga. E tautua i lona aiga ma lona nuu. E amanaia. Ae se o le amanaia lea mai lava i le amataga. E leaga mai lava i le amataga o le Tulafono na fai mai le taimi o Mataafa, faasolo mai ai i tua'a o tuanai, lea e sosolo ai lava tatou i le taimi nei. Ae la taumafai e fai lenei mea e le mafai ona fai. Ae taumafai e fai e faamalie nisi, na o nisi o latou. Ia, o le mea la lena. A fai nei, fai nei, aua e le faapea na o latou e ni aiga i fafo. E tele atu ai foi matou aiga. Ae pei ona ou fai atu i le isi tala na fai atu foi muamua, o le matou aiga la i Niu Sila ma Ausetalia, pe faalima pe faaono ma le tausaga e omai ai i taimi uma na. E lava le tupe e omai ai. Ioe. Ou te le fai atu e le isi talavage ai. Na o tagata la e faigaluega lelei ma nofo lelei. A la ua fai atu i ai, vaai outou, a fai ni palota i ina i council i ina, o e o ai i le palota na. Ina ia finau mo mea lelei, i mea na e tou te nonofo ai ma mea na e penefiti e ola ai ma fai aoga ma mea pena. O i ina i palota na tou te o tou te tu mai councils na e fai i ina i Australia ma Niu Sila. Ina e iloa ai outou. E taatia mai si o tatou atunuu, o lea lava e sologa lelei mea uma. Malie lava. O le tulaga lena. Malo. Ia, toeitiiti lava uma ia ta faatalatalanoaga lau Afioga i le Hero, leaga o le vaiaso lea o le tou aso tele aua foi le tou malaga atu i Amerika Samoa. Ae pei o le se matua tusitusi i se taimi pe ke iloa pe fia malie mai, faafefea la tagata ia e leai ni tamatamailima? O a mea la avatu? O le mea, o le mea ea lena sa masani ai ona tasi le lima leaga e i ai isi tagata e le atoa tamatamailima. A, ia lea fai mai latou, ia o le tali, le tali a Toleafoa, e tusa lava pe leai, e mea lava e tumutumu o tamatamailima e oomi lava i totonu, e oomi lava i totonu e stamp lelei e. Ia, ua uma lava ona i ai auala uma faapitoa, ia aua tatou te popole foi i na mea, tatou te o atu i o ua leva ona i ai auala a le fina le le faiga palota e i ai latou auala e fai ai mea na. Ia, pei o le tatou see atu laitiiti lava i le vaega lea, sili taua foi ua leva ona matou faatalitali ai Hero, le 400 eka lea a fina le tuamaota o Falealili, o lea ua ua te i lava pei ua disappear atu lena mea matautia. Ia, a o le mea lea lea na fesili atu ai Fina le, aua o lea ua le iloa nei e le atunuu po o le a le mea na i ai, a o le pau lava le tali a Laauli lea na i ai, o lea ua tali le Tamaitai Palemia, pei ua alo i lalo le tali a le Tamaitai Palemia, a, a lea lava e ta te vaavaai atu nei, matuai, ou te iloa matua le fiafia lava le Malo o Amerika Samoa i le mea ua fai e Laauli ma le, ma le Sui Palemia lau Afioga i le Hero. O le mea lea, le mataupu lea, e tusa ma le mataupu foi lea o le vaa foi lea o le Kite Runner. Tusa lelei. A, o lea ua pei e ua, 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 ua salu i lalo o le kapeta, pei foi e faapapalagi, a, ua sweep under the carpet, a. Ae le faia le mea e tatau ona fai. E mautinoa lava i Amerika Samoa, aua o lea e faaauau lava le suesuega o le Kite Runner. E mautinoa foi o lea o le a fai nei le suesuega o le mataupu lenei i totonu o le Senate. Leaga e le faigofie le mea lea ua ua tau faalogo mai ai le Maota Maualuga, ua faapea o ni fake news. A, ma e le o silafia e le Palemia mea nei. E le tuumamaina la e mautinoa lava e fai suesuega o le mataupu lenei i Amerika Samoa. A, ma e le tuumamaina foi nei i le tatou atunuu mea nei. A pei ona ou talanoa atu, o le mea ia le mataupu ua i ai povi, a, ua i ai le papovi, ua i ai tagata faigaluega, ua matua tele lava mea ua uma ona faatino. Fai, e le o se mea la na talanoaina i se tasi pe lua vaiaso ma ua leva ona fuafua ma talanoa, ma ua uma foi ona malaga mai i Amerika Samoa ma asiasi le papovi. Asiasi. A. A lea la e fesili atu le, i le, i le, i le Palemia, e matua le iloa e le Palemia nei mea. Mo'i lelei. O le fesili la, o le pule la a ai na fai lea mea? O le pule a ai? E i ai se pule ua sili atu i le Palemia ma le Kapeneta? Ia le pule la lea, e le o se pule, o le fia pule. O le fia pule, A, o le faasili aupule. A, lea e faaigoa ai e toeaiina. A, e soe la le tagata lea na faia le mea lea. Leaga ua tauvalea ai le Malo Samoa, tauvalea ma le Malo Amerika Samoa i mea nei. Mo'i lelei. Faatauvalea, ua foliga ai lea o tatou o se atunuu e le iloa fai ni pulega ma le iloa fai se Malo. Mo'i lelei. A o le atunuu maualuga lava le tulaga na sii ai e Tuilaepa ma le HRPP. Matua maualuga lava. E le te i fai mai nei fono tetele a le lalolagi, lea la afio mai le kupu o Peretania ma le tele o kupu o isi atunuu. Aisea? Tauleleia o Samoa ma pulega lelei na fai mai i Samoa ma Tuilaepa ma le faigamalo talu ai. Lea la ua matua tatou vaavaai nei i ai, ua matua tele lava le faaletonu. Ia faaletonu le mea lea, a le faasino la i e fia me ana Minisita ia i mea nei tulai mai ma faaiuga soona fai ma faaiuga piopio ia latou te faia. E lona uiga talofa e, talofa e i le mea e oo i le faigamalo lenei. Lea la ua talitonu le Tamaitai Palemia i le tuualalo lea na ave i Tuilaepa. Ia, o le mea e saunoa ai le Palemia, o le mea foi lena e o uma i le Kapeneta. Mea o le collective responsibility. Ia taumafai e faasaosao aga Minisita ma faatonutonu. Ae saunoa mai le Tamaitai Palemia, ia, e ese foi tou faiga, ese au faiga. Tu pea le Minisita ia o lea e i ai lona malamalama e fai lana Matagaluega. O le a la le mea lea ua i ai? O le a la le mea lea ua i ai? Ia lena. Ia, ua toe alofa la i ai, ua tele lava le faaletonu lea i ai. Ua tatau nei loa ona fai sana fuafuaga. Ma e le tatau ona faalafia le mataupu lenei. E le tatau. Ma o lea e tau mai lava igoa o ia Minisita ia, e tasi ia e tau mai ai. E le gata i lea, o lea e lavea ma le Sui Palemia. A, lea e tau mai ma ana povi ia e lima e tuu ai i totonu. Talofa e. E i nei mea e fai, fai i luma o le fofoga o le Palemia, aga te le iloa. Mo'i lelei. A, salo ia amio o tagata nei. Mo'i lelei. Ia, o le tulaga lena. Ae le, e le, e le faapea foi matou te malolo i le mataupu lenei. I leaga e tatau ona laga, faasaosao mea nei. Mo'i lelei. Leaga e le lelei e o Samoa le atunuu o le mea o le good governance. Na ola mai na faavae ai le atunuu nei faigamalo lelei. Mo'i lelei. Transparency, faigamalo manino. Mea o pepese ai le faigamalo talu ai ma sau ai. Na faigamalo maopoopo. Mo'i lelei. Ma le faaaloalo lava. Malo. A lea la, aua lea la matou te o nei i Amerika Samoa i le vaiaso nei. Ia, saunoa ia. Ia, atonu foi o le a maua se avanoa e talanoa ai ma nai faipule ma, ia, ma nisi foi o aiga ma uo i o i Amerika Samoa i lenei vaiaso. Ia, i le aso, aua o le aso Tofi e amata ai le matou faamoemoe i le afiafi ma le vaveao, ia, e feiloai foi ma nisi o aiga, ia, le afiafi, a o le faamoemoe autu lava la o le Aso Faraile, lea i le po o le 10 i le taeao e fai le lotu ma, ia, ma i ina i le paka, i le paka lena o le suigaula, pagopago, ia pe i ina lea e i ai le faamoemoe i le aso e afio nei talanoa ma toe fotuai ma toe tapue le Vaega Faaupufai i le HRPP, mafuta nei o matou aiga ma tagata foi i le itu o le vai, e le o tatou ae tasi. Malie lava. E. Ma le faaaloalo lava. Malo. Ia, ou te iloa lea ua iu le ta faatatalanoaga. Ia, o lea o leo nei po o taeao e faaee ai le matou laulau e tasi lea e totoe, ia ua uma atu matou laulau e 10 i i i i i Niu Sila. Ia, ona tapena loa lea o le matou malaga e le toe faalavelave mai ai se isi laulau. Ia, ou te iloa lea ua fiafia lava ia Ainuu, ia ua atoa mai le tele o matou vaega. Ia, ua 9 matou laulau la ua leva ona faatea i o. Ia, a lea la faatea loa le matou laulau lea tasi sa faatalitali laitiiti lava. Ia, o nisi foi o paaga pe confirm le latou malaga. Ia, fai sina toatele o le malaga a matou lau Afioga i le Hero, fia o atu fia vaai ia oe ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia aua pei o tele lava o taimi e vaavaai ai le polokalame nei. Aemaise foi afioga i sui usufono. Ia, aemaise foi afioga nai sui usufono ia tatou, ia o le a faapena ona maua se aso tele e faapena. Ae toatele lava le tapuaiga, ua aumai foi o latou foi a fesoasoani aua foi le tapenaina o le faigamalaga. Ou te iloa foi, ia, o lea foi ua tapenapena fiafia lava le matou tapenaga lea e i ai lau Afioga i le Hero. Ia, o lea la ua muamua Tutuila, ia, manuia lava le faamoemoe. Ou te iloa o aso ia aua e mataulia le aso Toonai a latou, a o le Aso Sa lena a tatou. Ou te iloa e maua se tatou avanoa i le aso, le tatou Aso Sa lea o le a sau i le aso Toonai a latou, pe leai. Po o le Aso Pisi lena. Ia, o le a valaau mai pea Toleafoa, a maua sina avanoa puupuu foi aua e manaia, maua ai se tala o le faamoemoe ma tulaga faapena. A o le a taumafai e fesootai mai pea pe a i lea po ua iloa lava ta te talanoa i le ao, ia ma iloa ai lea o le tonu e tatau ona maua sina taimi tatou te talanoa ai. I lea po e fai se tatou update, ia ma se i avatu foi se tala mai o i ngā o. Ngā i. O a mai ngā o. O a mai tama la ea i ngā o. I le motu o fiafiaga. Ia. Ia, faafetai ia le, le, le ua matua toatele foi le aumalaga e malaga atu i Niu Sila, fia feiloai ma outou, aemaise ia tatou, tatou mafutaga uma mai isi vaega o Niu Sila, ia ma isi mai nai Ausetalia. Ia, faafetai o le a se aso fiafia lea tatou tatalo ai i le Atua i lona agalelei. Ia, manaia, faafetai foi i le tou lagolago, ua tele na laulau. Ia, 10 laulau e 80 tagata. Ioe, 80 lelei lava le Maota o Samoa, viiga i le Atua. O le a afio faatasi e, e liolio lau Afioga i le Hero ma le Taitai Sili. Ia, Ainuu. Ae a foi, aua o le manaia o le mea ia, aua e tatou toe feiloai lea i le Aso Toonai. Ia, o la ou te tatalo i le polokalama a le au Niu Sila, e manaia fai ma se tatou koko time i le afiafi lea. Pe lima ni tatou pese usu faatasi. Tatou uma. Na, o polokalame na lea e fuafua i ai. Ia, a o le Aso Sa loa lea, ia, se vai paganoa i Niu Sila pe afai Lukeliko e foi. Ia, fai ai le tatou polokalame. O le Aso Toonai. Manaia lea e uma lelei le weekend. I, o le Aso Sa lea e fuafua i ai, ua amatalia le Aso Faraile, ia o le a tatou faatasi ai i le hotel lea, ia Aso Toonai loa, faapena ona fai le semiga, ia ma tatou mafuta ai foi i tulaga masani ai ma le ma le aufaigamalaga. Ia o le Aso Sa o le aso lea mo matou ma lua afioga le Hero ma le ma le Afioga Taitai Sili, fai ai tatou polokalame, ia ona e vaai tonu lava lea i le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, o lo o felelei atu mai i ma o le lalolagi. Ua i ai matou sui mai Amerika, ia mai Queensland nisi, mai Melbourne nisi, ia a o matou ia atu nei Sydney Australia. Ia, o le manaia lena. Queensland ma Western Australia. Ia, e foi e toatele lava e mai uma lava matou sui ia. A, ia, o le a tatou mafuta ai loa i le Aso Sa, ese ai mai ma le taimi a le ma le taimi leaga e le, e le mafai e matou ona polokalame ia i Niu Sila, aua o Niu Sila ia o le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Ia, o le Aso Sa, ia, o le aso lena a matou pei ua faalauiloa atu i lau Afioga i le, le Hero, ia, aemaise foi e le i taua atu i le Afioga i le Taitai Sili, leaga o le aso lea o lea e fai ai le tatou polokalame, e i ai foi nai polokalame uma matou saunia aua foi lena aso, tatou mafuta pe a oo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ainuu. Malo faafetai i lau Afioga i le alii faipule, lau fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, ia o le super super hero o le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tatou faatalatalanoaga i lenei afiafi ua vaai atu ua ua atoa le itula, ua tea ma le itula talu ona tatou talanoa. E alofa atu lava, e taumimingi lava foi o tatauau i le tele o fesili a Toleafoa, ia ae ona o le fia malamalama lava o le mamalu o le atunuu i mea o lo o tutupu mai Samoa, aemaise lava i le tauleagaina o lau Afioga i le alii faipule faapea foi ma le Taitai Sili. Fai ai la le leo ainuu ma fofoga taumolimoli o susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise o tama ma tina le laveloa o Samoa o e o lo o tapuaia faiva o le HRPP, aemaise foi lenei polokalame e faafetaia ai lau Afioga i le alii faipule, faaavanoa mai o lou taimi e ui ina tuneva le po, ae pei lava e te talanoa mai i le 9 i le taeao. Faafetai i lou alofa mai i le atunuu, ia ma le faafogafoga foi ma le mananao foi e faalogologo atu i tala o mea tutupu i Samoa. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le alii faipule, maua pea lou toa, toa lou loto ma ia toa lou finagalo, finauina le amiotonu aua le lelei o Samoa atoa mo le lumanai. Maua ou finagalo matagofie ma ia maua foi lou soifua maloloina. Manuia foi le faletua ma le tuualalo, aemaise foi le nofo a alo. Manuia faigamalologa o lenei po i lau Afioga. Tatou toe feiloai foi. Manuia foi le tou malaga atu i Tutuila. Momoli atu foi alofaaga i Tutuila, o lea lava sa faasalalau atu lava le latou mafutaga, ia aemaise lava le tamaitai ia Vaiolealofa faapea foi ia Veronica Smith, Margarita Smith, ia o nai tinā lava na e le, ua faaletonu le latou mafutaga, ae taumafai lava e momoli mai i inei ni a latou fesoasoani aua le HRPP. Ia o lea foi ou te vaai atu i faasilasilaga, ia o lea foi e aumai ai lava suafa o tinā nei. Ia faamanuia le Atua Hero. Faafetai. Ia, talofa e, malo ai nuu. Mea leva lea lea ua ou iloa nei o lea ua atili ai ona lilivau tagata ia te oe. A ou vaai atu nei i luga o le, ia, i lou ata, a, ia, e le gata i le manaia o lau sei, o le manaia o au ula, tele o felagolagoai au ula, a o le manaia o au tautaliga. Ia, Se ui koe e leaga tele a. Ua faalua ona fai atu. O faalogo ou fai atu, ae nifo mai ifo nisi pea kau taliga ma si ou toalua pe alu ane i Niu Sila. E faafefea ona alu atu nei lapisi i le faletua. Mea lea ua atili ai, ua atili ai ona lili tagata ia te oe. Ia le gata i le matagofie o lau ata, ia a o lou talavou mai, ona o le mama o lou loto, ia ma nai au keuga, ese le manaia. Malo faafetai, e le tele tau faafetaia mai ia, ia, a ou faalogo loa i le mea lea o le super super hero, pei lava ua ou faalogo i le mea lea na sau nei i le leitio nei i le taeao, o le super super special o le Easter. Pei ou te ofo ia te oe. Ua sao ai, sao ai le tala foi lea a tupu nei i le, le tala foi lea i le ulugalii lea tupu i le Eseka. E fai atu loa lea o le, o le fafine i lona toalua, a lia mea ka mea fai le Eseka. Ae fai mai le tamaloa, ia, o le a ou alu foi e fai le mea lea na fai e Iesu. 3 aso ke disappear ai faatoa toe sau. Ia, fai mai le, fai mai le fafine, oi, e la e alu la, ia ke iloa la lau tala i oe. La ou alu foi la e fai le mea a Mary lea na fai. E pei a ko ke iloa po o ko ai. Pei ua talu ona faasala oulua ma le tamaitai o le Maota. Ae o le mea lea o le, a o lenei afiafi, ia, leai e moni e ui ina umi le tatou talanoaga, ia e ese le aoga o tatou mataupu ia e fai. Ai lava. Ou te le augata foi, pei lava ona lou silasila mai i le taimi nei. Ia, leai, ou te augofie lava ona o lea ou te talitonu, e ese le matautia mo le mea o le faaupuga ma le tala, ae le faasaoina. Ioe, pe le a lava le fai pea ma fai pea, ae ia faalogologo mai pea latou. Aua o le mea lava lea lea tatou te ofo ai. O le tuuaiga pea o maua, Tuilaepa ma matou lea mea sese ma lea mea sese. Ae fiu e fai atu e ave i le faamasinoga, pe ae le mafai. E le iloa, aua foi manao talafatu ma mea sese. A o matou la, a matou fai atu loa e ave le tagata, ave loa. Ioe. Ua la faifai loa, a ua lagi ula vale mai aua e le faapea matou te le avea. A. Ia ae ui i lea, ia, e toe momoli atu foi le agaga faafetai ia te oulua lua loto tetele i le faamalolosi i le tatou polokalame. Leai, e le ni upu avane ai. E le gata o le tatou polokalame, lua loto tetele, ia a o mea fai a le tatou Vaega Faaupufai, lua tu malosi, aemaise le paia o le tatou mafutaga, ia e fesoasoani i nei mea. Aua o le mea moni, faamasinoga ia na fai nei, po o le a foi se matou loto tetele e finau ai, ae a na leai le tupe, ia e le mafai ona fai. E le gata la o outou tatalo, o le tapuaiga, a o le tou tamaoaiga. Tamaoaiga e faasoa mai. Ae tasi lava le auga o le finauga, ia, aua Samoa, manuia Samoa taeao nei mea, tulai mai. Ua aoga mea ia e tulai mai. Ua aoga ua toe fotuai ma toe faamalosia ai se taeao fou ma se papa faavae fou mo le agai i lumanai ma tupulaga fai mai, ina ia aua ne i toe tupu nei mea i le lumanai. E te nofo foi ma mafaufau faapea, amuia foi ni tagata ua fai nei mea. Aua e seasea maua i totonu o le Palemene o Samoa ni tagata faapenei. Ae faafetai o lea ua tulai mai lenei taimi, ma o e fai, faasao loa, ina ia aua ne i toe faia ma toe tulai mai i le lumanai. Aua o le agasala tele lava lenei mea e pau lea o le mea lea ou te matua ou le fiafia ma ou faanoanoa i aso uma, o lenei mea o le fevavaai o aiga, nuu ma mafutaga ua leva ona o lenei mea o le polokiki e le masani ai Samoa. Le masani ai Samoa. Ma o lea e pei e vaai mai pei o se auupega, o le auupega lea e faaaoga pea e nisi o lenei Vaega Faaupufai o le FAST, ina ia faafevaai pea Samoa, aua e pei e le maua se latou lagolago, e le maua nisi lagolagoa latou mea sese ia e fai, pe a le faaitaga ma pepelo tagata. Ia, tatou talofa, talofa. Ae faafetai Toleafoa mai Nuu, e le tau selu atu i le lua Le mea moni lava, ia, ua matua inusia uma tatou e i latou nei, e le au ola pepelo ia, ona o le tatou avatua o le mea sao. A o tatou, uma le tatou polokalame, tatou momoe filemu. Moe filemu, ona o lea e mama ma sao mea tatou te talanoa ai. Ae taatia pea i latou ia o faia lenei mea, ia, la e tatou te iloa le latou taui. Ia, ae faafetai, e aoga pea le maliu ma le toe tu o le tatou Faaola, ia tatou te maua ai pea le loto faamagalo, ia ae maua foi le loto tele, e faia le mea sao ma le mea moni. Ia le tatou valaauina a o maua le avanoa. Se i ua maimau, aua o tatou valaauina uma lava nei, ke ua maimau le avanoa na aumai e le Atua ae tatou le faaaogaina. Amuia foi tatou, ia ua faaaogaina tatou ma totofi i nei vaitau i lenei taimi. Ia o le a manatua pea i le tatou finauina ia o lo o faiga nei. Ia ae manuia tele lenei vaiaso i ni faiva ma ona tiute. Ia, a tatou tuu i le Atua le faamoemoe o lenei HRPP i Amerika Samoa. Ia atonu o le a maua ai se tatou avanoa e talanoa atu ai i o i la foi itu o le motu. Ia so ua le fai ai, aua le popole. O lea ua uma ona tali Laauli, e le o ni povi, a o sua o povi. Ia, manuia tele le afiafi. Afiafi ma le, ma le tatou faasausauga. Ia, alofa tele atu, manuia le po. God bless. Soifua ia lau Afioga i le Hero. Toe tasi le tatou polokalame lea totoe. Ia, toe lava foi o le fetalaiga ia Molioo. Po o le a le mea ua oo i ai le, le ofa lea na fai. O lea na aumai le lui o i Samoa, ia lea na fai le ofa a le fetalaiga ia Molioo po o le fetalaiga foi ia Seumanu. Ia aumai faamaumauga o lo o i totonu o lou passport, ia aua le tapenaina o lau ticket, lea o le a ou totogiina lau ticket ta te o i Samoa. Ia a o lea la ou te iloa ua, o lea ua atoa nei le 7 aso, ia talu ona tuuina atu, ia se i tatou faatalia la le fetalaiga ia Molioo, ia pe ua aumai se, se tali po ua uma ona totogi la pasese pe a. Matua laki tele lenei tagata, Ioe. Ofa ia, e le faatalitali le tagata i ni ofa faapenei. Ioe. Ia pei o le tulaga foi lena o le faatalitali foi le afioga i le alii pisinisi, fai pisinisi ia Molioo. Pei o le tulaga lena e sili ona taua Ainuu, o le faamanino vailiu ia aua mo Ioe. E aua le taoleaga, faauma pea le finauga, leaga o le finauga lea e le mama ua aafia ai, ia, ae pei la ae pei la e taua ai tele, ia se i maliu mai pea le fetalaiga ia Seumanu, ia faapena ona maua foi le tala atoa, aua e tusa ai foi ma le tulaga o lo o faatali le atunuu i le ofa lea. Ia, faatalofa atu lea ua i Ia, luga le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau fetalaiga Molioo, o lau fetalaiga foi Seumanu. Andrew Mowat i luga o le tatou alaata. Malo lava le soifua manuia, malo foi le onosai, malo le folau i lagima, ia manuia foi le toe tu i lenei aso. Ia, e faatalofa atu i lenei itula o le afiafi o le tatou aso Sapati, ia, o le aso faamanatu foi o le toe tu mai o le tatou Alii Faaola, Iesu Keriso, le tatou Faleta o le Alo, le tatou Atua, le tatou Atua Faaola, le tatou Agaga Paia o le Atua, Malie Lona Alo e toatasi, ia na foai mai lava Lona Alo e toatasi aua tatou, Lana fanau, e le tuulafoaiina i tatou e le Atua. Malie Ia, malo tolafoa mai Nuu, malo foi le tauatai i lenei aso i faiva ma tiute o tulaga foi i sauniga o lotu sa feagai ai, ia aemaise foi le sauni atu foi i le faamanatuina o le Toetu. Ia, e avea foi lenei itula e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Malie. Ia o lo o maua mai le tatou faatalanoaga i lenei afiafi, e iu lava ina, e ui lava ina tuneva foi le afiafi, ia ae talitonu, o taeao le aso malolo. Malie lava. I. Ia, ou te lagona foi, ia, e le o afaina tele, masalo manatu foi o le toatele lava o nai tagata ia o lo o faalogologo mai foi ona o taeao, ia e maua foi le taimi e malolo ai ma fai ai foi sina sina sleep in, e le ala vave i le taeao, ia maua foi lenei avanoa tatou te talanoa ai, ia. Ia o mataupu masani lava Toleafoa ma Ainuu, ia, malo le soifua ma le tauatai i lenei afiafi. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia, a Molioo Seumanu, ia, pei ona lausilafia ai, ia, lau Afioga i le alii faipisinisi, ia, ou te talitonu foi lava, ia, o faamanuiaga lava ia mo tatou ua tatou toe aulia mai foi le 2024, le toe tu mai o Iesu. Ia, e le gata le toe tu mai o Iesu, ia, o lo o faapena lava ona tatou molimauina pea Lona amiotonu, e ala i le tatou felafolafoaiga o lo o faapena a o silamio le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailagi. Momoli atu lava le faafetai Molioo mo le faaavanoa mai o lou taimi, aemaise foi tulaga o lo o taatia ai foi le lafo o lua ma le mana po o le la foi vaiaso, ia o lo o faatali le atunuu. O le mea lea e sau i luga o le matou sega, sau loa tela, sau loa tela i le taimi lenei. Ioe, pei ua encourage tele tagata i le tulaga lea. A o le faalavelave la, e le o le mataupu lena lea e talitonu e tatau ona, e le o tela lea e i ai, a o le mataupu i le passport, po ua Po ua fai se tike le susuga ia e oke mai le vaega lea ia Ainuu ma ma le Hiu ia te au le susuga lea ia Asiata Pio Vaoliko ia e ui lava na faalelei mai foi le uso ia te au ia ia te au a ia ia e ta te ta te faaaloalo pea i ai ia Molio ia e taua foi lona suafa ia ae ou te iloa lava ia e le gausia ai foi le finagalo o Ainuu ia ma lau fetalaiga foi i le A whena le se manu. A o le mea lea ua i ai nei, ia, muamua ta atu asia atu mo le, muamua le pisinisi, ua aumai le pisinisi a, a, a Molioo, ua aumai le pisinisi tasi e tala. Malo faafetai. Ia o lea foi ua maua si nei avanoa e malolo i le long weekend i tulaga foi feau ma galuega aemaise foi o galuega. Ia, o lo o sologa lelei lava mea uma i le suafa foi i le agalelei ma le alofa o le Atua. Toleafoa. Ae manaia e tatou faagasolosolo ma tatou talatalanoa loa i nai mataupu ia i lenei afiafi. Ia, atonu foi ua leva foi le afiafi ia oulua, alofa atu foi, fai alofa atu foi ia oulua ma le susuga Ainuu, ua leva foi le afiafi. Ia, ua lelei, faafetai lava. Ia, ona o le tulaga foi le inkalesi foi ia i nisi foi o pisinisi fou o lo o faapena ona alo atu ai lau Afioga i le alii faipisinisi, ia, e le afaina lea, toe maua foi le tatou avanoa e faalauiloa i lea vaiaso. Ia, ae tatou see atu loa, le gata le tatou i lou ʻofa lea na ave i o ia, i le fai polokalame lea o le, o le, o le tautai ae. Ia, o fea ua i ai fai ai le ʻofa faamolemole a, mo le fesili muamua lena. Ua maua atu ai se tala po o. Ia, e manatua foi Toleafoa o lea tatou te tali, o lea ou te kali i le lu'i lea a le alii lea. O le mea sao lava ia sa ou fesiligia, ona o tagata sa valaau mai ma ni tuuaiga foi sa agai atu i ai i tulaga lea i lona nofomau i Niu Sila, o le tulaga o le malaga mai Niu Sila, ia ma le tulaga foi pei ona fesiligia ai. O fesili ia sa avatu i ai, o fesili sao lava na avatu i ai, ia tali mai le susuga lea ia Pio, susuga lea ia Asiata Paoliku. Ae peitai, ia ua le mafai ona tali mai fesili. Ou te le o malamalama la po o le a le mea ua le talia mai fesili, aua o fesili ia, o ni tuuaiga, o ni masalosaloga le fesiligia atu ai ia pe moi mea ia. Sa ou fesili atu ai. A ua avea la ma mea ua faapea mai loa, ou te alu atu. O lana lui la na aumai, ou te alu atu. Ma te o i Samoa e fai suesuega ia. E faagasolo suesuega ia. Ma foi le i Niu Sila. Lea la ua ou tali atu i ai i le vaiaso na tea atu nei, ua lelei. Sauni, o lea ua ou talia lau lui, o le a ta o i Samoa. Talosia la afai o faafofoga mai po o faalogologo mai le alii lea o Pio, le alii lea o Vaoliko, i le afiafi lenei, aua o lea ua ou fai atu sao lava. O lea ua ou talia lana lui. Sa ou fai atu foi i le Aso Sa na tea atu nei e aumai lona igoa, aua o lea foi na talosaga mai ou te totogia lana pasese. Lea na ou tali atu ma ou faapea atu, e aumai lona igoa o le a totogi lona pasese o le a ma o i Samoa. Se taimi lata mai nei lava. A o le a le mea lea ua tupu Toleafoa? Ua le talia le, a, ua le savali i ana folafolaga. Matua le savali i ana folafolaga ia na fai. A o le mea e mataga ai Toleafoa, o la e faasalalau mai luga o, a, o le fia afe o tagata. O le fia afe o tagata lea na lui mai au. A o lea ua ou tali atu. Tao i Samoa, ua ou talia lau lui. O le a la le mea lea ua tupu? E foliga mai ua palaai. Ua le aoga la le tele o le tautala. Kopekope le gutu pei se fafine. Ae matua leai se mea i le manava. Ae o lenei suafa tele lava le matauave o le Asiata. Ia, talofa i, tulou foi le nofo a suafa i lea suafa o le Asiata. Pau lava la lea o le Asiata pito sili na palaai lea ua ou iloa nei. Pau lava la lea o le Asiata palaai lea e i ai, aua ua tauvalea le suafa Asiata. E aumai aumai le lui ma faalauaitele mai ma faasalalau mai le lui i luga o le, o le ea. A lea ua tali atu le lui, a lea ua le mafai ona ma o i Samoa. Aua, ona ia na lui mai, lea ua ou tali atu. A lea ua le mafai ona talia le lui. Ia, o le tulaga sao lava Toleafoa i le mataupu lenei. E ala ona mafua ona tatou, pei ona ou fai atu, na mafua ona tatou vevesi mai i le mataupu lenei ona o le mea lea a Samuelu. Moi. Moi. O le isi foi la aoga o lana lui lea ma lou taliaga atu o lana lui ma ke o i Samoa, e alu ai ma ave ana faamaumauga o le mea lea na pisa mai nei ia Leala ma ana tuuaiga ma ana mea ia. E alu e fesoasoani ia Samuelu. Moi. Mamao e suesue ona passport ma mea ia i le immigration, mea ia e manao e ma ke o e ma ke o i Samoa e sue. Moi, moi. Lea la ua aumai aumai le lui lea ua le mafai ona tali. Lea ua ou tali atu ua le mafai ona faatino lana lui. Ia o lea ua tatou iloa ituaiga tagata faapea pe afai o le mea lea. Lea ua tatou malamalama lelei i ai. Na o le faalele lava o tala, ia e le mafai ona faatino. Moi lelei. Ua le mafai ona faatino. Pau lava le mea lea e poto ai le tamaitiiti lea Toleafoa e fai, tamaitiiti laulalago lea, o Pio, o le poto e tautala, e mimilo upu ma faavalea nai o tatou tagata. Pau lava lea o lana taleni lea e poto ai. E poto e faavalea tagata i ana upu ma ana tala, e poto e tautala e faavalea tagata. Ae make le tutusa, make le atuga, make le level, he's way below me, make le tutusa. Moi. Moi E le tau faamatalaga na mea, le taitai ona ma tutusa. Pau lava lau fautuaga i ai, afai e le mafai ona savali ia ma faatino ana lui, faatino ana tala ma tautala i le mea, savali i le mea e tautala ai, ia tuu loa laia. Aua le toe tautala mai. Malolo, alu i malolo. Ma te le tutusa, alu e fai le lona aiga. Afai o faafofoga mai le alii lea o Pio, lea ua ou fai atu sao, salapu lou gutu ma e alu e te malolo pe afai e te palaai. Moi lelei. E le aoga lou tautala ma e tauluilui, ma faalele au lui i luga o le luga o le ea, ma e faavalea tagata, ae le mafai ona e savali ai. Malie lava. Lea ua ou fai atu sao lava. Ma le isi mea ma te le taitai ma tutusa. Atu ifo i le mea tau aoaoga, education, matua valavala. Moi. Tuu ifo i totonu o le mea tau loto i fale ma le, ma le, ma le, ma lona siosiomaga, ia e le taitai ona ma tutusa. Malie lava. Ua la ua fai atu i ai, tautala mai la pe afai o la e totogi sana, la e, o le a lana maa la e totogi i Samoa. Moi lelei. E le taitai ona ma tutusa. Lea la ua ou fai atu i ai, e aua, aua, aua ne i toe tautala mai le gutu, ma tuu le tau faavalea ma le tau faaleaga la e fai, pe a le mafai ona savali i ana upu ma ana folafolaga e fai. Malie lava. Lea na avatu ai le ta lui Toleafoa i le amataga mai le mea nei o tatou finau, na tuu atu ai se vaega tupe, lui uma atu ai le aualii ia. Leai ma se isi na talia le lui. Moi lelei. Leai ma se isi. A lea ua aumai le latou lui, mai lana lui, mai se ala le tamaitiiti lea o Pio. Fai atu le suafa Asiata. Lea ua aumai lana lui lea ua ou talia, a lea ua le mafai ona faatino. Ia te au ia e sili ai loa le alu e lafi. Moi lelei. Ma le isi mea le mea lea, le case lava lea, le mataupu lava lea ia Sam lea na tatou finau mai ai. Moi. Ia lea ua, lea ua akaaka mai ata o tai lelei. Moi lelei. Moi. Lea ua sau le mea lea ua maua le tamaitiiti lea na taua i le molimau a le tuafafine o Samuelu, I mean Tuuau. Lea na i ai le uo, lea na ou fai atu o le tamaitiiti lava lea e tatau ona sue. O le uo lea a Tuuau lea na taua i le molimau a le tuafafine o Tuuau. Lea la ua foliga mai ua maua e leoleo. Ia o lea loa la o le a maua uma ai ma isi mea. Moi lelei. O le afoa ma le faafofogaaga a Samoa, o le mataupu lenei e le tasi le tagata. Moi E matua tele lava tagata ia o le a tatoso i le mea lea. Lea la ua vaai mai le aualii ia o le alii lea o Asiata lea Pio Vaoliko. Lea ua tilotilo mai, o lea o le a maua uma lava latou. Ae maua atu ai ma le ualesi faasalalau lea le Blue TV lea e fai e le alii lea. Pei ona ou fai atu, e matua tele lava le su, le su e agai i ai. O lea foi ua sauni lau su, o lea foi ua tapena lau su Toleafoa. Talosia faalogo mai le pule o le kamupani lea e faigaluega ai le alii lea. O lau su, o tuuaiga ia na faapea mai ia au, lea ou te avea container o fualaau faasaina i Samoa. Manino lava, lea ua uma ona download le polokalame lena. Manino lana tuuaiga, o au lea na avea container faapea na ou avea ni container o aisa i Samoa. Manatua foi tulaga faapea Toleafoa e aafia ai pisinisi. Moi lelei. Moi lelei O i la lea la ou tago e attack ai i le mea lea i lona tuuaiga lea i le mea lea faapea o au lea na import ina ni aisa ma ou avea nei mea i Samoa. Lea la la ou sue ai le kamupani lea. Lea ua ou sauni i le mea lea. Talosia a faafofoga mai le alii lea. E tele lava mea ou te moa ai. Suesue le overstay i Niu Sila pe afai e moi. Lea la ou toe faasaga i ai e sue le kamupani lea. Malie Lea ua tatou iloa, tagata faapenei, na o le tele o le tautala. A o le mea foi lena na o le tautala, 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 ae le mafai ona faatino. Malie lava. Pei o le tulaga lea Toleafoa. Malo lava. A o folau lau sa a o faalogologo le mamalu o le atunuu. O lea lava e taamilomilo mai le manatu foi nale, e le gata la ua na le mafaia ona afina le tulaga pei ona ia luiga mai ai ia lau fetalaiga Molioo, lea la ua talia le lana lui, a lea la ua le sau e tali mai. Ia, a lea foi ua avatu ma lou ofa e te totogia lana pasese, lea foi ua leai lava ma se mea o faataunuuina. Lona uiga la, ua le gata la ua na pepe loa le atunuu, a, ua le mea lena lea ua i nei, tusa o lona ofa lea na aumai luma, ia, lea la ua faafofoga le atunuu, tusa ua le gata ua pepelo, pepelo ia, ia fina le tulaga foi lena ua le taliaina ia tulaga pei ona ia saunoa ai ma fetalai ai, a ua pe loa le atunuu. A, ua pepelo le atunuu. Lona uiga la, e, a faapea ua e ta te mafaufau i mea faapenei, ia o lea lea foi ua taatia ia se tasi foi o vaega la e tapena ai, e su ona o le faaleagaina lea o lau pisinisi. Ia, ou te iloa foi lava o le mea e tatau ona fai, o le mea e tatau ona fai. Ae se i faatea atu lava le vaega lea e tusa ai ma le tele o lenei gasu ma le faaseseina o le faafofogaaga a le atunuu ma nei folafolaga, a lea ua taunuu mai le end, ua le tali mai. Lona uiga la, o le a sou saunoaga e fai ai, aua o lea ua fai mai e tapuni ma tau ona faamaualalo mai le atunuu. Ioe, ua na le mafaia lea mea. A. Ia, a o le faamasinoga, o lea lava e tumau le faamasinoga e agai i ai. Ia, saunoa Murioo. Ia, o le tulaga lena, a. Ia te au ia, a, e sili ai le tapuni o lana polokalame lea e fai. Tapuni. A leai sau e faatoese mai ia au. Moe. A. Aumai leai sana tusi faatoese ma sau e faatoese mai luma o Samoa lea ua igoa na ia pepeloa. Moe. A. Faatoese i suafa Asiata. Faatoese uma i le nofo a suafa Asiata lea ua tauvalea. Moe. Ua tauvalea le suafa Asiata i le mea a le tamaitiiti lea lea ua fai. A. O le faalele o se lui, ae le mafai ona faatino. Lea foi na lui mai au fai mai ou te tago totogi lona pasese ma te o i Samoa lea na ou tali atu lava, ua lelei lea la totogi lou pasese. Aumai loa lou igoa. Aumai lou igoa na i totonu o lou passport e fai lau booking ta o i Samoa. A. Ia te au ia, tatau ona sau e faatoese. Malie la. Faatoese. A o le su foi lea ua ou sauni ai Toleafoa, e, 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 e le, e le, e le, e le toe faamamulua le aualii ia. Malie la. A le mafai foi, a, aumai lana puaa aivao foi lea le ouou mai luga i o i Brisbane, a, le puaa aivao foi lea vaoloa, a, lea na fanau mai le isi puaa aivao, a, lea na fanau mai lona tina le puaa aivao i lalo o le pupu vao, a, aua foi le puaa aivao lea e faapena, fanau mai le isi puaa aivao, a. Aumai lana puaa aivao na ma te o i Samoa. A, o le, o le, ou te luia sao atu lava. Le puaa aivao lea e pisapisa mai luga i Brisbane. Lea e fai mai, a, lea ou te fai atu. O ia o le puaa aivao, vae Toleafoa, vaeatu le faafofogaaga a Samoa, ma mea o le mago. E logofia lava mo le tama a le tagata. O le mea lena ou te faanoanoa, ou te faaigoaina ai le tagata lea o le puaa aivao, aua e le o se tagata ola. A, ia te au foi ia, na fanau mai le puaa aivao, o lona tina o le puaa aivao na fanau i lalo o le pupu vao, lea e tupuga mai foi le puaa aivao. A, afai la ua pe le mata, aua mo le mea lea o le mea ola. A, e le taua ua oti po ua maliu. Afai la ua pe le mata o le puaa aivao lea na fanau mai ai, alu e toe eli mai lona punaivi ae mei tago e toe ai, aua e faapena mo le puaa aivao. A, a pe le isi puaa aivao, alu atu le isi puaa aivao toe ai. A, le alii la lea i Brisbane o Aoloa. A, afai o faalogologo mai, afai ua le talia e Asiata le lui, puga nai e sau ma te o i Samoa. Puga mai. A, puga mai. Lea faatoa manatua foi nai lolo i Adelaide e le i muga mai le gutu. A, a lea ua alu atu i Brisbane, muga mai, muga mai, ua oo lava i matua ua oo i ai. O upu lava ia lea ou te faafoi ai ana upu. Malie lava. Alu e toe eli mai luga lona tina, le puaa aivao, aumai toe tago toe ai ponaivi. A, o, afai o lona tina o le talitane, o upu lava ia, lea ou te faafoia ai ana upu. O ana upu ia na tautala ai, lea ou te faafoia atu i ai. Afai o lona tina o se fafine talitane, a, alu toe eli mai luga e ai. A, o mea na le puaa aivao e fai. A leai, puga i luga o le vaalele, ma te o i Samoa. Pe a i ai la ni fatu, tagata nei. Ko le afoa ma le faafofogaaga a Samoa, o tagata nei, matou te le levu. Moe lelei. Le alii la i Brisbane, A tuu ifo i mea tau aoaoga e matua valavala mamao, a. A ua ala ona ou tali atu i ai faapea, a, ona o lea e fai mai lava, fai mai lava le taufaaleaga, a, ua agai i matua ma agai solo. Lea la e tatau ona ou tali atu i ai. E omai loa la matou te, a, matou te o e fai le mea lea pe afai o le mea lea lea e mananao ai. Afai la ua le talia e Asiata le lui, sauni mai le alii la i Brisbane. A, sauni mai sau e tali le lui lea. Sau e alu e replace ia Asiata. A, aua o le alii lena lea e faaosooso mai le aualii ia e sau e fai mai tala ia e fai mai. Lea na ala ai ona ou tali atu. A, aua o lea ou te tali atu lava i latou upu ia e fai mai Toleafoa. Ae ia te au ia Toleafoa, o le tama lea o Pio lea Vaolii. A, ia, ua tatau ona sau e faatoese. Faatoese lelei mai, e malie Molioo, malie Toleafoa ma le polokalame ma le faafofogaaga, ua le mafai ona ou faatinoina lau lui. A, ona o tulaga nei ua ou palaai ou te alu i Samoa. A, po o se mea faapena, aua ou te le o malamalama po o le a le mea lea ua, lea ua aumai mai ai le lui ae, ae ua le mafai ona faatino. A. Mo'i lelei. E o le tulaga lea Toleafoa ma le faafofogaaga a Samoa. Malo. Ia, o lea ua, lea foi ua e agai atu e tali foi se tasi foi o Ofisa Faasalalau pei o foi tulaga faapena o le a lava sa faapea foi se manatu i le la vaiaso. Ia, o le vaiaso lenei ou te iloa ou te faauma ai le mataupu lea. Ia, ae lea lava e vaavaai atu, e le taitai lava malolo ia nei tagata i le faapena ona fai mai pea ia saunoaga. Ia, lea la ua e faafofoga foi le mamalu o le atunuu, ia, e faia sina faigata a Molioo, a lea la ua e toe faafoia i ai. Ia, ua tau foi ma oe, tau foi ma lau fetalaiga, e leai se mea tele a Toleafoa e mafai ona fai, o lea e te tilotilo i se avanoa e mafai ai ona taofia ia le tulaga lea. Afai la ua ave ia ia se manatu foi ua faaosofia i lau fetalaiga Molioo e tusa foi e ave ia le susuga lea fai polokalame lea o le tautai ae i le Tulafono, ou te iloa foi e tatau foi ona mafai ona avea le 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 sui lea i le Tulafono. Ou te iloa lava ua lava ma totoe mea nei, aua e leai se isi mea. Sa manatu foi o le vaiaso lenei e faauma ai lenei mataupu, e ala lava e fai mai, ia ae le mafai foi ona ou nofonofo pe a afaina lau fetalaiga Molioo. O oe foi se tasi foi o sui sa faapena na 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 foi na na osofaia ia le fili i tele o taimi, ia aua foi finauga o lo o faafofoga le mamalu o le atunuu. Afai la ua afaina oe ona o tulaga lea, o le a foi lena ou te tuuavanoa ai, e leaga e faigata, e le faigofie. Atonu foi e i ai foi se manatu o nisi faapea o lea ou te talatalanoa Molioo ma tulaga nei, ia e malu ua ave i fale i le faafofogaaga a le atunuu. O le amiotonu o le mea sili ona taua. O le maua o le mea sao o le mea sili ona taua. E le foi fua le tatou finau lea e finau ai nei. Ua oo i tatou matua, ua oo i ai le taufaaleaga. Pe aisea lava? Aisea ua fai ai tulaga? E pēlā ea na fai atu se isi, pei ona fai atu foi ia, ia Molioo i se tulaga nai outou tuaa, e leai. Ua te i lava ua, a, atonu foi a e i ai lava le auala e taofia ai mea nei. Pei foi na, lea foi ou te manatu ai, ae ona o lou alofa tele Molioo i le tulaga ua e pagatia ai, e le faigofie. E le taitai lava faigofie, ma ou te talitonu foi i le auala foi lena e mafai ai ona tuuavanoa Toleafoa, leai, e au le tauofe, e au le fagota, e au le tauola. E faapena lava le soifuaga tatou te i ai. Faapea le tagata e i ai e tumau ai pea i i, ae leai, e i ai le taimi. Ou te manatu, o lea ua oo lou faatofalaiga i le, i lou sue e ave ia le susuga ia Asiata. Ou te iloa foi se fuafuaga faapena Molioo, talitonu o na e maua ai le, maua ai le end o le mataupu nei. Aua a e fai mai nei e uma nei, e vaiaso foi lea toe fai mai lava le mea o le tagata lea. E fai mai pea. A, lona uiga, ia, pe tatou te saili faapena Molioo. Ia, o le tulaga lena Toleafoa. Ah, ou te iloa foi na sauni lau, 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 tapena lau sui i le faamasinoga e ave ai le alii lea i luga, le alii lea o Aoloa. Ah, ou te le iloa po o ai le igoa sao o le tagata, aua e, au ia e le maimoa sou taimi lava leaga ua pei ua ala ona ou tali i ai, ona ua pei ua amata mai na agai, ua agai mai i, ua aafia fua le tulaga i matua ma le mavave le fua. Ah, pei o le tulaga lea lea ua ala ai ona ou tali i ai. Ae Toleafoa tagata nei matou te le fetau, matou te le level. Mamao lava le matou va. Ah, e afai lea e fealualuai solo i Ausetalia e tau suesue se galuega, a uma ona sifi atu lea se keke tau sue se galuega, alu lea mea fia ola solo. Ah, Ae la toe foi mai lau tala i le tama lea o Pio. Ou te le toe faamamulua, o lea o le a ou suua, ou sauni lau su e ave i le, aemaise lava la ia tuuaiga ia i fualaau faasaina. Ia na tuuaiga lea faapea container lea na ave i Samoa, lea la e follow mai ma le alii lea i Brisbane. Ae o isi foi ana tala ia e fai mai lea ou te tali atu lava, o lea e talanoa mai ia Fiame ma talanoa mai taavale ma tau mai nei mea. Ia te au ia Toleafoa, o lapisi uma na mea. Aua e leai ma se mea sese na ou faia pe na ou alo e taumafai e faasufi se isi i se taavale po o se mea faapena. A, o mea lava na fai i le auala mama. Na fai foi i taimi e le i tu le faigamalo, e le i taitai ona tu le faigamalo, na tu e faatau ai taavale. A o lea lava e nofo ma aumai i luga le suafa o si, o le, o si Minisita i le Atinuu ma aumai i luga le suafa o le Tamaitai Palemia. Le alii lea o Pio, a, tamaitiiti lea, tamaitiiti lea Ailaumei lea o Pio, a. O lea lava e nofo ma aumai i luga le suafa o le Tamaitai Palemia, ma aumai i luga le suafa o Minisita, ma taavale ia, a. Ae leai ma se mea Toleafoa o afaina i le mea lea. O mea lava na fai i auala mama e le i aafia ai le Malo po o ni tupe a le Malo i nei mea. Lea ua leva ona fai le i taitai ona tu le Malo a le FAST lea ua i ai nei. A, a ia te au foi ia Toleafoa, lea ua amata ona agai ia Fiame pe faatonutonu Fiame. A, o le aualii ia, aemaise lava la polokalame lea a le tamaitiiti lea o Asiata, a, Pio Ai Lau Mei. Tasi lava le tagata la e o e lagolago, na o Laauli. A, na o Laauli la e o e lagolago. A, ia te au ia, masalo ai o maua mai se latou mea po o se latou pau falaoa ia Laauli. E fua le, a, e vaai ai e taitai ona agai e, i isi, e agai lava e, pe la, e lagolago na o Laauli. E le faia loa le mea la i Laauli pe iloa le ua agai e faaleaga le, a, ua sa'i ana i o le tamaitai Palemia. Na tala Toleafoa, o le taimi lava e aveese ai Fiame ia Laauli pe i ai se tulaga e tupu ia Laauli ua le toe Minisita. Te vaai o le isi aso e pe ai le pisinisi lea a le Blue TV lea. A, mo'i lava lau tala lea e fai atu. Tagata ia alago i totonu i i o Laauli. La e o lagolago Laauli, e le o sao e lagolago Fiame ma lana faigamalo. A, a ia te au foi ia, a, i le mataupu lava lea ia Sam, ou te iloa lava e au ia la ua matua talitonu Fiame e pepelo le mea lea. Ma ua talitonu Fiame i le lipoti a leoleo. A, ma ia te au foi ua uma ona, ou te mautinoa lava ua uma foi ona update ma brief lelei e leoleo le tamaitai Palemia. A, ia te au ia, tuai lava ona fai se faaiuga a le Palemia, ae aveese le alii lea o Laauli. A, e aveese loa e Fiame ia le tama lea o Laauli. E vaai loa e la ia i le stable, a, ua stable atoa mea uma o lana faigamalo. A, ua sologa lelei ma filemu mea ia lana faigamalo. Aisea? Ona o lea lava e sau lava le tama i luga, pei lava o ia o le Palemia. A, pei lava ia o le Palemia ma ana mea ia e fai, ma ana, ma, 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 ma ana interview ma ana tala ia e faalele i luga. A o lea e matamata ma na nofonofo le tamaitai le Afioga i le Sao Faapito, o le tamaitai Palemia. A. Ia te au ia, na ona aveese lava, aveese atu ma nisi Minisita ia e, a, po o nisi, sorry, nisi, nisi tagata pe toafa toalima o lagolago ia Laauli, aveese. Omai loa sui le igoa o le pati, toe sui atoa le igoa o le pati, ae faagasolo i luma le, a, faigamalo, a, a leai, pe fai se coalition, a, po o se tulaga faapena. Ae aveese le lagomake lea. Aveese le lagomake lea ua leaga ai le faigamalo ma tauvalea le faigamalo a le Sao Faapito. A, pei o le tulaga lea Toleafoa, lea la e o atu ai ma tagata lagolago ia, tagata lagolago ia Laauli. Lea la ua e vaai nei i luga i le upega tafailagi i upu ia talafa ona ia le Afioga i le Sao Faapito. A, aua e ala ona ou tulai atu Toleafoa i le mea lea leaga o le, a, o lea foi ou te polapuipui au ia i le, i le, i le faipule a si o matou itumalo, si o matou nuu. A, le Afioga i le Sao Faapito le sao na liitai ai Salevalasi. A, o le tulaga lena Toleafoa. O le mea tonu lava lena lea e tupu. O le au lagolago lava ia Laauli lea e lalafi i tua o pages nei, ma le polokalame lea a le tama lea o Pio lea Asiata. Lea ua agai e faaleaga le tamaitai Palemia. A, pei o le tulaga lea. Malo. Ia, ou te iloa o lea ua tau lau o le faamoemoe, o lea ua tali uma tulaga sa ou moomia ai, ia e te oo mai aua foi ia tulaga ou te le manao e tuufaapoevaga ia le i le mataupu lea, ona e sili ona taua i le faafofogaaga a le atunuu, o lea foi ua aumai i luga o upega tafailagi, ia e lima ono fesili e leai ma se fesili o mafai ona tali mai le susuga ia Asiata. A o se, e sao ai le afioga i le Taitai Sili, a o sina tamai mea foi laitiiti se tasi se i, a, e leai lava ma se mea o mafai ona tali. I. Ia, ua luʻiluʻi mai, ua avatu fesili, e faigofie ia te au pe ana tali mai fesili. Ana tali mai fesili, aua o au ia, o lea ou te fia malamalama o masalosaloga, o tuuaiga. O le ala lea o lou avatua o fesili, se i tali sao mai pe moi nei mea. Ua le talia mai la fesili, a ua pito sili la na mataga, ua le talia mai fesili a fai mai, ia sau, sau, sauni mai ka o i Samoa, totogi lou pasese ka o i Samoa, ka o i Samoa i le immigration, ka toe mai Niu Sila i le immigration. Lea la ua ou tali atu, ma te o i Samoa, a lea ua le mafai ona savali i ana folafolaga. Lea la ua mataga, ua sili atu la le mataga o le mea lea ua i ai i le taimi lenei Toleafoa, i le uso lea, le uso faasalalau lea. Ma ua tauvalea uma ai ia le latou polokalame faasalalau ma le ma le suafa Asiata. A, lenei lui na aumai, a lea ua ou tali atu, a ua le mafai ona faatino. A, ia a lea foi ua toe totogia lona pasese. O lea ou te ofa atu e totogi lona pasese e pei o lana, o lana request. A, po o lana augani mai totogi ma lona pasese. Ia lea ua ou ofa atu ou te totogia lona pasese, talia lana lui. A lea ua le mafai ona faatino. A. O lona uiga la, afai ua le mafai ona faatino ia te oe, lona uiga e le mafai foi ona faatino ia te au. Aua o lea na ou faatalitali uma loa le lua paga, ia, ona oo mai lea i luga i le isi level i luga se i, a, se i papa foi fagakili pe faapei le, a, ia, a o lea la ua gata i ina. O lona uiga la, faamautu mai le tulaga lea, o lea la o le a ave loa lau sue e tusa ai foi ma le tulaga na faaleaga ai lau pisinisi i luga o le, ia. E tasi lava le auga o lau sue Toleafoa. O ana tuuaiga ia na fai mai ia te au, e uiga lea i mo mea o drugs. Ua le faatasi, le faalua, le faatolu, a ua faafia 100 na fai lana tala i ai. Lea ua oo lava ina faapea lana tala, na ou aveina se container o drugs po o aisa i Samoa. Vaai le ogaoga o lea, o lea tuuaiga Toleafoa ua fai mai. O tuuaiga la faapea e aafia ai pisinisi. O i loa la e agavaa ai loa, faga loa le sua agai le aualii ia. Pei o le tulaga lea, lea ou te tilotilo au i ai aua tulaga faapisinisi i le loia, i fesili a le loia, ua aafia lau pisinisi? Matua tele lava le aafiaga. Ona o le o le tala lea ua fai mai ua ou avea se container drugs i totonu o Samoa. Ua ogaoga lenei tuuaiga pepelo, Toleafoa. Ma e. Lea la ua agavaa e faigofie lava le sue. Avatu sao lava le tusi a le loia i inei i Niu Sila, i inei i Ausetalia i le latou easy lava. E straight forward foi e le umi le mataupu. Malo lava. O mea ia sa ou fesiligia ai, e le o se faaleaga. E le o se faaleaga. O lea sa ou fesili atu i ai, ona o tala ia mai tua i tagata ia te au. Lea na mafua ona ou fesili atu ai i fesili ia. Pau lava la le mea na ou manao e tali mai pe i pe leai. Ae tali mai fai mai, ma te o i Samoa. Lea foi la ua ou tali atu ma te o i Samoa, a lea foi ua le mafai ona faatino. Moi lelei. A o le sui ia Toleafoa e uiga i tuuaiga ia i fualaau faasaina, ia, e faigofie lava. Ia, aua o le aoga o fesili ia, o fesili ia e ave uma lava i mea uma nei, e tusa ai foi ma le tulaga o le suafa a le matiu, a, ia ma le, ma le vaoliko, a. Lona uiga la, o i la o le a maua uma ai tali o fesili, pe a faapea o le a, o le a fuafua e su le susuga ia Asiata lea Pio Vaoliko. O i la o le a maua uma ai ia tali o fesili ia e fitu, ia e lima, ia ma le isi tasi, ia ma le isi tasi na vaai i luga pei ona failangi, o le a tali uma ai i le su lea. O le itu lelei lena e talitonu e faauma ai le mataupu lea, aua o lea foi e talitonu e le sau e faatoese mai le atunuu ma faatoese mai i lau i lau susuga Mulio, ou te talitonu, a, ae ua manaia le auala lea, atonu o le a la manino ai mea uma nei, ia aemaise foi le tulaga lea o lona sau i pasipoli le masalomia, ia ou te iloa lava o le tasi lea auala e faataunuu ai loa lona au toe faafoi i Samoa, aua a sue atu mea nei ae ese le passport na sau muamua ai, e ese le passport na sau nei, ona tuu lea o le fesili. A mea sili, lea ua ave i luga o le luga i. O i la lea e mafua ai ona fai atu, o le taimi laolao lele, sau lelei lava e faatoese, ia ona maua se isi suiga, a leai, ia lea ua go ahead e fai le mea lea. A moni, o le sao lea? Ia, o le sao tonu lava lena. Ia, lea la ua manino. Ia, saunoa mai. E le tuutuumamaina ia le tau faaleaga lea e fai mai. Ia. Aua ou te le taitai ona ou fai se tuuaiga sese i se tagata. O le mea ia lea na ou fesili atu ai, o fesili, o fesili e tali mai ai pe moi pe leai. O le a le passport na sau i Niu Sila, pe sa overstay ai i Niu Sila, pe sa nonofo ma se fafafine, pe na feoai ma le fafafine lea o Della. Tali uma mai mea nei. A. Ia. Ia, ua le mafai ona tali au sau lui au ma ke o i Samoa, lea ua tali atu foi lana lui. Ia, lea ua le mafai ona faatino. A, ia te au ia, sau e faatoese. A, pe alu loa e lafi. Ia, lelei. Ia, lea la ua oo mai i, ia, a o le ta mataupu mulimuli i le tasi lea o sui faasalalau lea i Kuiniselani lea na saunoa, ia, o le a tuu atu lava po o afea e tafa ai lou finagalo, ia e tatau foi ona su faauma ai lea mataupu. Aua pau le mea e uma ai mataupu nei, o le ave loa i le Tulafono. Ia, ae i ai le agaga maualuga lava, ia, ou te iloa foi lava ua fia fai foi se malologa i lau fetalaiga Molioo. O le ala foi lena, o le mea sili lea ua tau lelei le le tulaga e mafua ai ona ou toe valaau atu i te afio mai se i toe faamalamalama le tulaga lea. Lea la ua malamalama le atunuu, ou te iloa foi lea vaiaso, o le a tatou faatalitali ai. Pau lava lea o le auala e taofia ai mea nei Molioo, pei o lea ua ta talanoa ai. Ia, a o le tulaga foi, ia maua pea le malosi ae maua foi le onosai Molioo, ia pei ona fai atu foi le tuualalo i le la vaiaso, Ia, ona e te talitonu lava, e fai lava sina faigata ia Toleafoa le mataupu. Ia, ae i ai foi sisi manatu, o i e iloa ai le uso, le uso moni, ia, e iloa le uso moni i aso, ia, i taimi faapenei. Te talitonu i le tatou mafutaga ma tulaga faapena, ua tele lava la ua afaina, ua afaina atu foi ma umainuu, ia ma le tatou mafutaga, ona e le faigofie. Ae atonu o se fautuaga o avatu, ia, ona te talitonu foi, E ke liliʻa atu tino pe a talanoa mataupu nei Molioo, ae faafetai tele lava o lea ua ua tafa lou finagalo o le a uia auala o le Tulafono. Ia aua e fiu lava e fai atu, e fai mai lava ma fai mai lava Molioo, o tagata pei ua lelei le mafaufau. Ia. O le mea lea ou te tilotilo atu ai i le aualii ia Toleafoa, vaai atu foi oe e saunoa i tagata faapenei, pei la o le alii faasalalau lea e fai mai lana sauniga i luga i Brisbane. E tuitui mai le fatu ma faaliali mai le fiatoa, a. Ae tasi lava lau vala i lau tilotilo atu i ai, o le matua leai lava se mea i le manava. A. Aua lea la ua ou fai atu, e uma le olaga lenei, e le toe oo le uso lea i Samoa Toleafoa. E laki pe a toe alu i Samoa. A. Lea foi la ua fai atu, e sau ma teu i Samoa pe a i ai sona fatu. A. Ai la sona fatu sau e sau e replace ia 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 Asiata pe afai ua palaai Asiata e alu i Samoa. A, palaai ma teu. Sau loa la e ma teu i Samoa. A. Pei o i e iloa ai le tagata vale le tautala ae toa le loto. Aua o au ia ou te le i ai se mea la ou taofi ai lau alu i Samoa. Ou te alu i Samoa i le masina fou. A. Te alu ma ou sau. A. Ua fia folafolaga e fai mai ate au. Ou te alu atu loa loka au i Samoa. A. A lea lava ou te alu atu. A. E le o, e le o taofia pe puipuia lau alu i Samoa. Lea lava ou te fealuai au ia. A o le aualii ia, le aualii ia, o le mea lea ua tupu ua fefefe e o i Samoa. A. Ou te le iloa po o le a le mea e fefefe ai. Afai e moi le latou finau o Samuelu na, a, sao le molimau o Samuelu ma le latou tala o le ala o le fasioti tagata, o le a la le mea e ala ai ona fefefe e o i Samoa? E le fefefe ni tagata e o i Samoa pe afai o la e sao le latou finau. A, pei o le isi tulaga lena Toleafoa lea ou te talanoa atu, fai i tagata nei. Ae ia te au ia Toleafoa e tatou te le level ma nei tagata, e maumau taimi. A, e pei o le tulaga lea. Ia, Anu, faafetai tele lava, ou te iloa lea ua Malo, faafetai tele i lau Afioga i lau fetalaiga Molioo, ia lau fetalaiga foi Seumanu, sa i foi ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Talitonu foi ua leva le afiafi ae manao lava e te afio mai e fai sau saunoaga, ia leaga o lea sa e tali i le lui na aumai i le vaiaso ua tuanai nei. A e le tali loa, ia pei a tuu faapoevaga e tatou, a faapoevaga mai lava latou, ia ua masani ai lava latou leaga o le au makaifafale. Ia a o le mea sili lea ua uma ona e tali i ai i nei po, ia faataatia ai loa lea aua na o le faalele lava ae le mafai ona faataunuuina aua leaga e pepelo uma lava mea la e tautatala i ai. Ae faafetai i le Atua e fesoasoani pea i lou finagalo mafatia, aemaise foi lou loto ua tumu i le fiafia, ia ona o tuuaiga ua tuuaia ai foi oe, aemaise foi si ou tuaa. Ia faamanuia le Atua mo oe Seumanu, maua pea lou finagalo lelei, mafuta ai ma mafaufau i le Alii, ia e aumai ai le tali o mea taitasitasi uma. Faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma pisinisi, maua le malosi, ia aua galuega, aua le tausiga o aiga, lumanai manuia o aiga. Manuia foi faigamalologa o lenei po. Fiafia lava o tatou mafuta i lenei po e ufuina itiiti se taimi, ia a lea ua umauma mai mea sa e finagalo i ai, ia ma fia faafesili atu ai foi le Afioga i le Tapaau Faasisina nei. Ia avatu lea taimi e te faasoifua mai i le mamalu o le atunuu, tatou taumavae ai mo lenei po. Ia, malo faafetai Toleafoa ma Ainuu. Ia, e sao lava, e saolele lava le saunoaga foi a Ainuu. E tatau lava ona tali atu i nei tagata aua a faapea ua le tali atu, ia ona faapea foi laia ua le, ua tatou nofonofo. O tatou ia lea lava tatou te finau tatou, tatou amiotonu. Ae faafetai mo lenei afiafi, e ui lava ina leva tuneva foi le afiafi, ia e fai foi ae alofa atu ia oulua ua vela foi le fala i le tatou polokalame i lenei Aso Sa. Ae ia, o tulaga foi i upu ma tala ua lafo, ia, e faamalulu atu Samoa i lau faafofogaaga pe afai foi ua i ai se upu foi ua sala i le gagana. Ia, e poto lava le tautai, ia, talitonu e i ai foi le taimi e sese ai, ia, o la e i ina foi le tofa ma le faautaga loloto i le faafofogaaga a Samoa, aemaise tupu ma ee. A o lenei itula Toleafoa ma Ainuu, ia, ou te faatofa atu i lenei itula, ia manuia ia toe faigamalologa o le afiafi ia te oulua, aemaise foi le aigaalii, ia, e faasoifuaina foi le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu o lo o faafofoga mai. Ia manuia faigamalologa o lenei afiafi, tupu ma ee o Samoa, ia manuia foi tiute ma faiva o le vaiaso, ia faasoifuaina ma ia manuia. Soifua ia Molioo. Talia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau mo Nanu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402.